Sou, Dir Allerléifst, mengt Der, mir kënnten ufänken? Jo. Bon, ech maachen da mol fir d'éischt den Appel nominal. D'Madame Beissel, den Här Mo, jo, den Här Mosar, jo, d'Madame Maart, jo, ech selwer och, den Här Radu, jo, den Här Goldschmidt, jo, den Här Bauer, jo, den Här Benoy, jo, d'Madame Reyland, jo, d'Madame Camarda ass excuséiert an huet dem Här Radu Procuratioun ginn. Den Här Galles, do hannendrun, jo, okay, den Här Galles, jo, d'Madame Brömmel, jo, d'Madame Gaasch, jo, den Här Boissante, jo, d'Madame Cahen, jo, d'Madame Kaiffer ass och excuséiert an huet der Madame Cahen Procuratioun ginn, den Här Philippin, jo, d'Madame Arendt, jo, den Här Back, jo, d'Madame Costantini, nach e bësse Retard, D'Madame Miltgen, jo. D'Madame Afonso, jo. Den Här Weidig, jo, dohannen. D'Madame Bartolini, jo. Den Här Biwer, jo. D'Madame Müller, jo. An den Här Wagner, jo. Mir sinn en nombre. Mir kënnen also eise Gemengerot ufänken. An da muss ech fir d'éischt awer d'Séance non publique. Sou, elo hu mer nees oppen Dieren fir eise Gemengerot. An ech géing dann direkt eng Fro huelen, quitte datt se net esou urgent ass, mee se ass awer aktuell, déi Fro, déi vum Här Benoy gestallt ginn ass iwwert deen Accident, deen um Lampertsbierg war. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ech denken, Dir hutt alleguerten nach déi schrecklech Biller vun deem schroen Accident um Lampertsbierg am Kapp, an der Avenue Victor Hugo, wou zwee SUVen aneneegerannt si bei héijer Geschwindegkeet mat och ganz héijem Materialschued op der Voie publique, awer och en eng elektresch Këscht, déi futti war, a sou weider, eng Mauer vun enger Résidence an och mat 6 Blesséierten. Wéi gesot, zwee Autoen, déi mat héijer Geschwindegkeet do anenee gerannt sinn, an dat op enger Plaz matzen am Lampertsbierg, wou eng Brasserie ass, wou och Commercë sinn, wou Schoule sinn a sou weider. An ech wëll guer net drun denken oder ech wëll mer guer net ausmolen, wat do passéieren hätt kënnen, wann do Schoulklassen ënner gewiescht wären, wann d'Kanner ënnerwee an d'Schoul gewiescht wären zu deem Moment, well dann, mengen ech, hätt et hei nach ganz schlëmm kënnen ausgoen, mat wierklech richteg schlëmme Blesséierter, voire och Leit, déi gestuerwe wären, well et war wierklech e ganz schlëmmt Accident. Ech wëll dann awer och dat soen, wat mer hei am Gemengerot ganz oft soen, wa mer iwwer Verkéiersmesurë schwätzen, wat mir als Gréng fuerderen, Wann ee wëll, datt et manner Wahrscheinlechkeet gëtt, datt esou Accidenter passéieren, respektiv datt d'Leit esou séier fueren, da muss een och Mesuren maachen, fir datt éischtens emol manner Verkéier do ass, datt d'Autoen och méi lues fueren. Dat mécht een, andeems een zum Beispill den Duerchgangsverkéier eraushëlt, andeems een de Verkéier anescht reegelt, andeems een awer vrun allem och baulech Mesuren dohi mécht, datt den Trafic méi lues do geet. An dofir wëll ech eng ganz Rei Froen opwerfen, ob de Schäfferot elo Konsequenzen aus deem Accident hei zitt an och fir de Lampertsbierg Saache wëll plangen. De Syndicat d'initiative vum Lampertsbierg huet zulescht eréischt op enger Versammlung op hirer Assemblée générale Fuerderunge gestallt, fir verkéiersberouegend Mesuren do ze maachen. An et sinn och eng ganz Rei Leit vum Lampertsbierg, déi mëttlerweil eng Petitioun ënnerschriwwen hunn, wou se eebe Mesurë fir de Lampertsbierg fuerderen. Et si schonn eng 200 Leit, déi dee Bréif ënnerschriwwen hunn an deen iergendwann un de Schäfferot wäert goen. Dofir ganz konkret, Ginn et Nouvellë par rapport zu deem Accident? Et war vu 6 Blesséierte rieds. Ass dat ëmmer nach dee Bilan, deen do ass? A mir hoffen och, dass et deene Leit alleguerte erëm gutt geet. Wat hutt Dir elo ganz konkret wëlles, fir d'Sécuritéit an d'Verkéierssécherheet am Quartier Lampertsbierg ze verbesseren? Wat hutt Der do wëlles ze maachen, sief et wat d'Signalisatioun ugeet, also dass d'Zon 30 een einfach och rappelléiert gëtt, dass déi do ass, mee awer och Verengunge vun der Fahrbunn oder aner baulech Mesuren? Wat ginn et vläicht fir Méiglechkeete fir de Verkéier esou ze regelen, dass een eben do einfach net déi Vitess kann drop kréien, well ee sech anescht muss fueren, dass ee manner favoriséiert ass fir do ze fueren? Oder wat fir eng Mesuren hutt Der geplangt fir den Duerchgangsverkéier um Lampertsbierg erauszekréien? Wéi gesot, alles dat si Saachen, déi derzou féieren, dass manner séier do gefuer gëtt, dass manner Circulatioun do ass an doduercher automatesch och manner Wahrscheinlechkeet do ass, dass esou Accidenter wéi dat doten iwwerhaapt mol iwwerhaapt mol kënne passéieren. Merci. Merci, Här Benoy. Dir hutt an Ärer Fro gefrot, wat mir do, wéi mir géingen zu deem Accident stoen a wat mir, jo dach, dat hutt Der och elo gefrot, Är Fro ass jo awer ganz kloer. Dir misst jo am Fong wëssen, datt mir als Gemeng net an déi Enquête mat agebonne sënn, déi d'Police an dono d'Geriicht wäert hei musse féieren. Dat, well datt hei, datt hei zwee, zwee grouss Feeler wahrscheinlech geschitt sënn, mee d'Enquête muss dat weisen, dat ass, engersäits ass d'Rechtsvirfaart net respektéiert ginn an anersäits ass mat wahrscheinlech enger enormer héijer Vitesse d'Avenue Victor Hugo eropgefuer ginn ass, well soss hätt kënnen, soss hätt kënnen deen Zesummestouss net déi Konsequenzen hunn, wou Der drop higewisen hutt, wou en elektresche Schaf ëmgepucht ginn ass, wou eng Lut ëmgepucht ginn ass a wou déi Leit, déi an deem engen an deem aneren Auto dra waren, awer op d'mannst esou blesséiert gi sënn, datt se mat der Ambulanz, datt se mat der Ambulanz an d'Klinik geféiert gi sënn. Wéi et deene Leit geet, kënne mir leider, kënne mir, gi mir leider net gewuer, kënne mer och net nofroen. Do si mer an der Protection des données privées, grad wéi mir net kënne feststellen, mat wéi enger Vitesse genau deen Auto, dee vun der Victor Hugo eropkomm ass, komm ass. Mee doudsécher net mat deenen 30 à l'heure, wéi d'Strooss aklasséiert ass. Dat ganz doudsécher net. Dat heescht, hei muss ee sech, an et wier awer gutt, bei aller Dramaturgie, déi een do opbaut, datt awer fir d'éischt drop opmierksam gemaach ginn, datt hei wierklech zwou ganz, ganz kloer Regele vum Code de la route net agehal gi sinn an datt et gutt wier, datt jiddwereen, Jugendlecher an Elteren, ëmmer nees géingen dorop hiweisen, datt een, egal wou een ass, well leider kënnen esou Saachen all Dag iwwerall geschéien, wann ee sech net un déi elementar, un déi elementar Regele vum Code de la route hält. An dat ass effektiv Rechtsvirfaart, déi op deenen, op all deene Kräizunge markéiert ass, gewisen ass. Wann een dat natierlech net respektéiert an net stoe bleift, fir ze kucken, ob ee géing komme vun ënnen an dësem Fall, a wann deen, dee vun ënne kënnt, mat enger Vitess kënnt, déi ganz sécher net déi reglementéiert Vitess ass, wéi se do vir, jo da kënnen esou Saache geschéien. An an deem Sënn weist dat Accident do, wéi wichteg et ass, déi elementar Regele vum Code de la route ze respektéieren. A jiddweree soll fir d'alleréischt dorop opmierksam maachen. Eltere bei hire Kanner, bei deene Jugendlechen an natierlech jiddweree fir sech selwer och. Ech géing dann awer d'Wuert un de Patrick Goldschmidt ginn, fir ze kucken, fir ze soen, wéi mir zu der allgemenger Situatioun vun Duerchgangsverkéier stinn a wat mer och an der Stad an den nächste Méint wëlles hunn. Här Goldschmidt. Merci, Madame Polfer. Merci, Här Benoy, fir Är Fro. Fir d'éischt wëll ech emol soen, dass fir eis déi Kräizung Ermesinde an Hugo, Victor Hugo nach ni eng, e schwaarze Punkt wor, wat d'Sécherheet ugeet. Wéi d'Madame Polfer et richteg gesot huet, muss mer hei d'Enquête ofwaarden, an déi mer net agebonne sinn a wou mer keng Informatiounen hunn, fir ze wëssen, wat genee do passéiert ass. Ech mengen, wann esou Accidenter geschéien, wéi deen doten, dann ass et meeschtens, well een, hei an dësem Fall wahrscheinlech zwee, sech net un d'Regele gehalen hunn, wéi dat scho gesot ginn ass. Victor Hugo Strooss an d'Ermesinde sinn zwou Stroossen, déi an Drëssegerzone sinn. Dat ass net eng Fofzegerzon, dat ass eng Drëssegerzon. An en plus ass d'Victor Hugo och schonn esou ageengt, dass a priori een automatesch schonn méi lues fiert, wann ee sech normal behëlt. Dat ass eng Strooss, wou souwuel AVL-Bussen, also AVL-Linnen doduerch fueren, wéi och Schoulbussen vun national, also ganz vill Bussen doduerch fueren an och nach de Late Night Bus, deen och do doduerch fiert. Alles ass an där Strooss an och Ermesinde esou reglementéiert, wéi et am Code de la route virgesinn ass. Materialiséiert. An wann effektiv Leit sech net dodrunner halen, da kann esou eppes geschéien. A mir si frou, dass et net méi schlëmm ginn ass, well et hätt, wéi Der et richteg gesot hutt, och kënnte vläicht Leit op engem Trottoir erwëschen, wou Gott sei Dank hei net dobei wor. Mee do ka kee vun eis eppes drun änneren, wann do, jo, Leit sech net un déi elementar Regelen halen. Mee Dir hutt awer och haaptsächlech gefrot, Wat wëlle mer maachen an Zukunft, generell an de Quartieren? Ech mengen, am eisem Mobilitéitsplang, wou mer och presentéiert hunn, do ass ee vun den Haaptpunkten en Apaisement vum Trafic an de Quartieren. A wou et och haaptsächlech drëms geet, fir Duerchgangsverkéier erauszekréien. Do schaffen d'Servicer nach drunner an an deenen nächste Méint, sécher dëst Joer, wäerte mer a verschidde Quartiere goen a Mesurë proposéieren, déi mer nach awer am Schäfferot diskutéieren a validéieren, wa se bis do sinn, fir dann eng Testphas ze maachen, fir, wann ech awer soen Testphas, dass mer ee Joer laang esou Mesurë maachen, well wéi ëmmer, wann een en Apaisement du trafic wëll maachen a verschidde Stroossen ëmännere wëll, also de Sens de la circulation, dann huet dat och en Impakt fir Leit, déi an deene jeeweilege Stroosse wunnen, dass se vläicht 200 Meter Ëmwee musse maachen. Mee dat Positiivt un der Saach ass, dass mer Duerchgangsverkéier erauskréien. An déi Analyse sinn am Moment en cours de finalisation, ginn dem Schäfferot proposéiert. Komme selbstverständlech domadder och an d'Kommissioun. Mir ginn awer dann och an de Quartier d'Leit déi Mesurë presentéieren a wëllen déi dann nach dëst Joer, an der zweeter Hallschent vun dësem Joer, ëmsetzen. Soen Iech Merci. Merci och. Nee, ech mengen, et ass wierklech zur Genügend geäntwert ginn. Wéi eng dann? Dajee, dajee. Merci, Madamm Polfer. Et ass och fein, dass Der mer rappeléiert, dass d'Leit sech mussen un d'Regeln halen. Dat schéngt mer evident. D'Fro ass einfach déi, Wann Der Mesuren huelt, wa manner Trafic do ass, dann ass d'Wahrscheinlechkeet fir en Accident manner grouss. Meng konkret Fro, Ass de Lampertsbierg derbäi bei deene Quartieren, wou Der an den nächste Méint Propose maacht, éischtens? An zweetens, Dir wëllt elo konkret näischt am Lampertsbierg maachen, well et ass esou, datt et jo awer scho ganz laang Revendicatiounen, notamment fir de Lampertsbierg ginn, mee Dir hutt mer elo keng kloer Äntwert dorop ginn. Also, fir prezis, wann Dir sot elo, wat heescht dat elo? Muer? Dat heescht net muer. Dir wësst, wéi et funktionéiert. Dat wäert an der deenen nächste Woche sinn. Mir mussen do am Schäfferot genee driwwer schwätzen. Da gi mer, wéi mer dat ëmmer maachen, an eng Kommissioun a mir gi bei d'Leit an da setze mer dat ëm. Hei hunn ech Iech gesot, ech hu keng Elem-, oder d'Madame Polfer huet Iech et gesot, ech hunn Iech gesot, mir hu keng Elementer. Woren dat d'Leit aus dem Quartier vläicht, déi do am Auto gefuer sinn? J'en sais rien. Souguer mat Apaisement du trafic, ne, souguer wann ech keen Duerchgangsverkéier do hunn, wann ech vun 100 oder vun 1.000 Autoen een hunn, dee mengt, e misst do vläicht Raudi rennen, da kann all Reglementatioun eis näischt hëllefen, ausser ech maachen iwwerall Zone piétonne iwwert de ganze Lampertsbierg. Mee dat ass, mengen ech, och net de Wonsch vun de Leit, wou do ass. Mir wäerte mat konkrete Mesurë kommen. A jo, de Lampertsbierg gehéiert dozou an ass och eng Prioritéit fir eis. Jo, wierklech, ech sinn ëmmer nees erstaunt driwwer, datt déi richteg, déi elementar Froen, déi hei misste gestallt ginn, oder Constaten, déi misste gemat ginn. Déi zwee Autoen hu sech un elementar Regeln net gehal. Aber jo, wann huet dann, dat ass alles egal. Dat eent ass Rechtsvirfaart an dat anert ass d'Vitess. Wann eppes geschitt wier, da wiere mer hei am Homicide involontaire. Ah ben jo. An ech hoffen, an ech hoffen dann, datt relativ schnell déi Enquête do boucléiert gëtt an datt déi richteg, an datt déi richteg Responsabilitéite festgehale ginn. Mat wéi vill, wéi gesot, en do erop gefuer komm ass, dat kann d'Police jo, dat wäert d'Police an hirer Enquête feststellen. Ob dat mat, ech wëll elo keng, ech wëll elo keng Suppositiounen maachen, mee ob dat mat 70, 80, 90 oder 100 oder nach méi war. An da musse Responsabilitéite festgeluecht ginn. An dat hoffentlech wäert net dräi Joer daueren. Mir wäerten op all Fall éischter mat eise Moossname kommen. An de Lampertsbierg fir manner Verkéier, Dir wësst, Dir wësst, wat um Lampertsbierg, uewen um Lampertsbierg de Moment nach ass, ganz, ganz vill d'Schoulen, mat ganz, ganz vill Auto, Autobussen, déi erop an eroffueren, genau iwwert déi do Strooss. An dat natierlech kënne mer net, wäerte mer an deenen nächste Joren nach net kënnen évitéieren. Mee et ass alles gemaach ginn, wéi den Här Goldschmidt sot, fir d'Vitess fir déi Leit, déi sech normal verhalen, mat de Foussgänger, mat de Foussgängersträifen, mat den Inselen, déi hei besonnesch hei sinn. Mee wann een, wéi gesot, alles net méi respektéiert, A wann een dann nach mécht, wéi wann et anere Leit hir Schold wier, dat, mengen ech, ass net ganz korrekt, well dat ass d'Leit net ugehalen, hir Responsabilitéiten ze huelen. An hei schénge se ganz klo ze sinn. Sou, komme mer awer op déi nächst Fro. Dat ass eng vun der Madame Afonso. vun der Madame Afonso iwwert déi Plazen, déi mer hunn, fir eis Agents municipaux bei schlechtem Wieder kënnen ënnerzekréien. J'en ai deux questions, je sais pas. Oui. Ok, ok. D'abord, je commence par agents municipaux. Euh, merci, Madame Bourgmestre, pour la parole. Conformément à la disposition de la loi communale du règlement interne du conseil municipal, je souhaitais poser la question suivante. Les agents municipaux qui assistent leurs enfants, leurs parents, à l'entour de l'école, principalement en arrêt du bouche, Sont confrontés aux aléas météorologiques en hiver, surtout mais aussi durant les périodes de grande chaleur en été et souffrant le cadre de lieu de travail. Est-ce que les collèges venant envisager l'installation de cabines où agent municipaux pourra s'abriter en cas de besoin Je vous remercie. Merci. Ech mengen, dat ass ganz léif d'Situatioun duergestallt, mee et ass nëmmen déi hei Fro. Et ass nëmmen déi hei Fro. C'est seulement cette question. Non, non, oui, mais là maintenant, c'est seulement celle-ci. Là maintenant, c'est seulement celle-ci. Bon, ech mengen, dat ass ganz léif, sech Gedanken ze maachen, wéi et den eisen Agente geet, déi eben dobausse schaffen an och musse schaffen, well déi hunn, wa mer dann nees op d'Sécherheet zréckkommen, déi hu jo och hir Aufgaben dobausse bei de Schoulen, fir ze kucken, wann d'Kanner aus der Schoul kommen, an d'Schoul erakommen. An et deet mer leed, mee egal ob et do schneit oder ob et reent oder ob et ganz waarm ass, déi Leit mussen dann dobausse sinn, sou wéi eben och ganz vill vun aneren Agenten, déi eben, deenen hir Aarbecht dobaussen ass a se déi och musse maachen, egal wéi e Wieder et ass. Ech denken do zum Beispill virun allem och un eis Leit vum Service d'hygiène, déi all moies mussen erausfueren an hir Aarbecht mussen dobausse man. Éischtens muss ech Iech dann awer soen, a kann ech Iech berouegen, datt déi Kleedung, déi déi Beamten hunn, och ganz genau dorop ausgeriicht ass, souwuel eben Jacketten, wann et schlecht Wieder ass, wéi eben och am Summer, wou mer, wou mer méi eng liicht Kleedung virgesinn hunn. Mir hunn awer och, an ech mengen, dat ass dat, wat ech am meeschte wäert kënnen berouegen, mir hunn an bal alle Quartieren hu mer Plazen, hu mer Plazen, Raim, wou d'Beamte sech kënnen, wann d'Situatioun dann ze schlëmm ass oder wa se eben och kënnen hir hir hallef Stonn, wou se Paus maachen, kënnen sech erëmfannen. Dat ass zu Beggen, um Belair, zu Bouneweg, zu Zéisseng, zu Eech, zu Gaasperech, um Glacis, zu Hollerech, um Lampertsbierg, zu Märel an och hei an der Ville Haute uewen an der Côte d'Eich. Also dat hu mer schonn. Mir brauchen also dofir keng extra Aubetten ze maachen. Dat hei si geschlosse Raim, geschlosse Raim entweder a Schoulgebaier oder a Centres culturellen. Voilà. Sou, da komme mer bei eng Fro, déi ech effektiv iwwer vergiess hat, vun der Madame Gaasch iwwert d'Leerstandstax. Madame Gaasch. Merci fir d'Wuert. Jo, den Taux vun eidelstoende Commercen an der Stad Lëtzebuerg ass net näischt. Mir hunn 7,5 Prozent an der Uewerstad, 10,6 Prozent am Garer Quartier a bis zu 25 Prozent an der Avenue de la Gare. Dat sinn elo d'Zuele vun November 2023. An der Stad Esch gëtt et en änleche Problem. An zur Zäit, wou ech déi Fro hei gestallt hunn, dat ass da e bësse méi wéi e Joer hier, do ass driwwer geschwat gi fir do eng Tax ëmzesetzen op eidelstoende Commercë vun 20 Prozent vum Loyer moyen dat éischt Joer, 50 Prozent déi Joren drop. Dës Tax gëtt et do och entretemps. Ech wollt also folgend Froe stellen. Wat ass d'Positioun vum Schäfferot, wa mer iwwert d'Instauratioun vun enger Tax op eidelstoende Commercë schwätzen? Gëtt et eng Analys, fir esou eng Tax anzeféieren? Ass se virgesinn? A wa se net virgesinn ass, aus wéi enge Grënn? Wa se virgesinn ass, a wéi engen Délaië solle mer dat dann ëmsetzen? An dann wär nach eng aner Fro, Wéi eng konkret Aktiounen sinn en place gesat ginn oder si virgesinn, fir géint eidelstoend Commercë virzegoen? Wat sinn do déi konkret Objektiver an a wéi engen Délaië plange mer do, fir eppes ze maachen? A fir ofzeschléissen sinn ech natierlech ganz frou, dass dës Fro elo drukënnt, well se ass scho e bësse méi wéi e Joer al an ech freeë mech schonn op Är Äntwert. Merci, Här Mosar. Jo, merci fir d'alleréischt fir d'Fro a meng an eis Excusen, fir datt et esou laang gedauert huet. Dat huet awer e gudde Grond, wann Der nämlech kuckt, wivill Avisen datt mer do hu missen derzou ufroen. vun enger ganzer Rei vu Servicer erkläert dat, firwat et vläicht e bësselche méi laang gedauert huet. Et ass entretemps nach en Arrêt komm, deen och mat verschafft ginn ass, op deen ech och nach wäert ganz kuerz agoen. Déi Leerstandstax ass eigentlech eng ganz sympathesch Iddi, déi ganz sympathesch kléngt, déi och scho ganz, ganz laang um Dësch ass. Ech hunn emol eng Kéier gekuckt, wéi ech mech fir déi Fro preparéiert hunn. Mir hunn am Ganze, mengen ech, aacht Froe gehat an deene leschten zéng, 12 Joer dozou, d'ailleurs vun deene verschiddenste Configuratiounen, och csv, wéi se op Ärer Säit sutz, Madame Gaasch, hat d'Fro och déi eng, déi aner Kéier gestallt an do huet deemools eng gréng Schäffin sou zimlech dat selwecht gesot, wat ech och elo wäert soen. Dat heescht, Dir gesitt, datt d'Problemer nach wie vor nach ëmmer déi selwecht sinn. Vläicht eng Kéier ganz kuerz, Déi Leerstandstax ass bis elo richt just eisen Informatiounen no zu Esch agefouert ginn, wou se awer nach net ëmgesat ginn ass. Dat heescht, si besteet um Pobeier, gëtt awer am Moment nach net agezunn. Firwat? Well sech do eng ganz Rei vu praktesche Problemer stellen, notamment, an dat ass och schonn all Kéiers ëmmer erëm widderholl ginn, wann déi Fro gestallt ginn ass, do stelle sech ganz kruzial Froe vun Dateschutz, well do ass et nämlech guer net esou einfach, un all déi Donnéeën do ze komme vun deene concernéierte Proprietären. Da stellt sech och d'Fro, wéi een iwwerhaapt esou eng Leerstandstax, en admettant, datt ee se stëmmt, wéi ee se kann ëmsetzen, wéi et do mam Contrôle, mat de Sanktiounen geet. Dat ass also alles guer net esou evident an dat kläert dann och wahrscheinlech, firwat datt déi Escher Kollegen se nach net ëmgesat hunn. Da kënn awer eppes Neits derbäi, an dofir sinn ech eigentlech dankbar, Madame Gaasch, datt eng Kéier déi Fro gestallt huet. Mir sinn nämlech hei och elo en présence vun engem Arrêt, dee komm ass. Iwwer deen Arrêt ass iwwregens schonn déi eng oder aner Kéier och hei diskutéiert ginn. Do ass et nämlech ëm d'Augmentatioun vun der Grondsteier vun der Dikrecher Gemeng gaangen. An an deem Arrêt sinn och nach eng Kéier déi grouss Prinzipien definéiert ginn, ënner watfréengen een iwwerhaapt kann eng Gemengentax aféieren, well hei géif jo eng nei Gemengentax agefouert ginn. Ech erspueren Iech elo nach alleguerten Iech eng Kéier déi Konditiounen virzeliesen, Dir kennt déi, do geet et notamment ëm d'Proportionalitéit, mee et gëtt awer nach eng Kéier eppes ganz Wichteges hei widderholl, an dat wëll ech Iech vläicht awer nach eng Kéier virliesen, dat ass da jo och eng Confirmatioun vun der Jurisprudenz a vun der Doktrin. Do gëtt nämlech gesot, D'une manière globale, la taxation doit respecter l'intérêt général ainsi que les droits fondamentaux et libertés publiques, dont la liberté du commerce et de l'industrie. An elo kënnt dee ganz wichtege Saz, La commune doit en outre démontrer l'existence d'un besoin financier en vertu du Kommunalabgabengesetz. Dat heescht, wann Dir eng nei kommunal Tax aféiert, musst Der justifiéieren, datt do e reelle Besoin financier ass. Dee Besoin financier besteet wahrscheinlech bei eisen Escher Kollegen, Gott sei Dank besteet en awer net hei an der Stad Lëtzebuerg. An duerfir, an dat ass och elo den Haaptgrond, firwat datt mir am Moment nach net gesinn, datt ee kéint op dee Wee goen, misst da vum Intérieur e kloert Gesetz kommen, wat eng Base légale schaaft, datt een esou eng Tax iwwerhaapt kann an eisem Fall aféieren. Dir wësst och, datt den Innenminister amgaangen ass, do un engem Gesetz ze schaffen. Duerfir proposéiere mir, an dat hu mer och scho e puermol gesot, datt mer elo mol sollen ofwaarden, datt deen Text vum Intérieur kënnt, an da kucke mir, inwiefern datt mer deen Text dann och op d'Besoine vun der Stad Lëtzebuerg kënnen ëmsetzen. Dir hutt och nach gefrot, wat soss geschitt. Dat wär eigentlech éischter eng Fro fir den Här Bauer. Ech kann awer och gär dorobber äntweren. Mir maachen extrem vill hei als Schäfferot fir eidelstehend Commercen. Mir sinn och do an der Moyenne vum Leerstand. Dat heescht, mir hunn net méi an net manner Leerstand wéi aner Gemengen. Dir kennt eise System vun de Pop-uppen. Dir wësst awer och, datt zum Beispill wat eis eege Lokaler ubetrëfft, de Loyer absolument keen décisiivt Element ass. Dat heescht, wa mir eis Lokaler ausschreiwen, dann ass dat ee vu villen Elementer. Et ass awer net dat, wat haaptsächlech zielt, fir eben och jiddwerengem eng Chance ze ginn, e Lokal hei kënnen ze kréien, ouni datt en dofir e maximale Loyer bezilt. Dir wësst och, datt mer ëmmer méi kucken, eidelstehend Lokaler ze lounen, direkt vun de Proprietären, a se da virun ze sous-louéieren un aner Sous-locatairen. Also ech mengen, do ass scho ganz vill geschitt an do geschitt och nach am Moment ganz vill. An et ass och eiser a menger Meenung no ass dat dee beschte Wee, fir deem Problem nozekommen, well eleng mat Taxe regelt Der och kee Problem. Merci. Da kéime mer bei déi nächst Fro. Dat ass eng Fro vun der Madame Brömmel iwwer d'Promotioun vun der École publique an der Mixité sociale. Madame Brömmel. Villmools Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Déi Zuele sinn jo scho bekannt, mee ongefähr 50 Prozent vun de Kanner, déi hei an der Stad liewen, déi eng aner Grondschoul besichen wéi eng vun den 19 städtesche Grondschoulen. An an de leschten, ech hunn elo hei an der Fro just de Citymag vu Februar ernimmt, mee et war och am Citymag vu Mäerz nach eng Kéier, waren eng waren Annoncë vu Privatschoulen, notamment d'Sainte-Sophie an d'Waldorfschoul, déi d'Promotioun vun hirem, vun hiren Schoule gemaach hunn iwwer ganzsäiteg Annoncen, déi op hir Schouloffer hiweisen an zemools och invitéieren op Porte-ouverten. Dowéinst erlaben ech mär, Iech als Schäfferot d'Fro ze stellen, inwiefern Der déi Publicitéiten, déi am Citymag do kommen, autoriséiert an och den, iwwert de Contenu kuckt an wat iwwerhaapt d'Lignes directrices si fir d'Publicitéit am Citymag. Awer méi relevant fir mech ass d'Fro, wéi d'Stad Lëtzebuerg hir städtesch Schoule promouvéiert, well Am Citymag war jiddwerfalls keng Annonce dofir. An wann ech natierlech och, wéi Dir, mengen ech, averstane sidd domatten, datt mer fir eis Schoulpopulatioun, déi relativ divers ass, och eng diversifizéiert Offer ubidde mussen, froen ech Iech awer, ob Der net de Constat deelt, datt déi ëffentlech Schoule vun eiser Stad sech méi offensiv den Elteren, déi Kanner am schoulflichtegen Alter hunn missten presentéieren. Ech wollt wëssen, ob Der vergläichbar Zuelen huet, déi iwwert d'Mixité sociale an den eenzelnen Quartiersschoulen also Auskunft kënne ginn, wéi Der Iech virstellt, d'sozial Mixitéit an der ëffentlecher Grondschoul ze verbesseren an zemools wéi an duerch wat fir Kommunikatiounskanäl an zu wat fir Amenter Dir d'Promotioun spezifesch vun der Grondschoul hei an der Stad bei den Elteren, déi hei an der Stad wunnen, maache wäert an ob Der net och mengt, datt et sënnvoll wier, systematesch Porte-ouverten an eise Grondschoulen ze maachen, a wann Der dat net mengt, wat Är Begrënnung dofir kéint sinn. Ech soen Iech villmools Merci. Merci villmools, Madame Buergermeeschter, a merci och, Madame Brömmel, fir déi wierklech interessant an och wichteg Froen. Et ass elo bei de Publicitéiten, wat de Cité Magazine ugeet, ass an der Konventioun mat der Maison Moderne virgesinn, dass si déi dote Régie publicitaire géréieren. Dat heescht, dat leeft iwwer si. Et sinn eigentlech zwee Kritären, un deene sech do mussen orientéieren. Engersäits, dass se sollen évitéiere fir de lokale Commerce iergendwéi ze schiedegen, an deen zweete Critère ass en Esprit de neutralité. Déi dote Fro, also wann enker en Doute wär, en Zweifel wär, wa si selwer en Zweifel hätten, da géife se op eise Service Communication et Relations publiques zréckkomme fir dat doten ze klären. Déi dote Fro vun de Privatschoulen huet sech an deem Kader nach net gestallt. Dat ass elo tatsächlech fir d'éischt Kéier, wou sech déi Fro do stellt. An ech denken och, dass mir elo am Schäfferot dat eng Kéier wäerte kucken, wéi mer, ob dat dann elo och an eisem Sënn ass, well et ass eng Fro, déi, fannen ech, ganz, ganz richtig gestallt ass. Mee si hu sech hei einfach an dësen zwee Fäll einfach un dat gehalen, wat se als Ligne directrice am Moment hunn, fir eben d'Publicitéiten ze kucken. Ech spiere bei Ärer Fro awer eben eraus och de Besoin, eis öffentlech Primärschoulen, Fundamentalschoulen an der Stad ze promovéieren an och ze stäerken an och ze weisen, wéi gutt se sinn, well se si wierklech gutt. A mir hunn do am Moment ebe folgend Méiglechkeeten, Engersäits hu mer de City Magazine, wou zwar elo keng Publicitéitssäite fir eis öffentlech Schoul geschalt ginn, mee awer Artikelen. Mat Erklärungen, mat Background Stories, mat Témoignagen, mat eenzelne Persounen, déi dann hir Geschicht erzielen. Ech kann lech zum Beispill soen, dass mer folgend Saachen haten. Mir, also elo am Juni zum Beispill dëst Joer wäert en Artikel erauskommen iwwer Donne-moi la main. Dat ass eng Kollaboratioun mat vun de Rotonde mam Service Enseignement. Am Mäerz ass de Megar dra gewiescht, wat natierlech als Bildungslandschaft een enorm grousse Projet ass, och ronderëm de Service Enseignement. Am Oktober vum leschte Joer hate mer eng Recherche gemaach, fir eben Leit ze kréien, déi Pedibus an och dann eis Transports scolaires begleeden. Also d'Accompagnateuren hate mer do geschalt mat Erklärungen, wat mer do alles maachen. An dann hate mer am September vum leschte Joer eng ganz Presentatioun vun enger Selektioun vu pädagogeschen oder kulturelle Projete vum Service Enseignement, zum Beispill de Makerspace vum Technolink. An am Februar d'lescht Joer war nach den Artikel dran, Dir kënnt Iech do erënneren, héchstwahrscheinlech, iwwert déi Beem, déi geplanzt gi si ronderëm d'Initiativ vum de Laf vum Bam. Dat heescht, do kommen ëmmer erëm Saache vir, déi weisen, wat an de Schoule leeft, wat mer och als Gemeng ubidden, wat vill ass. A wou ech och ëmmer den Androck hunn, dass mer am Moment wierklech do gutt presentéiert sinn, dass wierklech vill do ass an dass och vill gewise gëtt, wat eis Stater Schoule maachen a wat mir als Service Enseignement och mat de Stater Schoulen da kënnen ubidden. Gëtt en Dépliant mat de Stater Schoulen, wou och dann d'Leit sech kënnen informéieren, mat den Adressen, wou déi Schoule leien, ween se kënne kontaktéieren. Et ass nach eng Fro, déi ass awer nach net ganz gekläert, wéi mer solle mat Internetsäiten ëmgoen. Mir hunn am Ament keng global Approche dozou, dass mer soen, mir maachen eng gemeinsam Approche fir all Stater Schoule, well mer eben trotzdem ëmmer e bëssen d'Suerg hu vun engem Tourisme scolaire, dass een nämlech e falsche Message vermëttelt, nämlech dass een do da géint sech et erauspicken. Ech mengen, wat méi, wat méi sënnvoll ass einfach, ass ze weisen, dass mer eng grouss Qualitéit an eise Schoulen hunn. An dann, wann een esou géif opbauen, kann ee sech iwwerleeën, wéi een do nach eng Kéier och d'Stater Schoulen duerstellt, ouni et wierklech elo als eng grouss Publicitéit duerzestellen, well soss gesäit et eben esou aus, wéi wann d'Schoule wéilten déi eng Kanner unzéien a méi unzéie wéi anerer. Dat ass also ëmmer esou e bëssen esou deen Equiliber, dee mer mussen an deem doten Thema halen. Dir hutt déi Fro gestallt vun enger méi offensiver Approche, ech nennen et elo mol méi proaktiv, fir eis Stater Schoulen duerzestellen. Also ech géif och do mengen, den Akzent soll op der Qualitéit vun deem leie wat mir als Stater Schoulen ubidden. Wéi gesot, do gëtt et am Moment nach net déi global Approche wat d'Internetsäiten ugeet. Et ginn e puer Schoulen, déi hunn do eppes zesummegebastelt, déi maachen do och eppes, déi presentéiere sech och no baussen. Et ginn Schoulen, déi maachen dat iwwert de PEP, wou se sech no bausse presentéieren. Dat ass och alles ganz gutt, dat, dat gesi mir och, dat ass och ganz schéin. Wéi gesot, da muss mer eis enker elo d'Fro stellen, ob een dat méi globaliséiert a méi strukturéiert och upéckt. Ech mengen, dass et wichteg ass, dass d'Schoulen einfach, dass bekannt ass, dass mer Stater Schoulen hunn, dass déi gutt sinn an dass ee sech do ka melden. Muss natierlech och ëmmer wëssen, mir mussen en Equiliber och halen. Mir sinn am Moment bei den Fifty-fifty, dat kann esou ausgesinn, jo mir sinn net zefridden, mir hätten der gär méi. An anerersäits wësse mer am Moment awer och, eis Infrastrukture ginn dat net hier. Dat heescht, elo wa mer eben an neie Quartieren och Schoule bauen, da gi mer och vun deem aus, wat mir mengen, dass mer an eis Schoule vu Kanner kréien, well et gi jo Familljen, déi mat duerchaus berechtegten a gudden, legitimen an novollzéiebare Grënn hir Kanner net an eis Stater Schoule bréngen. D'Alphabetiséierung op Franséisch kéint nach eng Kéier e Facteur sinn, deen do elo d'Zuel steige léisst. Mir mengen awer, dass et keng dramatesch Steigerung wäert sinn, well eben och ganz vill Famillen eng ganz Alphabetiséierung vun hire Kanner duerch de ganze Curriculum nëmmen op Franséisch oder op Franséisch an Englesch oder just op Englesch wäerte sichen, soudass dat awer eis Stater Schoulen han Momenter fir déi Familljen awer vläicht net sou interessant sinn, wéi een an engem méi dramateschen Zeenario kéint mengen. Dir hutt nach nom Indice, beziehungsweise nom Statut social vun der Mixité sociale déi Fro gestallt. Do erhiewe mir keng Donnéeë, mir hunn awer indirekt Donnéeën, déi kommen eeben iwwert en Indice social, dee mer vum LISER jo ëmmer erëm iwwert eng Konventioun och geliwwert kréien. Den Observatoire social gëtt eis en Androck vun deem, wat am Quartier insgesamt passéiert. An d'EPSTAnen, d'Épreuves standardisées, wou mer jo nach enke wäerten driwwer schwätzen zu engem méi spéiden Zäitpunkt, ginn eis d'Méiglechkeeten, och méi e genaue Bléck dann nach op déi eng oder aner Schoul ze riichten. D'Eltere beziehungs Familljen, déi kritt kontaktéiert fir den Eent Null, fir de Précoce a fir den Eent Eent. Do ginn aktiv, maache mir eben, gi mer an de Kontakt vun deene Familljen, déi eben susceptibel si fir hir Kanner bei eis ze bréngen. An dann ass dat normalerweis en Automatismus, si melden dann hir Kanner ëmmer erëm iwwert d'Joer nei un oder dat leeft dann tacitement weider. Wa Familljen nei an d'Stad kommen, da passéiere se beim Biergerzenter an do gi se da souwisou informéiert iwwert déi Stater Schoulen, déi mer hei hunn. An Dir hutt nach no de Porte ouverte gefrot. Dat ass natierlech eng ganz interessant Fro. Do hu mir awer als Stad Lëtzebuerg elo keng direkt Handhab. Dat läit an der Responsabilitéit vun der Schoul an dann och vun der Schoulpresidence. Et gëtt ebe Schoulen, déi dat wëllen, déi dat dann och maachen. Et ginn och heiansdo Elterecomitéen, déi dat da froen an da froen se bei eis an da soe mir awer, Dir musst mat der Presidence vun der Schoul do eens ginn, fir dat ze maachen. Mir encouragéieren dat awer. Mee och hei muss een enke wëssen, An de Lycéeë gëtt et oft eben déi Porte ouverte, mee do hunn d'Kanner jo och dann de Choix, wou se wëllen higoen. An huet, mécht natierlech och e Sënn, déi Porte ouverte als Publicitéitsplattform ze notzen. An hei an der Stad funktionéiere mer nom Sënn vun de Ressorts scolaires. Do gëtt also an deem Sënn eigentlech kee Choix. Dofir ass och déi Porte ouverte däerf dann net falsch verstane ginn an deem Sënn, datt ee sech elo eppes kéint erauswielen. Voilà, dat ass kuerz zesummegefaasst zu de ganz villen Informatiounen an drun. Ech soen enke Merci fir d'Fro. Merci och. An da géing ech un déi nächst Fro kommen. Dat ass schonn da bal déi lescht. Dat ass déi vun dem Här Benoy iwwert d'Mobilisatioun vun de Logementer, vun de Logements vides. Här Benoy. Villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch, fir d'Wuert. Jo, wéi hoffentlech och aner Leit hei am Sall, war ech déi ganz interessant Expo kucken, Who's Next, wou et ëm Sans-abrisme, Architektur an d'Stied geet, déi Interaction organiséiert hat am Neimënster. Déi war vun November bis Februar. An notamment gouf et och do ee Panneau, wou et ëm d'Stad Lëtzebuerg gaang ass. An do hunn ech ee Chiffer do entdeckt, dee mir esou net bekannt war, dass deen esou kloer wär. An zwar stoung do drop, dass mer an der Stad Lëtzebuerg 7,7 Prozent vun eidelstoendem Wunnraum hätten. Et ass en Thema, deen ëmmer erëm opkënnt. Mee op alle Fall war mir deen dote Chiffer net bekannt, dass deen esou ëffentlech wär oder dass dat esou kloer wär. An dofir hunn ech mer dunn erlaabt, well do keng Quell um Panneau stoung, dat Ganzt nozefroen. An den Organisateur huet mech dunn op en Artikel aus dem Essentiel higewisen, dee sech dunn op Donnéeë vum Statec a vum LISER verwisen huet, déi aus dem Joer 2010 wären, wou eebe grad dee Leerstandstaux vu 7,7 Prozent genannt ginn ass. En Chiffer, deen ech a kengem Dokument vun der Stad Lëtzebuerg erëmfannen an och net an dem Plan d'action logement. Ee Chiffer, deen ëmmer erëm genannt gëtt, dat ass, zäitweis huet een den Direkter vun der Agence immobilière sociale vun 20 Prozent Leerstand schwätzen héieren, dat awer wuel éischter dann op nationalem Niveau. A kierzlech hunn ech Artikele fonnt, wou en tëscht 10 an 20.000 Logementer geschwat huet, déi eidel wären. och national. Egal wéi denken ech, dass et immens wichteg ass, dass mer esou e Chiffer wéi dat dote giffen kennen, engersäits fir eben politesch Instrumenter ze développéieren, ebe fir dergéint virzegoen. An dofir erlaabt mer, Iech déi heite Froen ze stellen. Kënnt Dir dee Chiffer confirméiere vu 7,7 Prozent, deen hei genannt ginn ass? A wann nee, op wat giff Dir en chiffréieren? Sidd Dir au courant vun deene Studien, op déi hei Referenz gemaach gëtt vum Statec a vun dem LISER? An wa jo, firwat sinn déi net publizéiert vun der Stad Lëtzebuerg, respektiv firwat fënnt ee se net am PAL zréck? Voilà, an vue que dass ech jo dunn e bëssen recherchéiert hunn, a well op d'Joer 2010 Mémoire Referenz gemaach gëtt, hunn ech mer dunn d'Fro gestallt, ob et hei net eventuell giff ëm d'Chiffere goen, déi vläicht aus deem Recensement, deen d'Stad Lëtzebuerg deemools ënnert dem Buergermeeschter Helminger an enger blo-grénger Koalitioun gemaach huet, wou eebe grad mam CEPS Instat deemools gekuckt ginn ass, fir genau erauszefannen, wéi et ëm de Logement vacant, désaffecté an désaffecté giff stoen a wat fir ee Cadastre vun de Loyere mer hätten. Also wierklech eng ganz sënnvoll Approche, déi do gemaach ginn ass, fir ze kucken, wéi steet et ëm den Detail vun de Loyere respektiv mésaffectéiert oder eidelstoende Wunnraum. Bon, deemools déi Studie, wann et dann ëm déi sollt goen, wou dee Chiffer dann hierkënnt, gouf dunn wéinst engem Formfeeler am Kader vun där Studie gouf déi ni publizéiert. Ech denken trotzdeem, dass, an do froen ech dann de Schäfferot, ob Der net awer och menger Meinung sidd, dass dat do eigentlech eng ganz wichteg Fro ass, déi Froen, déi deemools gestallt gi sinn, wéi d'Stad Lëtzebuerg déi Studie an Optrag ginn huet, an ob een dofir net esou eppes sollt erëm nach eng Kéier lancéieren. Wéi gesot, et gouf deemools e klenge Formfeeler, mee et kann ee jo évitéieren, d'Stad Lëtzebuerg mat all hire ville Juristen, ze kucken, dass een dës Kéier net esou e Formfeeler mécht, fir dass een déi ganz wichteg Donnéeën dann giff rauskréien, eebe fir eng proaktiv Politik ze maache vum Logement, notamment géint eidelstoende Wunnraum. Entgéint awer anere Gemengen, Esch, Dikrech, Réiden un der Atert, fir just e puer Beispiller ze nennen, Hu mir eben keng Tax op eidelstoende Wunnraum, fir eben Wunnengen ze mobiliséieren? An dofir wollt ech Iech och nach eng Kéier froen, ob Der net awer der Meinung sidd, dass mer misste kucken, fir esou eng Tax eben anzeféieren. En aneren Outil, deen ëmmer erëm genannt gëtt, fir eben eppes géint eidelstoende Wunnraum ze maachen, ass eben d'Promotioun vun der Gestion locative sociale. D'Stad Lëtzebuerg huet do eng Konventioun mat der Agence immobilière sociale. A mengen leschten Informatiounen no gi 4 Employéë vun der Stad Lëtzebuerg do iwwerholl, ebe fir déi Aarbecht ze maachen. An ech wollt Iech dofir froen, wéi ech et och scho mol zu fréieren Zäite gemaach hunn, leschtens am Joer 2023, ob een dann net awer menger Meenung sidd, dass een déi Konventioun an déi Zesummenaarbecht mat der AIS misst ausbauen. An dann eng lescht Fro, an do ass dann e bësse méi op Är Kreativitéit, loossen ech Iech e bësse Fräiraum, ob Der dann net aner Ideeën hätt nach, wéi een eppes ganz Konkretes kéint maachen, fir eidelstoende Wunnraum an der Stad Lëtzebuerg ze mobiliséieren. Villmools Merci. Mam Här Mosar. Jo, merci och dem Här Benoy fir dës Fro. Et ass e bëssen ähnlech wéi mat der Fro iwwert d'Leerstandstax, well sech zum Deel och do gewësse Prinzipien iwwerschneiden. Ech wëll awer vläicht fir d'éischt op déi Zuelen do agoen, déi vum Här Benoy hei genannt gi sinn. Also déi Zuele sinn eis net bekannt. Ech ka se also weder confirméieren nach infirméieren. Mir sinn och net oder mir ginn och net au courant gesat vun Etüden, déi hei gemaach gi sinn. Bon, dat do schéint jo en plus op 2010, dat heescht kann op scho fréier Schäfferéit zeréck ze goen. Dat also wär och da scho relativ laang hier. Mee wéi gesot, eis sinn alleguerten déi Zuelen an déi Etüden an deem Sënn net bekannt. Si giffen eis och wonneren, well nämlech ee vun de Problemer ass, datt et extrem schwéier ass, all Logementer ze erfaassen. An dat ass een d'ailleurs vun den Haaptproblemer. Dir wësst dat, well et och schonn e puermol ugeschwat ginn ass. Dofir misst een nämlech iwwerall e Cadastre vertical hunn. Dat ass awer leider Gottes um Moment um Niveau vun der Stad nach net de Fall. An esoulaang een net fir alles e Cadastre vertical huet, kann een also keng ganz genau Zuele generell fir d'Logementer identifizéieren. Dir hutt och d'Fro gestallt, ähnlech wéi bei der Leerstandstax, wéi et do mat der Aféiere vun esou enger Tax wier. Ech widderhuelen elo net all dat, wat ech och scho virdru gesot hu bei der Leerstandstax, well deeselwechte Prinzip, deen do richteg ass, ass och hei richteg. Allerdéngs, an dat ass da vläicht de groussen Ënnerscheed, gëtt et hei e Projet de loi, dee giff eng Base légale schafen. Dat ass nämlech de Projet iwwer den Impôt foncier 8082, an deen ass déposéiert ginn den 10 Oktober 2022, an dee gesäit effektiv expressément esou eng Taxe vun non-occupation de logement vir. Entretemps, an dat ass dann och vläicht elo e bësselche méi nei, si vun der aktueller Regierung sinn do Aarbechtsgruppen en place gesat ginn, déi och sollte kucken, wéi een dat, dee Projet de loi kéint dann och elo ëmsetzen. An do ass elo eigentlech Dee leschten, dee leschte Fait, datt dee Projet soll gedeelt ginn, nämlech de Volet Impôt foncier, dee soll elo iergendwéi eng Kéier kommen. Par conter soll deen iwwer, iwwer eventuell Taxen, dee soll erausgeholl ginn, wéint eben där Thematik vum Cadastre vertical, well et do och eng ganz Rei vu Problemer ginn, déi sech och aus deenen Aarbechtsgruppen erginn hunn, soudatt, wat d'Aféierung vun esou enger Tax ubetrëfft, et leider nach net fir haut oder fir muer wäert sinn, wou mer do eng kloer Base légale kréien. Grad esou wéi bei der Leerstandstax menge mir och net, datt ee mat Taxen de Problem ka léisen, mee éischter mat enger voluntaristescher Logementspolitik, déi maache mer. Ech brauch net op alles dat anzegoen, wat mer an deene leschte Méint scho gemaach hunn an an den nächste Méint nach maachen, mat der Acquisitioun notamment vu VEFA, wou mer jo awer relativ importent Zuele vun neie Logementer wäerte kënnen à disposition vun de Leit dobausse setzen. Dat ass also éischter. déi Politik, déi dëse Schäfferot wëllt weiderverfollegen. A pour le reste waarde mer da mol mat Spannung of, datt dee Projet de loi iwwert den Impôt foncier respektiv iwwert d'Taxatioun vu Logementer wäert kommen. An da wäerte mir natierlech och dorauser eis Konsequenzen zéien. Merci villmools. An da kéime mer zur leschter Fro vun haut, déi vun dem Här Weidig iwwert d'Manéier, wéi mer Bréiwer verschécken. Jo, merci. Jo, ech wollt déi Drénglechkeetsfro stellen. Ech hu mat Erstaune festgestallt, datt all d'Membere vum Stater Gemengerot e Bréif geschéckt krute vun Ärem Service kuerz virum Vott zu engem Subsid fir d'Associatioun Vie Naissante. An deem Bréif huet de President, d'Madame Achutegui an de Sekretär, sorry, an d'Madame Ruggi vum Planning familial schwéier Virwërf géint d'Vie naissance erhuewen. Ënner anerem géife si Behaapten opstellen, déi géint de wëssenschaftlech Konsens wären. Si géifen och d'Rechter vun der Fra violéieren, obwuel och an der Vie naissance vill Fraen engagéiert sinn. Et ass eng Fra souguer elo hei. Aus dësem Grënn hunn ech folgend Froen un de Schäfferot. Éischtens, Huet all Organisatioun a Stater Bierger virun all Vott am Stater Gemengerot d'Recht, dat e Bréif vun hinnen un all Membere vum Stater Gemengerot geschéckt gëtt? Éischtens. Zweetens, Wann nee, firwat ass dat an deem heite Fall eng Ausnam gemaach ginn? An drëttens, Hutt Dir de Veräin Vie Naissante gefrot, ob si och wëllen e Bréif un de Stater Gemengerot schreiwen, fir sech géint déi schro Uschëllegungen, déi si wuel als onfair a falsch ugesinn, ze wieren, fir datt mer domatter eng bestëmmte Fairness etabléieren? Merci. Merci. Ech kann Iech ganz kloer dorop äntwerten, Mir hunn hei keng Ausnam gemaach. Hei ass e Bréif, deen un d'Gemeng komm ass an deen un de Buergermeeschter an un all d'Conseiller geriicht ass. A mir hunn am Fong d'Geleen, mir hunn am Fong hei d'Gewunnecht, datt wann ee sech un d'Gemengen, un d'Conseillere riicht, datt mer dat dann och un d'Gemengeconseiller weiderginn. Ech mengen, dat ass u sech, dat ass u sech normal. Hei ass et en, hei war et, hei ass et en Thema, deen eben haut um Ordre du jour ass. Dofir ass et nach méi normal. Mee dat heescht net, datt all, datt d'Associatiounen ëmmer kënnen all déi Bréiwer, déi se un ons schécken, automatesch weidergeleet ginn. Mee dat hei war e Sujet, deen um Ordre du jour ass an deen un ons geriicht ginn ass an un all d'Conseilleren, net nëmmen un de Buergermeeschter, mee un all d'Conseilleren. An do hunn ech gemengt, da wier dat nëmmen normal, datt ech dat géing och un d'Conseillere weiderginn. A wann anerer sech an deem Thema un eis gewennt hätten, dann hätt dat kënne sënn, dann hätt dat natierlech, hätte mer dat och weiderginn, ass awer net geschitt. An dofir mengen ech, hu mer, huet jiddwereen, hu mer hei dat genau gemaach, wéi et sech am Fong gehéiert, fir, fir dat fir datt jiddwereen hei d'nämmlecht behandelt gëtt. Dir hutt vläicht heiansdo schonn och gesinn, datt Der Invitatiounen op Äre Bänke leien hat. Et sinn nämlech och Associatiounen, déi eben dann ons hei d'Invitatioune ginn an da gi mir se gentiment weider. Dat ass an eiser Manéier, d'Transparenz eben an d'Hëllefsbereetschaft einfach normal gespillt. Sou, mir wäerte jo dann nach eng Kéier dorop zréckkommen. A mir kommen dann op den, mir halen domat den. Ech wollt awer nach eppes soen. Nee, nee, Här, Här, ech hunn Iech op déi dräi Froe geäntwert. Ech hunn Iech, ech hunn Iech op déi dräi, ech hunn Iech op déi dräi Froe geäntwert, Här Weidig. Ech hunn Iech kloer. Madamm Polfer, Dir hutt net op déi. Dach. Nee. Op wéi eng dann net? Nee, ma dee Bréif ass geschéckt, d'Finançante, déi hat net d'Chance, zu deenen Uschëllegunge Stellung ze huelen. Et ass ganz kloer, datt dat net, datt dat net fair game ass. Mee mir, mir, mir froe jo net anerer nach, ob se sollen eis Bréiwer schreiwen. Wann een ons wëllt e Bréif schreiwen, da schreift en en. A wann en en net schreift, da schreift en en net. Net, datt do Accusatioune géint si géife lafen. Här Weidig, wann ee wëllt e Bréif schreiwen, an Dir hat e jo doudsécher, an Dir hutt dat jo doudsécher och weiderginn, soss hätt Der jo net d'Fro och schonn e Freideg gestallt. Ech war net deen Eenzegen am Gemengerot, deen e weiderginn huet. Maja, eben. Ma net, ma hei brauch, hei ass alles off, hei ass alles ganz transparent a jiddweree krut dat an ech mengen och nëmmen, datt ech nëmmen dat Richtegt gemaat hunn. Sou. Da komme mer zu dem nächste Punkt vun eisem Ordre du jour, de Punkt 9, Circulatioun. Do froen ech wéi ëmmer, Wëllt een dozou schwätzen? Nee? Ah dach, dach, den Här Benoy an den Här Boissante. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madamm Buergermeeschter. Ech wëll ufänke mat engem groussen Halleluja. Wéi ech vrun e puer Deeg de Gruef erofkomm sinn, dunn hunn ech gesinn, dass elo Poller do installéiert ginn. Eng Fuerderung, déi mer seit op d'mannst 5 Joer gestallt hunn, dass een do e modale Filter abaut, eebe fir dass een do méi Verkéierssécherheet bréngt fir d'Cyclisten, déi do fueren, an och fir d'Foussgänger. Dat heescht, ech wollt elo mol ufänke mat enger positiver Nott, dass ech wierklech frou sinn, dass déi Poller elo kommen. Mir haten do virdru schonn eng ganz Rei vill méi einfach Propose gemaach, déi een nach vill méi séier hätt kënnen ëmsetzen, wann een dann gewollt hätt. Mee dat ass egal, d'Haaptsaach, et kënnt elo eppes, wat méi Verkéierssécherheet, a mir haten den Thema haut schonn eng Kéier, an et ass och net déi lescht Kéier, wou mer en hunn, méi Verkéierssécherheet och an der Stad fir d'Foussgänger a fir d'Cyclisten do bréngt. Also super, dass dat elo endlech kënnt. Mir wäre just als Gréng frou, wa mer net mussen jore, jorelaang no deene Saache fuerderen, bis se dann, wann iwwerhaapt, ganz spéit eréischt ëmgesat ginn. En zweete Punkt, deen ech haut wollt opwerfen, do geet et ëm konkret Dispositiounen, déi och um Ordre du jour vun der Circulatioun sinn, nämlech, an ech sinn iwwerzeegt, dass den Här Goldschmidt ganz genau weess, wat elo kënnt, d'Schueberfouer, ganz genau, d'Schueberfouer. Laanscht de Glacis leeft och eng ganz wichteg Mobilitéitsverbindung, dass Virop natierlech den Tram, awer net nëmmen den Tram. Do gëtt et och ee Passage mixte fir Foussgänger a fir Cyclisten, dee beileiwen net optimal ass, well et do ganz vill Konfliktpotenzial tëscht dem Foussgänger an dem Cyclist gëtt. Ech géif Iech appelléieren, dat emol eng Kéier op Är To-do-Lëscht ze schreiwen, well do ass och eng Fro vun der Zäit, bis, wann et net souwisou do schonn eng Kéier en Accident gouf tëscht Foussgänger a Cyclisten. Ech mengen, datt een déi Saach besser regele kéint. Mee wat ech hei wollt froen ass, Sidd Der endlech gewëllt oder gesitt Der d'Néidegkeet an, dass ee kuckt, dass déi Verbindung do fir de Foussgänger an de Cyclist, dass een déi fräi lësst an dass een net erëm eng Kéier iergend eng Achterbunn oder soss eppes do drop baut, well dat do ass eng ganz wichteg Verbindung eebe grad fir tëscht de Quartieren, tëscht dem Lampertsbierg an der Stad, Lampertsbierg Gare, Lampertsbierg Kierchbierg a sou weider. A justement, wa mer dervu schwätzen, dass d'Leit op soen ech elo mol, douce Mobilitéit ëmklamme, bah, da muss een hinnen déi Weeër och loossen, an dat permanent, an op alle Fall net do während 3 Wochen zoumaachen, wou een d'Leit dann forcéiert, soen ech elo mol, den Auto ze huelen an op jiddwer Fall de Vëlo net kënnen ze huelen, well se soss forcéiert sinn, iwwert déi geféierlech Haaptstroossen ze fueren, wa se eigentlech et och kéinten anescht maachen. Also wollt mer Iech froen, ob Der dës Kéier eis kéint d'Assurance ginn, dass dee Wee fräi bleift an net mat engem Manège zougemaach gëtt, soss kéinte mer deen nämlech leider net matdroen. Dann en drëtte Punkt, wou mer eng Fro haten, do geet et ëm de Rousegäertchen. Do sinn och Dispositiounen hei drop. Dir erënnert Iech, vrun deem mer déi ganz gutt Vëlospist kruten, déi laanscht, déi duerch d'Nei Avenue geet, dunn huet ee, wann een op der Gare gefuer ass, ass ee vun der Paräisser Plaz hannelaanscht duerch d'Zithastrooss riichtaus weider bis op de Boulevard de la Pétrusse ass ee geleet ginn. Dat ass eng Verbindung, déi natierlech elo manner Wichtegkeet huet, zënterdeems een duerch d'Nei Avenue ka sécher fueren. An awer ginn et eng ganz Rei Leit, déi do awer fueren, déi déi Verbindung brauchen. An do hu mer elo gesinn, oder mir hunn d'Gefill, datt elo, wann ee vun der Zitha kënnt, also wann ee vun der Paräisser Plaz duerch d'Zithastrooss fiert, da gëtt een um Rousegäerz elo no Riets gëtt ee weidergeleet, fir dann dono an der Neier Avenue weiderzefueren. An, bon, mir gesinn eigentlech net genau an, firwat een do net riichtaus ka weiderfueren a Richtung Boulevard de la Pétrusse, wou jo dann och erëm op eng gutt Vëlosverbindung kënnt. Iwwregens och eng, wou Der am Ufank net wollt bauen a wou mer anstänneg Drock gemaach hutt, bis se dunn endlech komm ass. Abee, meng Fro wär déi, Firwat lësst een déi Verbindung net op? Well dat ass eigentlech den direkte Verbindungswee a mir gesinn net richteg an, firwat dass een dee Contresens cyclable do net kann si loossen, well deen eigentlech dem Cyclist et erméiglecht, wann en solo vun der Paräisser Plaz kënnt an a Richtung Uewerstad fiert, vill méi séier do ka fueren, wéi wann een nach mindestens eng, wann net, nee, dräi rout Luuten em zwëscheschalt, andeems een en ëmleede, ëmfuere lësst, wann een e forcéiert am Fong geholl fir an d'Nei Avenue ze fueren. Dann en drëtte Punkt, wou et och Dispositiounen hei drop ginn, do geet et ëm den Pont Adolphe, wou mer eigentlech d'Fro eng Kéier wollten opwerfen, d'Vëlospist respektiv d'Foussgänger, déi ënnert dem Pont Adolphe trëppelen. Do wësse mer jo, gesi mer ëmmer erëm, dass dat wierklech e grouse Succès ass, dee vläicht och net all Mënsch esou gesinn huet kommen, wéi dat Ganzt an Diskussioune war. Abee, et gesäit een, wann een esou Infrastrukture mécht, da gi se och dono effektiv benotzt. Abee ass et hei e bëssen esou, dass grad och vrum Kontext vun der LUGA an dem Summer souwisou, ee kann dervun ausgoen, dass mer an dësem Summer nach vill méi och Foussgänger wäerten hunn, déi ënnert déi Tengebréck, ënnert dem ënnert der neier Bréck wäerten notzen, do wäerten ënnerwee sinn, an dass dat eigentlech ëmmer méi och zu ongënschtege Situatiounen tëscht de Foussgänger an de Cycliste féiert. An, bah, fir eben do preventiv dergéint virzegoen, wollte mir eigentlech opwerfen, ob een net awer misst sech elo, grad och, wéi gesot, mat deem zousätzlechen Afflux, deen duerch d'LUGA kënnt, ob een net awer misst derfir suergen, mat Ponts et Chaussées zesummen, Well ech menge si si jo dofir responsabel fir déi Bréck, datt een de Foussgänger an de Cyclist do besser trennt. An do läit et dann natierlech no, datt een dat faarflech mécht, fir datt et wierklech méi kloer ass. Ech verstinn, datt Der elo, an ech weess, d'Buergermeeschtesch ass ëmmer ganz, et ass hir ëmmer ganz wichteg, datt d'Saache schéin ausgesinn, rout fir de Vëlo wär op där vläicht elo vläicht e bëssen too much. Mee, Madame Polfer, ech proposéieren Iech, gréng ze huelen zum Beispill, wéi et a Frankräich gemaach gëtt. Mee wann dat Iech och net esou gefält, dann huelt dach einfach blo. Dat ass fir eis och ok. Mir mengen awer, dass do eng faarflech Oftrennung op alle Fall Sënn giff maachen. Ech weess, dass d'Stad Lëtzebuerg do ëmmer ganz knéckeg ass, wat d'Faarf ugeet, fir Oftrennungen ze maachen tëscht dem Vëlo an dem an dem Foussgänger, woubäi et awer eigentlech ganz wichteg ass, grad op deene Plazen, wou se keng baulech Trennung hunn, wéi et hei de Fall ass. A vläicht hëlleft Iech jo vläicht Är Meinung do ze änneren, well d'Mobilitéitsministesch eigentlech och do kloer gesot huet, dass si der Meinung ass, dass een do faarflech muss an Zukunft méi trennen. Si huet an enger Question parlementaire, déi kierzlech beäntwert ginn ass, ganz kloer gesot, dass si der Meinung ass, dass wann d'Cyclisten an d'Foussgänger sech eng Plaz deelen, déi net raimlech getrennt ass, dass et ganz wichteg ass, do och mat méi Faarf ze schaffe wéi bis elo. A vläicht, wann eng blo Mobilitéitsministesch dat seet, da kéint jo och eng blo Buergermeeschtesch an Zukunft méi dorobber zréckgräifen. Villmools Merci. Här Boissante. Merci villmools fir d'Wuert. Ëmmer schwéier nom Här Benoy keen Redit ze maachen. Et deet mer leed Iech e bëssen ze enttäuschen, mee effektiv wéi ëmmer hu mir déi verschidden Punkten vun der Circulatioun, déi mir net matstëmmen, well Interdiction piéton. An ech erlabe mech dem Här Goldschmidt och ze äntweren fir déi léif Ausso vum leschte Gemengerot, wou mir anscheinend net net present an net interesséiert waren. Dat war awer ganz léif an enger Kommissioun eis d'Regelen ze rappléieren, dat ass ganz fein, mee dat war och net den Zweck vun der Fro, dat war och fir all eenzel Demande ze motivéieren. De Reglement kenne mer all, merci Här Goldschmidt, dass éischter fir dass mer e bësse méi Pragmatismus an deenen Circulatiounsmesuren anféieren an dass mer e bësse manner Stéierung maachen fir d'Foussgänger. Esou hate mer et op alle Fall verstanen. Merci villmools. Den anere Punkt ass, do leeën ech mech un, wat den Här Benoy gesot huet, dass par rapport zu den, zu den Punkte ronderëm d'Schueberfouer an de Quartier vum Glacis, et si vill Saache gesot ginn. Ech wäert et net widderhuelen. Ech géif just eppes Zousätzleches soen. Mir maachen eis, mengen ech, keng Hoffnung, dass de Vëloswee opbleift während, während dem Glacis. Mir verstinn, dass dass den Service EFM sech schonn engagéiert huet, dass d'Forainen och Plaz brauchen, fir eng grouss, eng flott Schueberfouer ze maachen. Mee wann dat net de Fall ass, wat sinn da d'Alternativen? Wat geschitt mat den Vëlosweeën am Park, wou all Summer am Okto-, am, pardon, am August an am September presque Accidenten all Kéiers geschéien, well déi Vëloe, déi net duerch kënnen, duerch den an laanscht den Glacis an d'Allée Scheffer kënne fueren, benotzen dann den Park. Ass do eng Beliichtung, ass do e bësse méi Sécherheet virgesinn? Huele mer eng eng Spuer Auto, déi mer dann fir de Vélo dann an enger provisorescher Aart a Weis am Fong geholl réquisitionnéieren, fir eis Mobilité douce ze fuerderen? Den Här Benoy huet et ganz richteg gesot. Ech mengen, dat ass och eis Stellnahme, wa mir wëllen dës Mobilitéit, wa mir wëllen de Vélo an de Foussgänger an d'Foussgänger ënnerstëtzen a fuerderen, da muss mer hinnen och déi Plaz loossen, déi mer hin ewechhuelen e Moment, deen och esou en sozialen, wichtegen an e flotte Moment ass vun Schueberfouer. Dat soll net de Sacrifice si vun eise Vëlosfueren an der Stad. An ech hu virdrun vun presque Accident geschwat, an da ass just e leschte Punkt. Ech mengen, ech als, als, als Awunner an eng Persoun, déi, déi schafft am Garer Bounewierger Quartier an op zemools op der Paräiser Plaz, sinn ech natierlech houfreg. houfreg, dass endlech de Parking vun der Place des Martyrs rëm op ass, e schéine Parking, e séchere Parking, deem dem Commerce, ech hoffen, gutt deet an deem Quartier. Mee do si verschidden Moosnamen, déi mer do hunn an d'Circulatioun. An ech géif gären am Fong geholl e bëssen esou eng kollektiv Fro stellen, dass mer e bëssen eng Analys maachen, wéi de Chantier gelaf ass vun der vun der Zäit hier, mee och d'Circulatioun an d'Utilisatioun vun der Plaz, vun den Autoen, vun de Vëloe, vun de Foussgänger, déi ganz oft keen Accès haten um Rousegäertchen oder bei den Trottoiren niewendrun. Ech hunn bal all Woch bal en Accident gesinn tëschent de Vëlosfuerer, tëschent de Foussgänger, tëschent den Auto, tëschent e Gefier vun de Schantjen. Ech mengen, esou grouss Schantjenplaze mussen och ganz gutt geréiert ginn. Dat ass eis Aarbecht. Hu mir do eng Analys gemaach? Merci villmools fir Är Zäit. Merci och. Här Goldschmidt. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci den Intervenanten zu deene verschiddene Punkten. Zu der éischter Remarque vum Här Benoy soen ech him Merci, dass en eis Projeten och gutt fënnt, déi mer ëmsetzen. An dat wor vun Ufank un geplangt, dass mer déi Strooss als éischt frësch maachen, nodeems de Parking Knuedler frësch gemaach ass. Dat als klenge Rappel, well Der wësst, dass do vill Camionsverkéier wor an dee Chantier huet eben esou laang gedauert. Dat heescht, dat wor ëmmer op eiser To-do-Lëscht, fir dat esou ze maachen an dann dono deementspriechend ze reglementéieren, wann dat fäerdeg ass. Dir hutt iwwer d'Fouer geschwat, allen zwee. Ech sinn e bësse beim Här Boissante iwwerrascht, beim Här Benoy elo net, well d'Fro ass déi selwecht wéi déi Jore virdrunner. Mee do och e klenge Rappell, Wéi virun 10, 15 Joer decidéiert ginn ass, datt den Tramstrajet do kënnt, wou och genee festgehale ginn, wat d'Fläch vun der Fouer sollt sinn, well se natierlech d'Fouer impaktéiert an huet d'Fouer, ma wat d'Fläch ugeet, extrem impaktéiert. An dat ass dunn och akzeptéiert gi vun der Gemeng, am Konsens Stad, Gemeng gekuckt ginn, wéi d'Fläch vun der Fouer sollt sinn, wann d'Schueberfouer ass, fir dass se dee Succès kann hunn, dee se och déi lescht Joren hat an hoffentlech och an deenen nächste Joren huet. Et wor kloer gesot ginn, dat do ass déi Mindestfläch. Elo mierke mer, dass all Joers nees gefrot gëtt, a mussen hei nach méi maachen, den Tram muss op zwou zweegleiseg fueren, mir mussen do nach ewechhuelen. Mee da fonctionnéiert déi Fouer dono net. A wann d'Fouer net fonctionnéiert, mä da sinn och keng Leit méi am Tram. Dat heescht, de Succès vum Tram ass emol bedéngt duerch d'Leit, déi op d'Fouer ginn. A mir brauchen déi Fläch do, wéi Der et richteg sot, fir e grousse Manège. An de Foussgängersträifen, dee kënnt net ewech, de Foussgängerwee, dee kënnt net ewech. Dat, wat mer do ëmmer maachen, ass fir déi 100 Meter Vélo à la main, wat, mengen ech, net de Vëlosfuerer drun hënnert, fir awer um Lampertsbierg mam Vëlo ze kommen an dann eben, jo, eng Minutt méi laang ënnerwee ze sinn, well en de Vëlo bei der Hand huet. Kann natierlech och op der Strooss fueren, wou och d'lescht Joer, mengen ech, hat den Här Benoy och gefrot, ob een do net kéint eng Busspuer notzen. Dat hu mer och nogefrot beim Bus. An de Bus huet gesot, e brauch do déi Capacitéit. Do si ganz vill Leit och, déi de Bus huelen, fir eben op dëst Evenement ze kommen. Dofir muss ech Iech do leider enttäuschen, Mir kënnen do keng Vëlosinfrastruktur maachen. Dat heescht awer net, dass mer géint de Vëlo sinn. Mir maachen vill Vëlosplazen. De Vëlo ass selbstverständlech iwwerall wëllkomm. Mee elo schwätze mer hei vun 100 Meter. An et sinn och Autoen impaktéiert, et si Parkplazen impaktéiert. Et ass net nëmmen, dass mer hei eppes géint de Vëlo maachen. Mir maachen hei haaptsächlech eppes fir d'Leit, fir d'Freed, fir d'Wuelbefanne vun der Populatioun. vun de Leit iwwert d'Grenzen eraus, an dat ass eben de Kompromiss, wou mer hei maachen. An am, wat de Park ugeet, mir hunn do eng effektiv eng Vëloswee, wou mir elo net bericht ginn ass, dass do Konflikter entstane sinn. Mir bauen och de Prince Henri ëm. wou mer, wou elo schonn eng Vëlospist ass am Prince Henri, wou d'Leit also niewem Park kënne fueren, mee dee gëtt och verbessert an do hoffe mer och, dass deen an engem Joer oder spéitstens an annerhallwem Joer fäerdeg ass. Wat de Contresens vun der Zitha-Strooss, also fir do e parallelle Wee. Jo, do hu mer eng Décisioun geholl, dass mer Kompensatiounsmesuren hunn an dass mer do Beem planzen. An hu mer als Schäfferot decidéiert, vue dass et eng, wéi Dir et sot, eng exzellent Vëlospist gëtt an der Avenue de la Liberté, hu mer geduecht, do kéinten d'Leit effektiv déi Pist dann och huelen, wa mer op der, en contrepartie méi Beem kënnen bei deem Ouvrage plangen. D'Analys vun deem Chantier, déi elo net mat de Mesuren hei elo ze dinn huet, mee ech si ganz averstane mam Här Boissante, dass mer dat dann eng Kéier analyséiere wäerten, wat dat bedeit huet, de Chantier, a wat d'Konsequenze sinn eventuell, u wat mer kënnen draus léiere fir zukünfteg Chantieren. Mee Dir wësst awer, firwat et laang gedauert huet am Ufank, well et och Assurancë mat am Spill woren an dass et bestëmmt ee Joer gedauert huet, bis mer deen Auto konnten eraushuelen. Dat woren alles Zäiten, wou mer do verluer hunn. Mir kucken no vir, mir si frou, dass dee Parking elo fäerdeg ass an dass en erëm ka benotzt ginn. Ech mengen, ech soen, ech mengen, ech hunn op d'Froen all geäntwert. Nach d'Faarf, Ah jo, d'Faarf, d'Faarf, entschëllegt, déi hat ech, jo, vun der Bréck, vum Pont Adolphe. Ech mengen, Här Benoy, Dir hat dat richteg gesot, dat ass en Ouvrage vu Ponts et Chaussées. Ech wonnert mech, dass Der elo do faarfelt hunn, well haaptsächlech vun Iech oder vu vill vun Äre Kollege kënnt oft, Paint is no infrastructure. Mee nee, mee, mee, mee dat ass awer net schlëmm. Ech, ech, ech huelen dat mat. Ech wäert och, ech wäert haut deemno, wann et net ze spéit ass, haut nach, wann net muer spéitstens uruffen a froen, ob een do eppes ka verbesseren, well, well de Punkt pertinent ass, dass mer wahrscheinlech während der Luga nach méi Leit do hunn a wa mer do kënnen eppes verbesseren, da wäerte mer et verbesseren, wäerten dat mat Ponts et Chaussées kucken, well et och hiren Ouvrage ass. An och wat d'Faarf ugeet, wäerte mer och, schaffe mer och intern do drunner, fir haaptsächlech op méi geféierleche Plaze fir déi geféierlech Plaz dann eventuell faarflech ze markéieren. Ech soen Iech Merci. Jo, an iwwer d'Faarf kréie mer bestëmmt kee Sträit. Bon, Här Benoy. Villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch, dass Der mer d'Wuert nach eng Kéier gitt. Ech hätt elo just eng Réckfro un den Här Goldschmidt, well en eng Saach gesot huet, déi fir mech elo nei ass, an ech wär frou, wann de Gemengerot do kéint e Feedback derzou ginn. Den Här Goldschmidt huet gesot, dass gefrot gi wär, dass den Tram zweegleiseg gi fuere ronderëm de Glacis. Gëtt et do eng konkret Demande derfir a puncto Capacitéiten? Well ech mengen, dat ass eng ganz wesentlech Fro, well sollt et iergendwéi Capacitéitsenkpäss ginn, ech mengen, et läit eng kloer Idee um Dësch a mir hunn, warne seit laangem derfir, dass grad am Kader vum Ausbau vum Tram mer fäerten, dass et Capacitéitsenkpäss grad ginn un dem Haupt, Tronçon matten an der Stad, woufir mir als Gréng jo och derfir sinn, dass een an der an der Neipuert erof an am Royal eben eng zweet Linn ebe baut. Dat heescht, wann ech elo hei héieren, dass et Capacitéitsenkpäss ginn aus dem Numm, aus dem Mond vum Mobilitéitsschäffen, dann mengen ech, dass et ganz wichteg wär, dass Der de Gemengerot doriwwer gifft informéieren, well ech, mir si grad där doter Meenung, dass et Capacitéitsenkpäss ginn, notamment am Kader vum Ausbau vun deene verschiddene Linnen. Gitt dem Här Goldschmidt eng Chance, fir Iech dat ze erklären. Jo. Merci, Madame Buergermeeschter. Ech hunn effektiv gesot, dass natierlech de Wonsch do wär, wann ee Luxtram freet, ah, ass ëmmer méi flott, wann en zweegleiseg ka fueren. Et ass keng Demande do. An si hunn och ganz genee verstanen, dass déi meeschte Leit op eng Fouer ginn. Wann also d'Fouer méi kleng ass, an dat hunn ech gesot, Da funktionéiert déi Schueberfouer net, déi schonn 10, 15 Prozent u Fläch verluer huet. Ech hunn a menger Interventioun net en aneren Tracé hei genannt, ech hunn net vun enger Porte Neuve geschwat. Braucht also net mat deem Sujet ze kommen. Ech hunn dat, vue dass ech och am Conseil sëtze vu Luxtram, huet een da mol heiansdo esou Diskussiounen, dat ass net op engem Punkt vum Ordre du jour bei Luxtram, fir do zweegleiseg ze fueren. Mee hei sot een, oh, et wär awer méi flott, da bräicht een net ze waarden. Mee wa keng Leit dra sinn, dann ass et och net, da fiert den Tram och net esou oft. Bis elo klappt dat wonnerbar, souwuel Luxtram wéi d'Stad Lëtzebuerg, wéi de Ministère. Mir sinn all zefridden, esou wéi et klappt, a mir sinn net bereet, d'Fouer méi kleng ze maachen. Merci. Sou, domat géing ech dann déi Moossnamen zum Vott stellen. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Entschëllegt, Madame Buergermeeschtesch, mir hate jo gefrot, dann e Vote séparé fir d'Schueberfouer-Dispositiounen. Nëmmen iwwer d'Schueberfouer? Genau, voilà. D'Mesurë vun der Schueberfouer, do géif meng Fraktioun sech enthalen, wéi mer dat déi lescht Joren och gemaach hunn. Voilà, ech hat dat virdru gefrot. Also, fir d'éischt. All déi aner Moossnamen ausser d'Schueberfouer. Ween ass do dermat d'accord? An Är, jo natierlech. Huh, hutt Der dann der Madame Mathes dat alles ginn? Jo. Nach eng Kéier, fir d'éischt all déi aner ausser d'Schueberfouer an ausser de Sozialisten hir Moossnamen. Ween ass domat d'accord? Mat all deenen aneren? Voilà, jo, richteg. Esou ass et elo richteg. Sou, an dann déi, fir d'éischt déi vun der Schueberfouer. Ween ass do dermat d'accord? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Rein. An dann déi vun der sozialistescher Fraktioun. Ween ass awer domat d'accord? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Voilà. Sou, domat hätte mer dann den néngte Punkt vun eisem Ordre du jour erleedegt. Da komme mer bei den zéngte Punkt vun eisem Ordre du jour. An do muss mer elo gutt opschreiwen, datt mer näischt vergiessen. Also, wee wëllt zu wéi enger Konventioun schwätzen? Ech fueren elo mol der Rei no. D'Madame Arendt. 14, wann ech leeft. 14. Jo, Madame Costantini. Här Biwer. Jo, Madame Agostino. Här Bartolini, jo. Nummer? Nummer wéi vill? Ech hunn net verst-. 12. 12. Dann Här Benoy. 13. Madame Reyland. Den Här Boissante. 11 an 12. Madame Miltgen. 14. Den Här Weidig. 12. An den Här Wagner. 13. Ok. Dann huele mer elo déi éischte Kéier den Här Radu. Jo. Wéi vill? 11 an 13. Merci. Sou, dann fir d'éischt, Kann ech dann dovun ausgoen, datt Der mat all deenen aneren d'accord sidd? Jo. Wonnerbar. Sou, dann huele mer se elo schéin der Rei no. Dann huele mer fir d'éischt den Nummer 11. Dozou huet den Här Radu an den Här Boissante d'Wuert gefrot. Här Boissante. Ma ganz gär. Merci villmools fir d'Wuert, Madame Buergermeeschter. Deen, déi dote Konventioun ass tëschent d'Gemeng Lëtzebuerg an d'Sociétéit, pardon, ech hat dat elo net méi am Kapp, dass ech keen, Albondigas SARL, fir den de Bail an d'Exploitation commerciale vum vum Minigolf ënnen an der Péitruss. E ganz flotten, ganz, ganz interessanten, wichtege Projet och fir d'Beliewung vun vun deem Quartier. Dat kënne mer natierlech nëmmen ënnerstëtzen. Mir sinn och ganz frou ze gesinn, dass den Cahier des charges, deen do ass ronderëm d'Exploitatioun vun där Plaz, esou, esou, wéi soll ech dat soen, quadratesch, bal ferme, mee dass wierklech de Perimeter vun der kommerzieller Aktivitéit fir d'Gesellschaft Albondigas erlaabt, am Fong geholl eng ganz, eng ganz gesond Bezéiung an der Zukunft ze gesinn tëschent e privaten Opérateur an d'Gemeng. Natierlech ënnerstëtze mer dat, mee ech, ech wollt am Fong geholl duerch deen dote Punkt vu Conventioun eppes erwähnen, wou ech immens vill ugeschwat ginn, gi si vu verschidde Commerçanten par rapport zu déi verschidde Raimlechkeeten, déi mir als, als Gemenge verlounen, deen, an, an zemools iwwert d'Entwécklung ab engersäits vun, vum Exploitant, dat heescht vun der Gesellschaft an vun sengem Actionnariat, an op deer anerer Säit vun deene Konzepten. Well ech mengen, dat hate mer och viru Kuerzem an der, an der Philippsgaass, do ass eng Ausschreiwung gemaach ginn, do ass e ganz flotte Curated Vintage Shop do gemaach ginn. Déi Argumentatioun, déi mir natierlech och matgestëmmt hunn, war, Dat ass eppes, wat mer an der Stad net haten. Dat war en anert Konzept. Wann ee bei Restauratioun oder aner oder aner Commercen allgemeng esou ukuckt, ass dat ganz oft déi Justifikatioun fir den Accès op deem bestëmmte op deem bestëmmte Lokal. Ech muss Iech soen, ech si vu verschidden, nach eng Kéier vu verschidde Commerçanten ugeschwat ginn, dass an der Zäit duerch déi Kontrakter an während der Durée de vie vun deene Kontrakter déi verschidde Konzepter op verschidde Plaze sech geännert hunn, dass den Aktionariat vu verschidden Gesellschaft sech geännert hunn. A verschidde Leit stellen sech d'Fro, Ass dat net schlussendlech eng Concurrence déloyale? Misste mer net an deem Fall nei Ausschreiwunge maachen, wann déi Leit esou gutt sinn an dat och maachen? Misst een och net Angscht hunn, erëm dat a Konkurrenz ze setzen? Ech sinn zemools ganz, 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 ganz hefteg ugeschwat ginn während der Assemblée générale vun der UCVL, wou Dir och do waart, well dat stellt eng richteg Fro. Mir sinn do, fir ganz oft nei Commerçanten, nei Entrepreneuren, Jonker oder Leit, déi an enger Reconversioun sinn, ze hëllefen an ze ënnerstëtzen. Wa verschidde Leit, déi hu keen Accès op hirem Business oder op hirer oder op engem Dram fir en Commerce opzemaachen, well si gesinn, dass aner Leit op enger Rent sëtzen a si kënnen zwee, dräi, véier Mol e Konzept änneren, kann dat e bësse frustréiert sinn. Ech menge mir kënnen de Beispill, an dat ass keng Kritik wierklech um Gemengerot, dat ass wierklech eppes wat ech mat op de Wee ginn, mir kënnen de Beispill huelen vu verschidden anere Gemengen, déi zum Beispill en Droit de regard hunn un der Ännerung vum Actionnariat, un der Ännerung vum Konzept, deen am Fong geholl d'Partie prenante vum Bail commercial do an deem Fall ass. Dat ass do de Fall fir de Minigolf. An ech menge mir méissten eis e bëssen eng Iwwerleeung maachen fir déi zukünftege Baien a villäicht och déi bestehenden. Villmools Merci. Merci och, Här Addou. Ons Contributioun ass méi einfach, mengen ech. Mir begréissen hei effektiv, datt mer, datt de Projet elo vum neie Clubhaus a vum nei, vum Minigolf fäerdeg ass an datt mer elo kënnen do e Locataire drakréien. Mir hunn en Appel d'offres gemaach, mengen ech, am Januar. Mir haten dono e puer Kandidaturen, da ass eng zréckbehale ginn. Et schéngt e ganz sympathesche Projet ze sinn, elo net prätentiös, mä awer adaptéiert au lieu, mat engem, mam Konzept fir effektiv den, dat Clubhaus ze bedreiwe mat alkoholfräie Getränker an e bësse familljefrëndlechen Offer, gläichzäiteg awer och sech ëm de Minigolf ze këmmeren an do d'Abonnementer, also d'Entrée an den Minigolfsmaterial mat ze verlounen. Dofir si mer am Fong frou, datt dat elo awer nach konnt mer ee fannen, nach esou éier et elo d'Saison ugeet, an datt mer dat voraussichtlech elo am, wann ech dat richteg verstanen hunn, am Mee kënnen kann a Betrib goen, och plus ou moins mat Ufank vun der Luga. An dofir sinn ech am Fong frou an ech felicitéieren de Schäfferot, fir datt mer hei elo esou séier eng Solutioun fonnt hunn. An voilà, villmools Merci. Merci och. Ah, Dir hat Iech net gemellt, jo? Ah, Dir kritt awer d'Wuert, jo. Jo, merci villmools, Madame Buergermeeschtesch, well ech hätt nach eng kleng Fro. Also ech begréissen natierlech och, datt mer de Minigolf do elo en place setzen. Jiddwereen huet jo wahrscheinlech do e puer kleng Erënnerungen. Mee ech wollt wëssen, inwiefern dat doten net e Projet och gewiescht wier, fir zum Beispill un eng asbl oder esou ze ginn, déi mat Leit, déi, bon, vläicht méi Schwieregkeeten hunn oder déi réinseréiert mussen ginn, fir och esou Leit do ze beschäftegen. Ech weess net, inwiefern dat och an der Ausschreiwung eng Iwwerleeung war. Et wier elo einfach éischter eng Fro un Iech, ob Der dat consideréiert hätt, ob dat ze consideréiere gewiescht wier. Merci. Här Bauer. Villmools Merci fir déi ganz allgemeng Begeeschterung fir dëse Projet. Ech mengen, et ass e Projet, dee wäert eiser Péitruss eng immens Plus-value och bréngen, well et och wierklech erlaabt, op eng dezent Aart a Weis an engem natierlechen Ëmfeld de Mënschen, déi do sech ophalen, dee Moment eng Méiglechkeet ze ginn, sech ze erfrëschen oder eppes zou sech huelen, wärenddeem se och e bësse Minigolf spillen. Ech mengen, dat ass dowéinster ganz flott. Et ass e Projet, deen och ganz gutt an d'ganzt Bild vun der Péitruss erapasst. A mir sinn dowéinster ganz frou, dass mer och e wierklechen flotte Commerçant fonnt hunn, deen dat dote geholl huet. Mir hunn dat ausgeschriwwen, do hätt sech all Mënsch, do konnt sech all Mënsch Mellen. Also ech mengen, do hätt och eng asbl ouni Problem sech kënnen mellen. A mir si sécherlech, an ech mengen, dat ass sécherlech eppes, wat een net dëser Gemeng ka reprochéieren, dass mer net oppe wären, wann esou eng asbl bei eis komm wär a gesot hätt, hei mir wëllen hei e Projet maachen. Et ass awer kee komm, an obwuel se och bei deem Aus, bei der Ausschreiwung hätte kënne matmaachen. Hei hu mer, wéi bei all deene Surfacen, an dat ass och vläicht fir den Här Boisante d'Äntwert, mir hunn, Ëmmer schreiwe mer déi aus, do kann sech all Mënsch mellen. An d'Konditioune sinn total transparent. Här Wellmussen, den Här Barsanti héiert net. Voilà. Mir maache bei all deenen Ausschreiwunge maache mer ëmmer, schreiwe mer wierklech fir all Mënsch aus. An ech weess net, ween sech do bei Iech opgereegt huet, mee deen hätt och kënne matmaachen. Dat ass guer keng Fro gewiescht. A mer hätten deem seng Kandidatur och kënne consideréieren dee Moment. Mee et ass einfach eppes, mir probéieren da, wa mer déi Panoplie vun Demanden erakréien, da setze mer eis dohinner a mer kucken eebe mat ganz klore Kritäre fir d'Diversitéit vun der Aktivitéit oder vun der Offer an der Stad méi breet ze maachen, fir eppes ze maachen, wat d'Stad nach méi attraktiv ka maachen an esou weider. An, wéi gesot, all Mënsch ass fräi, fir dee Moment do matzemaachen. An dat ass einfach dat, wat een net däerf vergiessen an där ganzer Saach hei. Mir hunn dee Moment eben déi Décisioune geholl, fir all déi eenzel Surfacen. A mir hunn och an enger ganzer Rëtsch Kontrakten, an notamment hei an dësem, hu mer ganz kloer mat dem Mann ofgemaach, ech mengen e bezilt e Loyer, deen elo fixéiert ass, a mir hu ganz kloer ofgemaach, dass mer an zwee Joer eis zesummesëtzen, fir ze kucken, wéi d'Evolutioun vun sengem Business ass, ob e vläicht dee Moment e bësse méi Loyer muss bezuelen oder esou weider. Also dat ass alles och am Kontrakt virgesinn. Dowéinster, ech mengen, dass mer ganz kloer op dee Wee gi wéi Dir et och wëllt a wou Der och, mengen ech, zu Recht sot. Mee ech mengen, et ass net, dass mer hei iergendengem eppes virenthalen. Hei hat all Mënsch d'Méiglechkeet awer fir derbäi ze sinn. Voilà, ech soen dowéinster villmools Merci fir déi grouss Zefriddenheet, fir dass mer hei dee Reprenant fonnt hunn. Vläicht nach ee Wuert zu der Affär vun der, mee also ech war jo och op där Assemblée générale vun der Union, do huet awer keen, huet awer kee sech beklot, doriwwer huet och keen eppes gesot. Mee et wier awer gutt, wann een dann, wann Der eis dann vläicht géingt konkret soen, ween sech do opgereegt hätt, well da kënnt ee kucken, ob dat, ob dat berechtegt ass oder net. Well, esou wéi den Här Bauer et elo scho gesot hätt, hätt jiddweree, ka jiddwereen, wa mir eng Ausschreiwung maachen, ka jiddweree sech mellen. Ech kommen zu deem Punkt vun de Gesellschaften. D'Liberté du commerce ass an dësem Land effektiv awer protegéiert. A wann een eppes mat enger Gesellschaft mécht, eng Gesellschaft huet, dee kann librement seng Parten effektiv verkafen. Wann de Bail ofleeft, wann de Bail ofleeft, da kënne mir et nei, da kënne mir et nei ausschreiwen an da kënnen nei Leit oder déi nämmlecht sech natierlech mellen. A wann, a wa mer natierlech, wann dat gutt gelaf ass, da si mer, mengen ech, allegueren zefridde fir et weiderzemaachen. Mee wann en ofleeft, da kann nees jiddwereen, jiddweree sech mellen. Dofir, wann et esou prezis ginn, well d'Leit reege sech heiansdo iwwer Saachen op, well se vergiess haten oder et net gesinn haten oder net matkritt haten, datt eppes ausgeschriwwen ass. Mee et gëtt bei eis ausgeschriwwen. An et ass wouer, jo, et kann een dat och mol als Gesellschaft maachen, jo. An da kann ee seng Paren effektiv och eng Kéier engem verkafen. A fir dat ze verbidden, dat wier ganz sécher géint eben d'Liberté de commerce. Sou, mee Dir kënnt awer ons herno dann méi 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 richteg soen, ween et ass a wat deen, wat deen um Häerz huet. Ja. Et si keng Leit, déi sech beschwuert hunn, dass se net, dass se net, dass hir Kandidatur net zeréckgehale ginn. Et si Leit, déi sech heiansdo kloen, dass Objete gehale gi vu verschiddenen Opérateuren an net zeréck an nach eng Kéier ausgeschriwwen ginn. Dat sinn zwou ganz aner Saachen, well justement esou Ännerunge kommen oder Konzepte sech änneren a si fannen dat am Fong geholl net fair. An den Här Bauer huet et erëm eng Kéier gesot, de Choix vun engem Kandidat gëtt gemaach par rapport zu engem Konzept an de Konzept ännert sech. Et sinn zum Beispill, ech denken elo un ee Restaurant, deen nach virun nach net esou laangem ganz huet misste frësch gemaach ginn, well et do gebrannt hat. Dat war nees nei ausgeschriwwen ginn. Mee d'Leit wëssen dat net ëmmer, well se et net gesinn hunn. Jo. Mee wann de Bail, mir kënnen eréischt ausschreiwen, wann de Bail ofleeft. Mir kënne jo net während engem Bail en Bail ophalen. Wann de Bail ofgelaf ass, da kënne mer nei ausschreiwen, jo. An dat wäerte mer och maachen. Mee sot ons, ween do, an da kucke mer, ob e Recht huet oder net. An da kënnt Der em dat soen. Ech géing mengen, en hätt et net. Mir hunn nach viru Kuerzem e Restaurant op der Gare ausgeschriwwen. D'Leit hu sech, déi eng hu sech gemellt, vill hu sech der net gemellt. An herno si se dann bemol awer, wa se gesinn, datt dat awer geet, da si se doriwwer, da mierke se, datt se eppes verpasst hunn. Jo, mee dann ass et ze spéit. Wer zu spät kommt, hm, wësst Der jo, wéi et heescht. Sou, ech stellen also dann awer dee Punkt zum, also déi Konventioun zum Vott, de Golf an der Péitruss. Ween ass do derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. Merci. Mir wäerten eis, ech kann lech och direkt schonn soen, wéini datt mer dat aweien, den 29. Abrëll um 17 Auer. Sou, just vrun der Luga. Dann komme mer op den Nummer 12. Ween 12? Ma Här Boissante, 12. Merci villmools fir d'Wuert. Ech hale mech e bësse méi kuerz. Dee Punkt ass d'Conventioun mat der Caritas Jeunes et Familles asbl. Natierlech ënnerstëtze mer de facto all sozial Initiativ an eise Quartieren, am Quartier an hei zemools am Quartier Cents an de Garer Quartier, deen et braucht an deen och all Initiativ braucht. Déi Conventioun fir en Euro symbolique fir Loyer fir Raimlechkeeten ofzeginn, natierlech ënnerstëtze mer de Moyen matériel wéi financier natierlech, mee an der Aktualitéit steet och, dass Caritas Jeunes et Familles am Fong geholl 4 vun senge Personnel délégué mis à pied gemaach huet. Dat ass eng éischt Kéier, dass dat an eisem Land geschitt. Mir mussen eis d'Fro trotzdem stellen vum Management, Wat ass hir Positioun als Schäfferot? De But an d'Dimensioun vun der Associatioun kann een absolut net a Fro stellen an ënnerstëtze mer mat aller Kraaft, mat aller Séil. De Management an awer wat mat Leit geschitt innerhalb vun enger Associatioun soll ee trotzdem net vergiessen, wann ee se ënnerstëtzt. A mir hunn trotzdem, ech mengen, de Recht eis déi dot Fro ze stellen a mir géife gären eng Äntwert dozou kréien, wann Der se hutt. Merci villmools. Ech hu just eng ganz einfach Fro. Mme Caritas, wéi ass dat verbonnen? Ass dat, ass dat, dat ass net verbonnen, oder? Wéi ass dat Famill? Firwat huet se nach deen Numm? Nee, ech wollt dat just kloer, well mir waren also am Stater Gemengerot. Vläicht kënnt Der eis dat kuerz erklären. Okay, dat wäerte mir maachen. D'Madame Bartolini. Merci Madame la bourgmestre, chers collègues. Euh, plus que jamais, l'écoute de nos jeunes est essentielle dans un monde où en perpète évolution, en perpétuelle évolution, pardon, leur offrir des espaces de dialogue, d'expression et de lien est une priorité absolue. Le bien-être de nos jeunes, leur santé mentale et leur capacité à trouver des lieux d'écoute neutres, bienveillants et en dehors du cadre scolaire et familial sont des enjeux cruciaux que nous devons continuer à porter collectivement. La nouvelle convention avec Caritas Jeunes et Familles ASBL inscrit pleinement cette dynamique. Elle garantit un accueil de qualité, une présence humaine, une écoute attentive et une réponse adaptée aux besoins, aux doutes et aux envies des jeunes. Au centre de, de rencontres Am Quartier Essence, ce ne sont pas de simples lieux d'accueil, ce sont des véritables espaces de construction, de repères, d'accompagnement qui participent activement à l'équilibre et à l'épanouissement des jeunes. Le quartier de la gare, où Am Quartier est déjà bien implanté, bénéficie depuis, de long, de, depuis longtemps ce, de, de ce dispositif. Il est essentiel de maintenir cette présence. Quant au quartier de Sens, il est d'autant plus important d'y développer une telle structure puisqu'il n'en existait pas jusqu'à présent. Dans ce contexte actuel, il est plus que jamais nécessaire de leur offrir des lieux de bienveillance où ils peuvent se sentir entendus, respectés et soutenus. Nous nous réjouissons que la ville poursuive son engagement aux côtés d'acteurs de terrain expérimentés comme Caritas pour soutenir activement notre jeunesse et lui offrir un cadre porteur, humain et sécurisant. Merci. Merci aussi. An dann Här Galles. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci deenen Intervenanten, déi sech elo gemellt hu fir deen heite Punkt. Fir just nach eng Kéier elo de Projet selwer ganz kuerz ze beschreiwen, Jugendhaus Cents, elo hu mer natierlech déi vum Am Quartier, déi Konventioun vun 2012 mat erageholl, fir dass mer mat Caritas Jeunes et Familles eng gemeinsam Konventioun hunn, ebe fir déi zwou Plazen am Quartier. Ass elo net weider eppes passéiert, mee dat ass einfach elo eben, déi Konventioun ass eben elo erweidert ginn. Cents ass och ganz logesch, dass mer do e Jugendhaus opmaachen, dass dee Quartier, Dir wësst éischter do Carmel, dat ass e Quartier, wou och Demande ass, ebe wou Jugendlecher sinn, och vum Profil hier, déi och éischter an e Jugendhaus ginn, déi net op aner Plaze ginn, mee déi wierklech fir e Jugendhaus och dann ganz oppe sinn. Eng Rei vun Iech waren derbäi, meng ech, d'lescht Joer, 2023, dat ass schonn virlescht Joer, fir d'Fête du Bouquet. An och dëst, am Laf vun dësem Joer wäerte mer dann och d'Inauguratioun vun deem dote Jugendhaus maachen. Dir hutt och alles gelies, héchstwahrscheinlech och da eben d'Fifty-fifty-Opdeelung mam Ministère de l'Éducation. Dofir Merci nach eng Kéier och fir déi Ënnerstëtzung fir all, och d'Jugendpolitik hei an der Stad. Mir hate bis elo siwe Jugendhaiser. Dat hei ass elo nach eent derbäi. Dat ass gutt, dass mer eis lues a lues do ausbauen an dass mer och déi Präsenz iwwert dat, déi Offer vun de Jugendhaiser weisen. Ech wëll nach eng Kéier betounen, net, net fir all Jugendlechen ass d'Jugendhaus déi richteg Plaz. Et ginn och aner Plaze, Veräiner, Guiden a Scouten, Jugendclibb an esou weider. An dofir, et ass awer gutt, dass mir als Stad Lëtzebuerg eben eng Präsenz hunn iwwer Jugendhaiser an den eenzelne Quartieren oder an den eenzelne Géigende vun der Stad. Zu deenen zwou Froen, déi elo nach gestallt gi sinn, wat intern bei Caritas Jeunes et Familles am Punkto vun der Delegatioun passéiert ass, dat hu mir matkrut. Dat betrëfft awer elo net direkt eis Aarbecht mat Caritas Jeunes et Familles, well mer mat hinne gutt zesummeschaffen, wierklech gutt an och ëmmer op ganz vill Vertrauen, Transparenz do stoussen. Dat heescht, dat ass elo eng Geschicht, déi mir och hinne mussen hirer interner Gestioun iwwerloossen. Dat widdersprécht net eisem gudde Vertrauen an eiser gudder Zesummenaarbecht mat Caritas Jeunes et Familles. Mir hunn eigentlech kee Grond gesinn, elo hei iergendeppes a Fro ze stellen. An déi aner Fro, déi elo nach gestallt ginn ass, dat ass jo nach dann déi Fro iwwert de Finanzskandal bei der Caritas. Do gouf et och ganz, ganz fréi, direkt um Ufank, eng Kommunikatioun vu Säite vun all deene verschiddenen Entitéiten, déi zur Caritas gehéieren, wéi se ënnerscheet musse ginn. An d'Caritas Jeunes et Familles huet mam Finanzskandal näischt ze dinn, guer näischt, sinn och net dervu beréiert oder betraff, well se hunn eng gesonnert, also eng dovun total getrennte Comptabilitéit. Dofir si weder si als Entitéit nach hir Finanze betraff vun deem Skandal. Voilà, merci villmools an enke Merci och fir all hoffentlech grouss Ënnerstëtzung fir deen heite Projet um Cents an och fir déi Konventioun am Quartier. Ech stellen also déi Konventioun zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Dann ass dat esou ugeholl. A mir kommen dann zu der 13, zu der Konventioun Nummer 13. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch. De Gemengerot ass hei opgefuerdert, sech ze prononcéieren iwwer eng Konventioun, wou et ëm de Sponsoring geet vun der Stad Lëtzebuerg mat engem GIE, an zwar dem GIE Nexus 2050, wou et drëms geet, fir während dräi Joer, tëscht dem Joer 25 bis 27, e Salon Nexus ze organiséieren, wat eng ganz grouss Foire ass, wou et ëm d'Technologie geet, an dat soll an dem, an der Luxexpo ebe stattfannen. A priori fanne mir dat eng gutt Saach, wann esou eng attraktiv an eng grouss Konferenz hei organiséiert gëtt. Dat bréngt der Stad eppes an ass eng gutt Saach. Ech wëll awer just drop hiweisen, dass dat heite elo net e klenge Subsid ass oder iergendwelch Peanuts sinn, mee mir ginn hei en Accord fir dëst Joer 250.000 Euro hei ze gi fir do drunner deelzehuelen an déi nächst zwee Joren nach eng Kéier. Dat heescht, am Ganze geet et ëm e Montant vu 750.000 Euro, déi mer elo hei an e GIE eraginn, voilà, wou och privat Leit derhannert sinn. An dofir ass et fir eis als Gréng natierlech immens wichteg, dass d'Stad, wa se do hei déi dote Suen eragëtt, och wierklech e ganz exakt Aen drop hält. An mir giffen do un de Schäfferot wierklech appelléieren, dass do hei ganz genau gekuckt gëtt. Wann ech dat richteg opgeschriwwen hunn, da ginn hei zwar Budgete presentéiert, mee et gëtt elo net e ganz exakten Dekont gemaach. A wéi gesot, mir ënnerstëtzen dat, mee mir sinn awer wierklech, mir fuerdere wierklech de Schäfferot op, hei ganz genau ze kucken, dass déi Suen esou investéiert sinn en bonne mère et père de famille, well et hei awer ëm ëffentlech Gelder geet, déi an eng privat Initiative erafléissen. Grad esou gutt wollt ech eben och nach eng Kéier preziséieren, et ass jo elo schonn net esou, wa mer och regelméisseg net och schonn d'Luxexpo giffen do relativ vill drastiechen. A mir stellen eis dann eben och ëmmer erëm d'Fro, wat dat dote wierklech eben och bréngt, wéi ass den Impakt, a giffen eis och do an Zukunft wënschen, dass eben. eben den Impakt vun esou Saachen, déi där heiter, vläicht nach méi genau gekuckt gëtt, wat dat wierklech eppes bréngt. Well, wéi gesot, et ass zwar flott, et kléngt och gutt a sécherlech interessant, mee et geet hei, wéi gesot, net ëm Peanuts, wou mer hei ëffentlech Gelder an eng privat Initiativ stiechen. Grad esou gutt wollt ech och nach eng Kéier genau nofroen, Et ass jo esou, dass, krut mer an der Kommissioun gesot, dass och d'ëffentlech Hand, also dass och de Stat hei en Deel dozou bezilt. Ech, mir war awer elo net méi kloer, ob et de Stat och eng Partei just ass, ob et nach eng drëtt Partei gëtt, déi och deen nämmlechte Montant gëtt. Ech hunn dat elo auf Anhieb net méi erëmfonnt. Wann Der eis do nach e bësse kënnt e puer Detailer kënnt Der dozou ginn, wat fir eng aner Acteuren och nach hei hire Part hei dozou bäidroen, fir déi Saach zum Lafen ze bréngen. Wéi gesot, mir ënnerstëtzen dat, appelléieren awer wierklech an verlaangen och vum Schäfferot, dass en am Kader vu senge Missiounen hei wierklech ganz genau drop kuckt, dass net iergendwéi Privater sech hei drun berengegen, mee dass dat heiten anstänneg iwwert d'Bühn geet. Villmools Merci. Merci. Här Biwer. Merci fir d'Wuert. Wéi gesot, dëse Salon ass eng Initiativ, déi de Secteur vun den neien Technologien zu Lëtzebuerg promovéiere soll a bitt eng excellent Plattform, fir d'Stad an d'Vitrinn ze setzen, mee och d'ganz Land. De Salon ass net nëmme vun der Europäescher Kommissioun ënnerstëtzt, mee och vum Lëtzebuerger Staat, wéi den Här Benoy et grad gesot huet, an de Grand-Duc héritier ënnerstëtzt dëse Salon och. E soll inspiréieren an Afloss op déi technologesch Ekosystem am Land hunn. Gläichzäiteg sollen awer och international Talenter, Entreprisen a fortschrëttlech Technologien unzéien, fir datt Lëtzebuerg weiderhin e Standuert ass, deen attraktiv ass an och d'Hightech ënnerstëtzt. Den Nexus soll esou de lëtzebuergeschen Entreprisen an technologeschen Institutiounen d'Geleegenheet ginn, hir Kompetenzen ze presentéieren an et gi sech zwëschent 6.000 a 7.000 Leit op dësem Salon erwaart. Dat ass natierlech flott fir d'Land an och fir d'ganz Restauratioun an d'Hotellerie, well dann vill Leit heihinner wäerte kommen. Doriwwer eraus huet awer och dëse Salon als Zil gesat, den Institutiounen dobäi ze hëllefen, eng digital an ekologesch Transitioun hinzekréien. Aus deem Grond verstinn ech och net, firwat déi gréng an der Kommissioun dëse Projet net ënnerstëtzt hunn, well ech mengen, dass als Zil sech haaptsächlech déi ekologesch Transitioun hinzekréien. Dofir fanne mir dat gutt an dofir ass dee Projet och an der Kommissioun majoritairement ugeholl ginn. De Schäfferot ass sech där Bedeitung awer bewosst an dofir begréift mir als CSV-Fraktioun, datt d'Gemeng Lëtzebuerg dëse Salon mat engem Subsid vun 250.000 Euro ënnerstëtzt fir déi Editioun ebe vu 25 bis 27 a mir fannen dat weiderhi gutt. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet. Merci och. Här Wagner. Jo, merci. Also ech muss soen, datt mer awer och d'Suergen deelen, déi den Här Benoy och elo expriméiert huet, wat d'Finanzen ugeet, wat de genauen Décompte ugeet, well mir schwätzen do vun enger ganz, ganz, ganz grousser Zomm, déi sech répétéiert, 750.000 Euro op 3 Joer, dat ass net näischt. An doriwwer eraus stelle sech nach aner Froen. Den Här Biwer huet elo grad gesot, datt de Salon sech och verschreift, digital an ekologesch, déi digital an déi ekologesch Transitioun ze verschreiwen. Dat ass schéi gesot, mee Dir wësst jo, et muss een ëmmer kucken, wat sech hannert Wierder och verstoppt. An ech, wann een e bëssen de Programm kuckt, dann huet een den Androck, okay, et ass gesot ginn, d'Ziler, well et ass jo den Nexus 2050, wéinst dem Datum 2050 fir d'Dekar-, also do, wou een d'Klimaziler definitiv muss erreecht hunn, am Sënn, datt een eng total Dekarboniséierung huet. Mee dat huet ee bei ganz villen Initiativen an duerno dat ganz Konkret, dat gesäit een net onbedéngt. Dat heescht, et ass, gëtt einfach mol gesot, mir si sozial, mir sinn ekologesch. Dat kascht näischt, dat mol ze soen. Mee wat ass wierklech derhannert? An do mengen ech, do hapert et awer e bëssen. Et gëtt e Jargon, normalerweis nennt een dat Greenwashing. Ech wëll hinnen dat net ënnerstellen, mee bis elo kann ech awer och net dovun ausgoen, datt et kee Greenwashing ass. Wann een e bësse kuckt, et geet awer och vill ëm eng ganz businessorientéiert Approche vun den neien Technologien. Et geet vill ëm Datahandel, et geet vill ëm KI. Ech hunn den Androck, an net just ech, mee wa mer e bësse kucken, datt u sech awer och eng relativ naiv oder op jiddwer Fall net ganz, net ganz virsichteg Approche ass, wat dee ganze Salon ugeet. Dofir. D'Fro huet sech jo och scho gestallt vun Alternativen. Et gi bestëmmt Alternativen, et gi bestëmmt och nach aner Partner, déi kéinten do matmaachen. Dat doten ass fir an eisen Aen awer e bëssen, dat versprécht net, also den Inhalt entsprécht net onbedéngt deem wat ronn, also dem, der Verpackung. Dofir giffe mer eis bei deem Projet awer enthalen. Merci. Här Addou. Merci, Madame Polfer, fir d'Wuert. Ech weess net, wat hei d'Verpackung ass oder den Inhalt. Mee ech mengen, et ass eng Tatsaach, datt et eng ganz grouss Konferenz zu Lëtzebuerg gouf während Joren, ëmmer am Fréijoer, déi huet ICT Spring geheescht. Da ass et am Fong ëm d'IT, d'Kommunikatiounstechnologië gaangen. Dat wor eng, dat wor dat Evenement fir dee ganze Secteur zu Lëtzebuerg. An et huet sech awer erausgestallt no enger Rei vu Joren, datt, datt dat sech net gedroen huet an datt am Fong déi, déi dat gedroen hunn, am Fong an deem Konzept net, net konnte weiderdroen. An du koum eng nei, eng nei Initiativ an dat wor d'lescht Joer déi éischt, déi éischt, Editioun dovunner, an dat wor fir déi, déi d'Chance haten do ze sinn, ech wor effektiv, ech hat d'Chance ech op der Ouverture ze sinn, de Grand-Duc Héritier huet do eng eng remarkabel Ried gehale gehat, mee awer och anerer, dat wor dat wor e fantastescht Evenement. mat immens vill Participanten a mat immens vill Gesellschaften, déi participéiert hunn, déi do Stänn haten. An dat Ganzt hat e bëssen, huet natierlech e mannigfaltegen Zil ass, fir d'Leit vun deem Secteur zesummenzebréngen, e bëssen esou wéi eng Foire, wou ee Leit beienee bréngt, datt se sech emol kenneléieren, vläicht Affäre matenee maachen. Affäre matenee maachen am positive Sënn, dat ass elo net schlecht, dat ass Handel maachen ass d'Essenz vun onser Stad gewiescht. Mir sinn als Stad entstanen, well mer op engem Handelswee oder op der Kräizung vun Handelsweeër luchen. Datt den Handel haut aneschters ass ewéi fréier, dat wësse mer alleguer. An datt IT-Technologien, Fintech an esou weider d'Zukunft sinn, net nëmme vun der Lëtzebuerger Economie, mee vun der Economie en général, mengen ech, si mer ons och, op d'mannst dëser Säit vum Dësch, mengen ech, eens. Dofir, fir dat ze ënnerstëtzen, wann et, wann et erfuerdert ass, an do muss ech soen als Liberalen, forcément, wann et Privater gëtt, déi eppes maachen an et dréit sech, da sollen déi dat maachen an de Stat soll et net, net finanzéieren. Léiwer halen ech och meng Sue wéi datt ech se ausginn, wann ech net muss. Also meng Suen hei am Sënn vu meng, meng öffentlech Suen. Mee Dee Projet hei ass ganz kloer, dat huet een och d'lescht Joer gesinn, esou eng, e Projet vun esou enger Envergure stemmt keen zu Lëtzebuerg aus privater Hand. An dofir hunn déi Leit, déi déi Initiativ haten, an do hu se awer de ganze Mérite, de private Mérite vun der Initiativ, fir esou eppes ze starten, déi sinn dunn un, un, un d'Acteuren erugaangen, fir ze fannen, ween, ween hei kéint hëllefen. An dofir si mer hei als Stat net eleng gefrot, mir si paritätesch nieft dem Stat an der, an der Europäescher Kommissioun, déi alleguerten hei contribuéieren à part, à part égale. An dat, dat, dat ass, dat berouegt ons natierlech, well Mir sinn och net den Acteur, den Haaptacteur, den, mir sollen och net deen sinn hei zu Lëtzebuerg, deen als eenzegen dee Secteur finanzéiert, ënnerstëtzt. Dofir si mer hei, mengen ech, awer a gudder Gesellschaft mat der, mat deenen, déi ech just genannt hunn. D'Fro, d'Fro, an dat, dat ass berechtegt, ëmmer erëm natierlech, wa mer öffentlech Suen ausginn, ass d'Fro, dat nämmlecht stellt sech bei, bei Sportsevenementer a bei anere Saachen, déi mer subventionéieren, ass, jo wat gëtt da mat deene Sue gemaach? A gëtt do net een, deen herno, ech wëll elo net soe räich gëtt, mee dat vläicht dann sech en Deel vun de Suen hëlt an eppes mat der mécht, wat mir net wollten? Also den, den Artikel 7 vun der Konventioun ass relativ kloer. La Ville de Luxembourg se réserve le droit d'accéder aux informations financières liées au Salon Nexus. Nexus Luxembourg s'engage à fournir tout document financier pertinent dans le cadre du groupe de travail. Tout bénéfice réalisé pour une édition précédente devra être utilisé dans le cadre de l'organisation d'une édition pour l'année suivante. À cette fin, Nexus présentera un décompte avec facture à l'appui pour l'année N, also fir dat Joer wou subventionéiert ginn ass, en dans le cadre de la présentation du budget N plus 1, also fir fir d'nächst Joer. Dofir méi, an um ganz um Schluss, wann ee seet, vun den 3 Joer kann een och nach, gëtt och nach eng Kéier decidéiert, wat dann, wann nach eppes Rescht soll sinn, wat mat deem Rescht soll, soll passéieren. Dofir mengen ech, datt hei awer Déi, déi, déi Requisen, déi ee muss maachen, wann een öffentlech Gelder a Subventioune gëtt, déi, déi Requis de, de contrôle, deen ass heimadder voll adresséiert. An dofir gi mir hei ons voll Ënnerstëtzung fir, fir dës Konventioun. Villmools Merci. Villmools Merci och, Här Mosar. Jo, Merci all den Intervenanten fir hir ganz wäertvoll Contributiounen. Mir hunn als Schäfferot jo vill ganz gutt Projeten, déi mer Iech ëmmer esou virstellen. Ech muss allerdéngs soen, datt ech de Mëtten iwwert dës Konventioun extra frou sinn. Well virun nach net esou laanger Zäit hu mer eigentlech och e ganz gudde Budgetsrapport héieren aus dem Mond vun der Madame Constantini, déi sech mat der digitaler Transitioun auserneegesat huet. An dat hei ass eng konkret Ëmsetzung, eng konkret Ëmsetzung och vun hire ganz ville Recommandatiounen, déi se do gemaach huet. Hei wëll ech och emol fir d'alleréischt soen, well och besonnesch vum Här Benoy hei de Montant vun 250.000 Euro, jo, Här Benoy, dat si vill Suen. Ech wëll Iech just soen, datt mer fir ähnlech Sporteventer a kulturell Eventer zu Recht gradesou important Montanten bezuelen. An Dir hutt eppes gesot, all dat muss en bon père de famille geréiert ginn. Mir, dëse Schäfferot geréiert all Euro en bon père de famille, net nëmme bei dëser Konventioun, bei alle Konventiounen a bei alle Projeten. Ech mengen, dat ass, dofir si mer, sëtze mer hei an dofir si mer och vun Iech heihinner gesat ginn. Dofir fannen ech dat ëmmer e bëssen eng gelungen Approche, wann een elo just op engem Projet seet, dat misst en bon père de famille geréiert ginn. Ech si ganz besonnesch heivun iwwerzeegt, well ech selwer, an ech gehéieren zu deene wéi den Här Radu och, ech war d'lescht Joer och op deem Event mat anere Kollegen, ech soen Iech, ech war begeeschtert. Ech war begeeschtert iwwer déi Multikulti Do ware Leit aus der ganzer Welt, an dat ass vläicht en Element, wat bis elo ënnergaangen ass, hei kommen iwwer 6.000 Leit, Visiteuren, déi kommen aus China, aus Indien, déi kommen aus der ganzer Welt. Wat bedeit dat och am Positive fir eis Hotellerie, fir eis Restauratioun, déi logéiere während zwee, dräi, véier Deeg hei an deem Land, déi ginn hei iessen, déi ginn hei eraus. Dat bréngt also och dem Tourismus an der Stad an d'ailleurs iwwert der Stad eraus extrêmement vill. An ech muss och soen, wéi ech dat do matgemaach hunn, dat war eng éischt Editioun, dat war extrêmement flott, well hei all déi nei Technologië vun der Zukunft, dat engt sinn déi digital, dat anert sinn déi ekologesch, déi sinn hei virgestallt ginn. Do si formidabel nei Produite virgestallt ginn. Do waren Top-Riedner, déi do iwwer déi nei Technologië referéiert hunn a ganz flotte Panelen. Ech sot, ech hunn och schonn där Saache matgemaach, mee ech war wierklech extrem iwwerzeegt. An dat bréngt, wéi gesot, net nëmmen dem Land eppes, mee dat bréngt och der Stad eppes, well mir wäerten mat der zweeter Editioun vun Nexus lo mol op der Weltkaart vun den Tech-Faire sinn. Dat ass extrêmement wichteg. Lëtzebuerg ass elo op där Kaart an d'Stad Lëtzebuerg ass op där Kaart. An nach eng Kéier, wann ech kucken, déi 250.000 Euro, ech wëll net soen, dat wär lo net vill, mee dat ass eigentlech wéineg, fir op der Weltkaart do ze sinn. An dat bréngt eiser Stad eppelt als innovativ, modern Stad, déi oppenen neien Technologien géinteniwwer steet. Also ech gesi quasiment nëmme positiv Elementer do derbäi. Ech wollt och dem Här Benoy soen, hei ginn et dräi Haaptpartner, dat sinn déi sougenannte Premium-Partner. Dat ass fir d'alleréischt déi Europäesch Kommissioun, dat ass de lëtzebuergesche Stat an dat ass d'Stad a Gemeng, déi de selwechte Montant ginn, an déi ginn dann och dofir um selwechten Niveau consideréiert. Doriwwer steet awer och nach eisen Haff an den Ierfgroussherzog, deen elo net méi laang wäert Ierfgroussherzog sinn, wäert dann do eng vu senge leschte Rieden als Ierfgroussherzog och bei der Inauguratioun halen, niewent och eiser Buergermeeschtesch a ganz villen aneren Éieregäscht, déi do lo schonn ugemellt sinn. Also nach eng Kéier, ech géif Iech alleguerten invitéieren, wann Der d'Geleeënheet hutt, ech mengen, de ganze Conseil kritt normalerweis och do eng Invitatioun, fir op deem engen oder aneren Event derbäi ze sinn, kommt alleguer dohinner, kuckt Iech dat un. Ech mengen, datt dat heiten extrem wichteg fir d'Visittekaart och vun eiser Stad ass. Merci. Merci. Also no där engagéierter Ried ass et mer net Angscht hei. Sou, ech géing de Här Benoy, jo. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschtesch, fir d'Wuert. Erlaabt mer just kuerz, well ech vum Här Biwer ernimmt gi gouf, kuerz dorop ze reagéieren. Här Biwer, ech fannen et eigentlech e bësse witzlos, eis ze reprochéieren, dass mer eis an enger Kommissioun enthalen. Et ass nämlech esou, ech weess net, bon, ech weess scho wéi et bei Iech leeft, Dir sidd hei éischter als Kopfnicker, et gëtt bei allem Jo gesot. Abee, mir maachen eis Gedanken iwwer d'Saachen, mir recherchéiere se genau, ech schwätze mech gäre mat menge Leit of. An dat ass de Grond, firwat mer eis a berodende Kommissiounen heiansdo enthalen. Mee wat wichteg, wat wierklech zielt, dat ass, wéi mer hei am Gemengerot stëmmen. An dofir mengen ech, komm mir handhaben déi berodend Kommissiounen als dat, wat et sinn, berodend Kommissiounen, wou mer eis op de Gemengerot preparéieren. Also Wat mir si jo, gëllt, dat ass, wéi mer hei Här stëmmen. Benoy, A mir wäerten dee Här Projet haut hei Benoy, mir si matdroen. jo hei gewinnt, fein mateneen ze schwätzen. Jiddwereen, jiddweree muss deem anere seng Meenung respektéieren, awer jiddwereen iwwerhëlt natierlech d'Responsabilitéit iwwert seng eegen Aussoen. Dofir komm mer bleiwen dobäi, komm mer bleiwen dobäi, et ass net, et ass net schlëmm, wann dat do, wa mer dat ufänken, een deem anere Reprochen ze maachen, dann, da komme mer, dann dauert et nach e bësse méi laang. Här Biwer, an dann awer fäerdeg, okay? Ech wëll just soen, dat ass eng faktuell Constatatioun, dat steet och esou am PV vun där Kommissioun, an ech hu just dat virgelies, wat an där Kommissioun festgehale ginn ass, an net méi an net manner. Okay, sou. A wann, a wann sech, a wann, an ech mengen, et ass eng gutt Saach, datt een heiansdo seng Meenung och ännert an präziséiert. An dofir ass, mä nee, ech soen dat elo ganz allgemeng, dat schwören ganz allgemeng. Sou, a lo, lo kucke mer, wéi d'Meenungen dann evoluéiert hunn. Ech stellen also déi Konventioun hei zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Ganz an der, op dësem, op dësem, op dësem Dossier, op dësem Dossier. Viru kuerzem an engem anere schonn, an dat war och ganz gutt. Jo, okay. Sou, bal Unanimitéit. Da komme mer elo zu der leschter Konventioun, Nummer 14. Do hu mer nach véier Intervenanten. Ech géing direkt der Madamm Arendt d'Wuert ginn. Villmools Merci fir d'Wuert. Mir hunn et hei mat enger Konventioun vum ING Marathon ze dinn, déi sech op dräi Joer, 25, 26 a 27, beleeft. Säit 2005 gëtt et den ING Marathon an onser Stad a säit 2006 supportéiert d'Ville de Luxembourg dëse Marathon mat enger finanzieller a logistescher Hëllef. Säit Jore gëtt dësen Apport duerch eng Konventioun mat der FLA, CSL a Step by Step iwwert 3 Joer gereegelt. Am Verglach zu der aler Konventioun ginn et net vill Ännerungen, den Apport total vun der Ville de Luxembourg vun der Ville de Luxembourg bleift bei 500.000 Euro, opgedeelt op 100.000 Euro finanziell Hëllef, 375.000 Euro logistesch Hëllef, dëst ass just eng Estimatioun, krute mer gesot, fir deen Dag selwer, a 25.000 Euro fir d'Animatioun. Geännert gouf an dëser Konventioun, datt d'Organisateure just den CSL a Step by Step sinn an d'FLA nëmmen d'Lizenze stellt. Dëst well d'FLA nach ni Organisateur vun dëser Course wor, wuel awer ëmmer ouni hiert Wëssen als als Co-Organisateur an der viregter Konventioun opgelëscht wor. Nach bäigesat gouf op Wonsch vun de Pompjeeën een Artikel iwwer d'Verkafsstänn, wou an engem Tableau a 5 Kategorien d'Emplacementer, d'Dimensiounen an d'Horairen kloer definéiert sinn. Well et hei ëmmer nees zu groussen Diskussioune koum ass a sécherheetshalber dëst muss gereegelt ginn. D'Geschäfter däerfe wéi gewinnt opbleiwen, d'Terrassen däerfen och opbleiwen, awer net vergréissert ginn. De Roll and Run ass och nach mat dran, gëtt awer duerch eng separat Konventioun gereegelt, well do aner Partenairen dra sinn. Als Contrepartie garantéiert den Organisateur der Ville de Luxembourg eng immens Visibilitéit duerch Présence médiatique a Publicitéit. De Marathon, deen am Ufank ganz staark vun de Geschäftsleit kontestéiert gouf, ass mëttlerweil fir déi meescht zu enger grousser Source de revenu ginn. Vue dass et sech hei ëm en Nuetsmarathon handelt, wou souguer d'Leefer aus der Groussregioun oft net méi kënnen owes um 11 Auer heem fueren, huet dëst eng ganz positiv Retombée op d'Nuitéiten. Verschidde Commerçanten ginn un, notamment och bei eis an der Kommissioun, dass si deen Dag wuel e Plus vun 30 Prozent maachen, contrairement zum Nationalfeierdag, wou si allgemeng 35 Prozent manner erakréien. Ech soen Iech Merci. Merci villmools. An da géing ech der Madamm Reyland d'Wuert ginn. Merci, Madamm Buergermeeschter, fir d'Wuert. Jo, de Marathon, deen den 31. Mee dëst Joer stattfënnt, 16.000 Leefer, 124 Nationalitéiten aus 50 Länner, wierklech e grousse Succès. An et gëtt, wéi Dir scho gesot hutt, eng nei Konventioun tëscht der Fédération luxembourgeoise d'athlétisme, dem Cal Spora, dem Step by Step an der Stad Lëtzebuerg fir d'Jore 25, 26 a 27. Ech ka lo scho soen, datt mir dës Konventioun matdroen an ënnerstëtzen, och d'Organisatioun vun dësem groussen a flotten Event. Erlaabt mer, puer Remarken a puer Froen awer ze stellen. Eng éischt wier, 't ass mer zu Ouer komm, datt d'Ufuerderungen un d'Veräiner, d'Reglementatiounen un d'Veräiner, déi eventuell e Stand giffen opstellen, datt déi ëmmer méi streng ginn an datt besonnesch méi kleng Veräiner deenen Ufuerderungen net onbedéngt méi kënnen nokommen an esou dann och kee Stand maachen. Ech denken u Quartieren, wou net méi esou vill lass ass, wéi zum Beispill um am Belair Quartier, wou dann och net méi esou vill Leit sinn a wou et schued wier, wa verschidde Veräiner hir Standen eben net méi kinnte maachen, well se zum Beispill musse ganz vill Streckeposte besetzen a well se sech dat eben net méi kënnen erlaben. Eng aner Saach, dat ass den Offall, d'Gestioun vum Offall, d'Nohaltegkeet vum Event. Also d'Stad Lëtzebuerg mécht scho ganz vill. Et gëtt Pfandbecheren, d'Gadgete sinn nohalteg, et gi consignéiert Fläschen, den Tri vun den Déchete gëtt perfektionéiert, gëtt Krunnewaasser zerwéiert an esou weider, fir ëmmer méi no bei en eco-responsabelen Event ze kommen. An dat ass selbstverständlech ganz luewenswäert. Leider gëtt et anscheinend keng zefriddestellend Solutioun fir d'Bechere vun de Leefer an de Leeferinnen op de Ravien. Ech hu mech do e bësse schlau gemaach an do gëtt et zum Beispill e Marathon, de Marathon vum Mont Blanc, dee sait 2017 keng Contenants à usage unique méi benotzt. Dat heescht, do bréngen d'Leefer an d'Leeferinne selwer hire Becher mat, deen dann während der Course ebe kann opgefëllt ginn. Dat ass op all Fall engem Gedanken, wou ech fannen, datt een deem kinnt nogoen, fir do eng besser Léisung ze fannen. An dësem Kontext, fir datt mer méi en eco-responsablen Event heirausser maachen, gëtt et fir d'Editiounen 25, 26, 27, dat steet an der Zeil 65 vun dëser neier Konventioun, datt eventuell en Avenant tëscht der Stad Lëtzebuerg an den Organisateure kinnt gemaach ginn, fir um Enn vun dëser Manifestatioun, datt dann den Organisateur der Stad Lëtzebuerg e Bilan social, environnemental an économique misst virleeën. Ech géif dat eng ganz gutt Idee fannen, fir eben den Evenement nach besser ze maachen a fir nach méi sozial, ekonomesch a besonnesch ekologesch méi responsabel ze ginn. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci och. An dann d'Madame Costantini. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Ganz kuerz, well d'Madame Krombach, d'Madame Reyland hu scho villes gesot. Ech wëll hei eis Ënnerstëtzung ausdrécke fir eng weider Conventioun, déi d'Organisatioun vum Marathon fir d'Joer 25, 26 a 27 concernéiert. De Marathon ass mëttlerweil e wichtege sportlechen, sozialen an touristeschen Highlight ginn. Hie bréngt Dausende vu Participanten an Zuschauer aus dem In an Ausland an d'Stad, fërdert Beweegung an e gesonde Liewensstil a stäerkt d'Zesummeliewen tëscht de Quartieren an de Populatiounen. Dofir si mir der Meenung, datt et absolut sënnvoll ass, dëse Partenariat weiderzeféieren. Merci. Merci och. An leschte Riedner, d'Madame Miltgen. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. A folgender Konventioun mat der FLA, der Cal Sporage Lëtzebuerg an der SA Step by Step ginn erëm grouss Zommen a vill Ressourcë fir d'Organisatioun vun de Marathonen 25, 26 a 27 zur Verfügung gestallt. Fir all Editioun 100.000 Euro als finanziell Hëllef un d'Organisateuren, weider 25.000 fir d'Animatioun, 375.000 fir déi logistesch Ënnerstëtzung an dann nach eng Kéier 2.980 Aarbechtsstonne vum Personal vun der Stad fir de Marathon ze organiséieren an eng 5.020 Aarbechtsstonne wärend dem Event selwer. Vue datt et sech hei ëm eng enorm grouss finanziell a logistesch Hëllef handelt, Musse mir eis seriö d'Fro stellen, Firwat organiséiert d'Stad dëse Marathon net selwer, wa mir schonn déi grouss Majoritéit vun den Déngschter a Käschten iwwerhuelen? Et ass net normal, datt esou e wichtegt Evenement, dat net nëmme sportlech, mee och touristesch a wirtschaftlech Relevanz huet, an d'Hänn vu privaten Organisateure läit, wärend d'Steierzueler e groussen Deel vun der Laascht droen. Während déi eenzeg Contrepartie, déi an der Konventioun virgesinn ass, déi ass, datt d'Stad Lëtzebuerg vun enger Publicitéit a medialer Presenz profitéiere kann, wat si definitiv och kéint, wann de Marathon an Eegeregie organiséiert géif ginn, huet d'Stad Lëtzebuerg iwwerdeems och d'Kompetenzen, d'Infrastrukturen an d'Moyenen, fir esou eng Manifestatioun selwer oder eventuell zesumme mat engem Sportsministère ze organiséieren. Mat der finanzieller a logistescher Ënnerstëtzung, déi mir schonn ubidden, kéinte mir de Marathon an eiser eegener Regie féieren a sou och méi Transparenz, eng besser Kontroll vun de Käschten an e méi nohaltege Benefice fir d'Stad an hir Awunner garantéieren. Ech mengen, et ass un der Zäit, a Fro ze stellen, ob et wierklech sënnvoll ass, Joer fir Joer esou eng héich Zomm un e privaten Organisateur wéi Step by Step ze bezuelen, aplaz selwer de Marathon an d'Hand ze huelen. De Modell soll hannerfrot an analyséiert ginn, wéi d'Stad Lëtzebuerg dëst Event selwer kéint organiséieren, am Interessi vun de Bierger, vun de Sportler a vun der finanzieller Responsabilitéit. Mir droen dëse Projet awer trotzdem, also mir stëmmen de Projet trotzdem mat. Merci fir d', jo, merci. Merci. Dat huet ons awer elo mol berouegt. Sou, an d'Madame Beissel, déi wäert awer op déi verschidde Punkten agoen. Madame Beissel. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Merci Iech alleguerten fir Är Interventiounen. Et gëtt en, wéi ëmmer, an ech freeë mech perséinlech schonn drop, e groussen Event. Et ass schonn hei ëm den Dësch geklongen an och der Madame Krombach villmools Merci, well si huet schonn d'Eckdaten alleguerte gesot. Dëst Joer si mer praktesch, no de leschten Informatioune praktesch op 16.000 Leefer. Et geet ëmmer all Joer nach an d'Lut an et ass e risegen Event, wat d'Visibilitéit vun der Stad Lëtzebuerg an der Groussregioun an am Sport total ënnermauert an dofir ass et och e Pleséier an eng Éier fir eis fir matzemaachen. Dofir, wéi gesot, alleguerten mol Merci fir Är Interventiounen an och direkt och wat d'Madame Krombach gesot huet, ganz wichteg, ok, et ass e ganz seriösen Invest, mee et ass eng direkt Retombée économique fir eis sämtlech Hotellen, fir d'Commercen, Och alles wat Alimentatioun an der Stad ass, dat krute mer confirméiert. Dat ass schonn eng ganz positiv Säit. Da kommen ech elo, ech erlabe mer der Rei no ze fueren, zu der Madame Reyland. Si huet gesot mat de Veräiner, bon, Dir wësst, dat ass net ënnert der Houlette vun, oder ënnert der Egide leeft dat net vun der Gemeng Lëtzebuerg, dat ass eleng den Organisateur, Step by Step, wou d'Veräiner sech wenden, well den Organisateur mat 16.000 Leefer, wou d'ganz Sécuritéit muss gemaach ginn, notamment op de Kräizungen, ass scho säit Joren ëmmer de Problem an dofir ginn d'Veräiner gefrot, an dat ass u sech net méi contraignant, mee et ass einfach contraignant, fir kënne matzemaachen, muss als Club verschidde Benevoller dem Step by Step zur Verfügung stellen, fir dass genuch Leit do si fir d'Sécuritéit ze organiséieren. An dat packt natierlech net all Mënsch. An ech, mir verstinn och do, dass d'Veräiner dofir net alleguer kënne matmaachen, well se faute de combattants dat net hikréien. Dann eng Saach vun Ëmweltkritären. Säit Joren hu mer ganz strikt Kritären dem Organisateur imposéiert. D'Madame Reyland, Dir hutt schonn Alles gesot, wat mer hunn, vu grénge Stroum, Drénkwaasser, Fair Trade, alles wat Produkter sinn. Mir hunn effektiv ee Problem an deen heescht Plastik. Dir wësst, dass mer alleguerten, op d'mannst europawäit, kämpfe géint de Plastik, well de Plastik eng Matière ass, déi sech ganz schnell schlecht ofbaut. An et gëtt elo ganz vill Zorte Plastik. Et ass elo Folgendes, Also, déi Leit, déi matmaachen op all de Stand de venten, Hu mer dee recycléierten Plastik, dat heescht de System vum Pfand, du kriss eppes ze drénken an da bezuels de een Euro méi a wann s de de Becher erëmgëss, da kriss de däin Euro zeréck. Dat geet, mä mir hunn de Problem, an dat huet d'Madame Reyland gesot, op den Alimentatiounsstänn. Dir wësst, dass d'Leefer do eng bestëmmte Vitess hunn, fir déi iwwer 42 Kilometer ze maachen. An dann ass natierlech den Déngen, do dierfs de net egal wat fir eng Récipient huelen, wéint der Sécherheet vun deenen, déi ronderëm der lafen. Bon, dat ass éischtens eng Saach vun Offall, dass deen dann op déi richteg Plaz dann do flitt. Elo gi scho grouss Backe gemaach, mee et ass ëmmer de Problem, wat maache mer? Dass bis dato ass ëmmer nach mëlle Plastik u sech utiliséiert ginn, well ebe wéint der Sécherheet, well de recycléierten, wann Der dee kuckt, deen ass staark an haart. A wann een do drop trëppelt, dann deet dee sech direkt wéi an e Risk ëmzetippen an esou weider an esou virun. An do gëtt gekuckt, et si jo verschidden Entreprisen, zwou, wann ech richteg renseignéiert sinn, hei zu Lëtzebuerg, déi sech elo spezialiséiert hunn an deem recycléierte Plastik, fir eben eng Léisung ze fannen, déi sougutt dem Sport zegutt kënnt, awer och der Ëmwelt frëndlech ass. Madame Reyland. Dir hutt ganz interessant Ideeën, mee de Mont Blanc Marathon ass en Dénivelement vun 6.300 Meter über Stock und Stein an erop an erof, et sinn 92 Kilometer, net 42. Do bréngt all Mënsch säin, seng Bechere mat an seng Schielen. Et ass eng Obligatioun, well dat ass e professionelle Marathon, well déi meescht Leit, déi hei lafen, déi giffen dat do absolut guer net aushalen. Mir hunn e grousse Marathon. Dofir musse mir eis ëmmer ver, also vergläichen. Mir hunn de Marathon vu Berlin, mir hunn de Marathon vun New York. Mir vergläichen eis mat Marathonen, déi awer och op engem Genre Tracé an op engem Dénivelement läit, deen awer vergläichbar ass. Well Dir wësst, scho bei eis kënnen net Beschtzäite gelaf ginn, well den Tracé vum Lëtzebuerger Marathon liicht méi schwéier ass wéi aner, déi total platt sinn, wou d'Leit dann natierlech nach eng aner Vitess kënnen gemaach ginn a wou meeschtens dann och nach Championnater an alles drun gekuerbelt ginn. Mir wäerten hannendru bleiwen, wierklech fir ze kucken, fir eng Léisung ze fannen. An do kucke mer dëst Joer, dass mer do eppes fannen, esou gutt wéi et geet. Zum Bilan. Mir haten eng Diskussioun an der Kommissioun, war ganz interessant. E Kolleg vun déi Lénk, deen hat dat opgeworf, fir ze kucken, Bilan écologique, social, économique no esou engem grouse Marathon. Wat gemaach gëtt, an dat fannt Der och am Rapport vun der Kommissioun, dat ass, dass eise Service Hygiène, dee, mir maachen ëmmer e groussen Debriefing, mee vrun dem Debriefing generell kënnt, huet eise Service Hygiène, dee kuckt ganz genau, wéi et da gaang ass mam Offall. Wéi et ass mat der Disziplin, wat ass et mat de Quantitéiten, wat fir e Genre Offall leeft do. Do hu mer am Prinzip schonn e Bilan u sech environnemental vun deem Volet Déchets, deen extrem wichteg ass. Elo zu deenen zwee aneren, de Bilan social an de Bilan économique. Do ass weder den Organisateur nach d'Gemeng Lëtzebuerg outilléiert, fir dat hinzekréien. An do ass ee Moment D'Fro opkomm, mee da muss een natierlech kucken, wat fir e Käschtepunkt dat giff beinhalten, ob een net sollt d'Uni Lëtzebuerg chargéieren, jee nodeem wat fir eng Sparten déi hunn, fir eventuell ze kucken, fir esou e Bilan mol ze maachen oder op d'mannst d'Eckdaten dovun, fir ze wëssen. Mee déi Saachen, déi ech Iech gesot hunn an och wou mer an der Kommissioun gesot hunn, dass de Bilan économique maybe positiv ass, well d'Leit selwer gesot hunn, dass de Chiffre d'affaires deen Dag 30 Prozent méi héich, vun den Hotellen net ze schwätzen, well Dir wësst, déi Leefer, bréngen net nëmmen Eltere mat, mee Kolleegen an esou weider. Dat heescht, et sinn extrem vill Leit. Mir si meeschtens iwwer 100.000 Visiteuren, niewent also 16.000 Leefer. An de Bilan économique ass gutt. De Bilan social, wéi gesot, dat ass Fragezeichen. An do misst ee kucken, ob ee mat der Uni eppes mécht. Souwäit fir d'Madame Reyland. Dann villmools Merci, Madame Constantini, fir Är positiv Approche. Wéi gesot, mir freeën eis op den Event. Dann d'Madame Miltgen. Also mat aller Léift, mir hunn eis jorelaang ganz akribesch geprüft, ob eventuell eng Stad Lëtzebuerg, an esouguer nach zesumme mam Stat, eng Méiglechkeet hätt, fir selwer esou e Marathon ze organiséieren. Dat ass absolut net dran. Fir esou e Marathon ze organiséieren, muss ee selwer emol present sinn op alleguerten den internationale Marathon, muss een total international Connections hunn, fir iwwerhaapt d'Leefer heihinner ze kréien. Dat ass eng mega Organisatioun. Soubal wéi den Debriefing gemaach gëtt vum Marathon vum Joer virdrun, geet d'Organisatioun scho lass vun deem jëtzegen. A mir hu wierklech ganz genau geprüft, Giff et Sënn man, giffe mer et hikréien? A mir hunn wierklech erausfonnt, also dat ass absolut, absolut net dran. An trotzdeem freeën ech mech awer, dass Der gesot hutt, Dir gifft mat stëmmen. An ech mengen, ech hätt elo op alles geäntwert. Merci. Äh, Madame Reyland, jo. Ech wollt just eppes soen, De Marathon vum Mont Blanc ass net déi Course, déi professionell, wou Dir gesot hutt, dat ass den UTMB, dat ass den Ultra-Trail du Mont Blanc. Deen ass effektiv op 170 Kilometer. Deen hei 92. An de Marathon du Mont Blanc, deen ass op der Distanz vun 42, dat ass en normale Marathon, mat vill Dénivelé, mee en normale Marathon. Also et gëtt der zwou, et gëtt eng vun 42 an eng vun 92, mee wéi gesot, et ass eng Obligatioun, dass do jiddwereen säin eegene Récipient matbréngt, dass de Problem vun den plus Decken an hei an do, well Dir kënnt Iech jo virstellen, an den Héichten, wou se do lafen, mat engem Dénivelement vun, wat ech Iech gesot huet, 6.300, do muss ee sech ganz anescht outilléieren. A wéi gesot, mat e bësse Chance den 31. Mee ass et éiwer de Risiko, dass et eis e bëssen ze waarm oder de Leefer e bëssen ze waarm gëtt. Mee Merci fir d'Informatioun. Mee d'Problematik ass eng aner. Mee wat eis interesséiert, dat ass, mer eppes hikréien, dat ass deen eenzegen, muss ech soen, Ëmweltsouci, dee mer nach net total geléist hunn, a mir wäerten doran drubleiwen. Merci. Merci, Madamm Beissel. Mee ech mengen einfach, de gesonde Mënscheverstand seet engem, datt dat net mateneen ze vergläichen ass, duerch d'Bierger lafen, do si keng Sambadänzer, do si keng, do si keng, do ass net déi Animatioun an do kann och kee Service d'hygiène herno mat dem Camion laanschtfueren, fir alles ze botzen. Dofir eeben déi Moossnamen, datt jiddwereen alles selwer muss bei sech hunn. Mee voilà. Mee vue datt mer, mengen ech, jo soss awer allegueren fir deent grouss Sportsevenement sënn, stellen ech dat dann elo mat ganz vill Iwwerzeegung zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Unanimitéit. An da freeë mer eis schonn doropper. Sou, da komme mer un deen nächste Punkt vun eisem Ordre du jour. Hei geet et elo ëm d'Devis de travauxen. An zwar fir d'éischt de Projet relatif aux travaux de réaménagement vun der, vun der Gaasperecher Strooss. Ech géing lech och direkt proposéieren, datt mer an deem Kader natierlech déi zwou Motiounen, déi am Laf vum leschte Joer vun deene grénge Kollegen abruecht gi sinn, mat diskutéieren. Voilà. Sou, wee fänkt un? Bon, d'Madame Beissel mécht eis fir d'éischt eng kleng Introduktioun. Jo, merci. Fir Iech just d'Mise au parfum ze maachen, Dir wësst, et ass u sech e grouse Projet, et ass eng ganz wichteg Strooss. Mir hunn de ganze System vun Ufank un demokratiséiert. Et war eng riseg Riverains-Reunioun. Du si Copropositiounen gemaach ginn, et ass dru geschafft ginn, et ass erëm versicht ginn, d'Desiderata an d'Doleancë vun de Bierger an Consideratioun ze zielen. Dir wësst, do hate mer eng zweet Etapp, dat waren d'Apéritouren. Do konnten d'Leit nach ëm eng Kéier alles genau kucken, ëm wat et geet. Also, et ass wierklech versicht ginn, e Maximum vu Sécherheet ze kombinéiere mat e Maximum vu Convivialitéit. D'Beem sollte gehal ginn, d'Foussgänger ginn ofgeséchert, d'Vëlospist gëtt esou gutt wéi méiglech organiséiert. An do huet een eng aner Logik, de Côté pair an de Côté impair. Normalerweis hu mer eng Breet vun der Chaussée vu 6 Meter, déi gëtt just awer bei de Schoulen, Foyers scolairen op 5,50 reduzéiert, fir dass mer d'Beem alleguerte kënne retten. Et gëtt d'Zon 30 installéiert. Et gëtt Trottoire gemaach, déi am Duerchschnëtt zwee Meter hunn, op Plazen, wéint der Sécuritéit bei de Schoulen, op 2,50 Meter. Dann hu mer op där enger Säit De Côté pair maache mer e System, wou d'Vëlospist an d'Piéton kënne getrennt ginn. Do hu mer dann eng Bande vun 3 Meter, 1,50 Meter fir d'Foussgänger, 1,50 Meter fir d'Cyclisten. An dann hu mer op där aner Säit, do hu mer e System mixte, mee do gëtt et awer och esou gemaach, well do ass eng aner Fréquentatioun an do gëtt et dann esou gemaach, dass se matenee fonctionnéieren an och awer op deene selwechte Breet, fir dass u sech d'Konfliktpotenzial, wéi Dir dat ëmmer nennt, esou mann wéi méiglech soll kënne spillen. Mir hunn dofir, dat sinn u sech déi Haaptsoucien, déi sollte gemaach ginn. Dir wësst, déi Strooss, déi ass ganz laang. Mir hunn natierlech och de Problem, dass se ënnen, wou se an d'Route d'Esch kënnt, do ass natierlech eng bestëmmte Pente, do ass dann do och gekuckt ginn mat der Vëlospist, fir dat hinzekréien, ware Saache vu Recul. Et sinn e ganz Koup Froen, déi gestallt si ginn an der Fachkommissioun. iwwer 21 an nach esou vill Remarken. An et si verschidde Froen, wou dann eise Service de mobilité à la rescousse komm ass vun dem Service technique, mee wou Froe sinn, wou einfach d'Stad Lëtzebuerg imposéiert kritt, zum Beispill dee Recul vu 5 Meter, wou d'Vëlospist net ka riicht gelaf ginn, wou musse Schlëppe gedréit ginn, dat si Saachen, déi mer imposéiert kréie vun de staatleche Reglementer iwwer d'Circulatioun. Dat waren just e puer mol Haaptsaache fir Iech ze soen, fir Är potenziell Froen da vläicht ze erliichteren. Merci. Bon, merci. Also ech hat elo schonn opgeschriwwen, d'Madame Brömmel, d'Madame Miltgen, den Här Wagner. Voilà, den Här Biwer, d'Madame Brömmel, den Här Radoux, jo. Jo, villmools Merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschtesch. Hei op der Gaasperecher Strooss hu mer elo op en Neits en Infrastrukturprojet, fir Gas, Waasser, Elektresch a Kanal nei ze maachen. An, wéi mer dat scho méi dacks gesot hunn, ass dat eng Geleeënheet, déi ee beschtméiglech notze kann, notze muss, fir den Espace public net just op de Besoin vun haut à jour ze setzen. Neen, an eisen Aen, et muss wierklech drëms goen, den Espace public fir déi nächst 20 Joer fit ze maachen. An dat bedeit an eisen Aen am Konkreten, datt d'Liewensqualitéit iwwert de Mobilitéitsbedürfnisser gesat solle ginn, Nohaltegkeet a Klimaadaptatioun garantéiert musse sinn, den Espace public als Raum fir Menschen, fir d'Leit, fir hir sozial Interaktioun, fir sécher an en inklusiivt Zesummeliewe vun alle Leit gestalten ze kënnen an och an esou engem Kontext eng partizipativ Approche ze garantéieren, fir datt mer de Buy-in vun de Leit hunn. Haut ass d'Gaasperecher Strooss, an ech wunnen net wäit ewech, eng Strooss, déi nach 50 Stonnekilometer erlaabt an déi den Duerchgangsverkéier unzitt, déi Trottoiren huet, déi deels net méi wéi 40 Zentimeter breet sinn, also op d'mannst op enger Plaz, déi keng Vëlosinfrastruktur huet, déi net genuch Sécherheet bitt fir d'Schoulkanner an déi och net duerchgoend begréngt ass, well vill Parkplazen do sinn. Dir leet eis hei e Projet vir, deen, an dat wëll ech daitlech soen, sécher eng Verbesserung zum Status quo ass. Awer dat geet net duer, net eis als gréng Fraktioun an och offensichtlech ville Gaasperecher net. Mir kréie elo 30 Kilometer an der Stonn op der ganzer Längt, awer ëmmer nach mat der Gefor, datt dat net respektéiert wäert ginn. Mer kréien eng Verbreederung vun den Trottoiren, awer net iwwerall déi prekoniséiert Breet vun zwee Meter. Mer wäerten ongeféier een Drëttel vun der Gesamtlängt vun der Strooss mat enger Vélosinfrastruktur hunn, an do bleiwen dann zwee Drëttel ouni. Mer kréien méi Beem, manner Parkplazen an eng kleng Ëmgestaltung op der Plaz bei der Auer, wou Borne kommen, fir wëll sou ech mol wëll parkéieren, ze verhënneren, well d'Rue Nidrunibuerg jo am Fong net als Parkplaz geduecht ass. Mer kréien eng Upassung vun de Busarrêten no den Normen a mer kréien eng Héijung vum Stroossenniveau an en anere Belag op der Halschent vun der Streck, fir datt Autoschauffeuren wëssen, opgepasst, hei ass Zon 30. Mä et geet eis net duer, an wéi gesot och ville Bierger aus dem Quartier net. Eng Vëlospist, déi no engem Drëttel ophält an déi op der Südsäit am Trafic mixte ass, déi huet eppes fir de Vëlo gemaach, mä et ass net genuch. Wou bleift dann de Vëlo um Rescht? Wann dat wierklech eescht gewiescht wier domatten, da mengen ech, dann hätt Der mussen op de Wee goen, déi ganz Längt op 20 Stonnekilometer ze begrenzen, eng Zort Zone de rencontre ze hunn a guer keng extra Vëlosinfrastruktur ze hunn. Lo hu mer dann op der enger Säit en getrennten Vëloswee, do wou et de Bierg ofgeet, an do wou et eropgeet, ass de Vëlo am Mixed. Am Fong misst et genee ëmgedréint sinn. Wann et Iech och méi eescht gewiescht wier mat der Berouegung vum Trafic, dann hätt Der mussen déi riicht Strooss, déi riicht Linn aus der Strooss huelen, déi nämlech vum Rond-point quasi bis op d'Escher Strooss verleeft, mat enger aktuell, wéi et geplangt ass, mat enger eenzeger Verengung, wou Dir dankenswäerterweis Beem erhale loosst, also erhale bleift, mä dat geet dann net duer. An d'Recommandatiounen soen och, datt et néideg ass, wann Der op 30 Stonnekilometer wëllt goen, datt all 50 bis 100 Meter muss eng baulech Mesure kommen, well soss gitt déi Vitess vun 30 net respektéiert. Dir hat et zwar grad elo schonn ugeschwat, awer ech deelen, ech deelen déi Meenung net, och wann et vläicht recommandéiert ass, de riichte Wee, dee bleift just dem Automobilist virbehalen. Foussgänger, Cyclisten maache bei all Stroossenamündung wéinst hirer Sécherheet e Schlenker. An dat beweist jo awer am Fong, datt et mat der Zone 30 an der riichter Linn net opgoe wäert fir d'Sécherheet. D'Trottoirsbreet ass op enger Plaz just ee Meter 14, do si mer och net bei zwee Meter. Parkplazen bei der Auer, do hutt Der, do sinn, dat ass, soll nei aménagéiert ginn, dat kann ech am Fong ganz gutt novollzéien, mä ech géif och do proposéieren, dat ass och an der Kommissioun ugeschwat ginn, wann et, wann den Trottoir ofgeflacht gëtt, dann musst Der awer vir eng Bar dobäi setzen, fir ze verhënnern, datt d'Cappoen vun den Autoen do sinn, wou am Fong Plaz fir de Foussgänger soll sinn. An dann eng Demande, déi och war, dat war vun der Geleeënheet ze profitéieren, déi ganz Fläch vum Rond-point ze iwwerkucken. An dat hutt Der net wëlle maachen. Dat ass mol net gekuckt ginn, schengt mir. An dat war awer en zentrale Punkt aus eiser Motioun an dat ass och en zentrale Punkt gewiescht vun de Bierger vu Gaasperech. An a mengen Aen verschenkt Der domatten d'Méiglechkeet fir de Leit, fir déi Leit, déi duerch de Quartier fueren, kloer ze maachen, hei ass net de Kinnek Auto, deen d'Soen huet, mee de Mensch an d'Zesummeliewen. Et ass e Projet, dee well iwwerschafft gouf an deen elo mat 7,2 Milliounen Euro budgetéiert ass an awer an eisen Aen eben op en Neits d'Chance verschenkt, eng wichteg Strooss an engem Quartier esou ze reamenagéieren, datt se och nach an 10 an 20 Joer fit ass fir d'Herausfuerderungen. Ech hat se virdru genannt, Liewensqualitéit virun der Mobilitéit, Nohaltegkeet a Klimaadaptatioun garantéieren, den Espace fir d'Leit, fir hir sozial Interaktioun, fir sécher an inklusiv Zesummeliewen ginn. An dowéinst kënne mir als déi gréng Fraktioun dëse Projet net matdroen, mä wäerten eis enthalen. An d'Madame Buergermeeschtesch huet scho gesot, datt mer d'Motioun natierlech mat hei an dëse Punkt huelen. Merci. Ech wollt mir nämlech och souwisou erlaben, fir dat ze proposéieren. Ech zéien déi Motioun zréck. An ech wëllt awer, wat sot Der? Dir däerft et gär soen. Ech wëll awer dozou eppes soen. Ech fannen, bei dëser Motioun muss ech wierklech bedauern, datt se iergendswéi zäitlech ausgebremst gouf. Ech hunn mär, well den Service dankenswerterweis en Historique vum Projet gemaach huet, mär dat eng Kéier ugekuckt. Am Mäerz 2023 hunn d'Bierger vu Gaasperech op der Assemblée générale vum Syndic wësse wëllen, Wo sti mer dann lo mat der Strooss? Wéini geet et un? Well et hätt jo sollen schonn am Hierscht ugoen. Ech hunn de 17 Abrëll eng Fro gestallt hei un de Gemengerot oder un de Schäfferot. Den 10 Mee huet de Schäffenrot decidéiert, de Projet dem Bierger virzestellen. Ech behaapten elo net, datt Der meng Fro gebrauch huet, fir deen Optrag ze erginn. Vläicht net. D'Äntwert op meng Fro koum de 24. Fënneften an eng Woch drop war dann d'Biergerversammlung, wou d'Bierger dann och invitéiert waren, wou se hir Froen opwerfe konnten. Si kruten dann de siwente Siwenten beim Apérotour nach eng Kéier Propose gemaach, well Der an der Biergerversammlung jo awer och nogelauschtert huet an d'Servicer, denken ech, schonn do eng Rei Adaptatioune gemaach hunn. Dat hat ech jo virdru gesot. D'Doleancen vun de Bierger goufen also deen Ament schonn matgeholl. Ech hunn den 23. September déi Motioun eragereecht, wou ech nach eng Kéier gefrot hunn, verschidde Saachen ze consideréieren, ze iwwerkucken. Dir hutt als Schäfferot den 8 November iwwer de Projet decidéiert an d'Motioun den 26 November an d'Kommissioun geholl. An ganz éierlech, ech kann lech soen, an der Kommissioun war d'Motioun gegenstandslos. Voilà, dat hunn ech am Fong wierklech bedauert, well et op déi Aart a Weis iergendswéi net. Spaass mécht, dat ass mol dat eent, awer och net sënnvoll ass, Oppositiounsaarbecht ze maachen. Ech fannen, stellen och fest, well virun enger Woch oder zwou war erëm eng Assemblée générale vum Interessensveräin an do läit d'Frustratioun och relativ héich, well d'Leit kréien keng Äntwer. D'Bierger ginn offensichtlech net informéiert an ech mengen, datt Der och hei dann Är partizipativ Approche, wéi Der se gäre fir Iech reklaméiert, där gitt hir net gerecht. Ech wollt Iech also an engems, datt ech déi Motioun hei zréckzéien, trotz allem den Appell maachen, déi konstruktiv Oppositionsaarbecht an och déi partizipativ Biergerinitiativen méi unzeerkennen an an den demokratesch-politesche Prozess anzebannen. An zum Schluss erlaben ech mir, Iech dat heiten ze weisen. Vläicht krut Der et scho geschéckt. Dat ass e Projet, deen eis Stad mat de Bierger vu Gaasperech iwwert eng länger Zäit ausgeschafft huet, wou se sech eems net just ëm d'Gaasperecher Strooss beméit hunn, mee gekuckt hunn, dat Ganzt integrativ an de ganze Quartier ze iwwersetzen, wéi se sech dat virstellen. An ech géif et wierklech deene Bierger vu Gaasperech net just gönnen, ech géif et wierklech wichteg fannen, datt se dorobber och zäitno eng Äntwert kréien an dann och gekuckt gëtt, wat vun deene Propose Sënn mécht am Sënn ebens vun engem Quartier, deen de Vivre ensemble wierklech promouvéiere wëllt. Ech soen lech Merci fir d'Nolauschteren. Jo, an dann den Här Biwer. Soen ech Merci fir d'Wuert. Wéi gesot, ech mengen, den Historique vun deem Projet ass hei exzellent vun der Madame Brömmel gemaach ginn an och. Heit wann ech gelift, wann ech gelift, heit wann Der gären hätt, mer sollen relativ roueg nach duerch eisen Ordre du jour kommen. Ech wollt enke just op déi zwou Kommissiounen, mir haten den Projet hei zweemol an enger Kommissioun, enk an enger Commission jointe Service technique an Mobilité urbaine de 26 November an enk an enger Commission technique den 11 Mäerz. Wann Der de Rapport gelies hutt, do war ganz vill Fro gestallt ginn iwwert déi zwee Projeten. An der Conjointe notamment ass och den Här Vanetti, dee verschidden Erklärunge gemaach huet, notamment mam Bus an déi verschidde Grënn, firwat op verschiddene Plazen den Trottoir net méi breet ka gemaach ginn, well soss keng Busse méi laangschtenee kommen. Et ass och erkläert ginn, firwat de Rond-point net geännert ginn ass. De Rond-point ass net geännert ginn, respektiv konnt net geännert ginn, well soss d'Bussen och net laangschtenee kommen an dann de ganzen Transport ausenee fält. Wat dann d'Services techniques ugeet, sinn och ganz vill Saachen erkläert ginn, an ech mengen, méi wéi erkläert ginn. Also de Rapport ass wierklech extensif, a wann een deen liest, steet wierklech alles dran. Also kann net gesot ginn, dass do keng Äntwert vun de Servicer gemaach gi sinn. Ech mengen, d'Servicer hunn eng exzellent Aarbecht gemaach op deem heite Projet, a mir ënnerstëtzen dee Projet esou wéi en och ass. Ech soen Iech Merci. Ech soen Iech och villmools Merci, Här Biwer. An ech géing dann der Madame Milchen d'Wuert ginn. Merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschtesch. D'Reaménagement vun der Rue de Gasperich ass e wichtege Projet, besonnesch wat d'Modernisatioun vun den Infrastrukturen ugeet. Allerdéngs musse mir och kritiséieren, dass dëse Projet net genuch an de globale Mobilitéitsplang integréiert gouf, deemno och nach an 10 bis 15 Joren de Besoin vum Quartier Rechnung droe kann. Virun allem well de Quartier Gaasperech e wichtege Standuert als Dréiachs mat anere Gemengen duerstellt. Doriwwer eraus ass hei d'Chance verpasst ginn, eng seriö Biergerparticipatioun ze man, well och wann de 4 Juni 2024 eng Informatiounsversammlung an de 7 Juli en Apéritour stattfonnt huet, ass kenger vun de Fuerderunge vun de concernéierte Bierger Rechnung gedroe ginn. Et ass evident, dass dëse Projet d'Mobilitéit an d'Liewensqualitéit vun de Bierger an Biergerinne beaflosse wäert. Dofir stelle mir eis d'Fro, Wéi gëtt d'Rue de Gasperich an d'gesamt Mobilitéitskonzept vun der Stad integréiert? Wéi gëtt séchergestallt, dass d'Zesummeliewe vun Autoen, Cyclisten a Foussgänger optimal fonctionnéiere kann? A welch konkret Mesurë si virgesi fir de Duerchgangsverkéier ze berouegen? Fir eis ass et doriwwer net akzeptabel, dass d'Awunner an d'Awunnerinnen net méi an de Planungsprozess agebonne goufen. D'Leit, déi all Dag hei wunnen, schaffen a liewen, hätte misse matentscheede kënnen, wéi de Quartier sech entwéckelt. D'Bierger hunn d'Recht, bäi esou engem wichtege Projet matschwätzen ze kënnen an hir Suergen an Ideeën anzebréngen. Doriwwer eraus ass bei dësem Projet d'Chance verpasst ginn, en zäitgemässe Reamenagement unzegoen, deen de Foussgänger an engem Wunnquartier, deen deelweis duerch d'Sauer Wiss scho länger polyzentresch organiséiert ass, an de Mëttelpunkt ze stellen. Mir fuerderen dofir méi Transparenz an eng nohalteg Biergerbedeelegung bäi esou wichtege Projeten. Mir verlaangen, datt d'Stad Lëtzebuerg eng seriö Biergerparticipatioun mécht an zukünfteg d'Awunner aktiv mat abezitt, aplaz sech dorop ze berouen, sech just de Bierger an Biergerinnen hir Ideeën a Fuerderungen unzehéieren. Dofir si mir haut net bereet, dëse Projet an dëser Form ouni weider Reflexiounen an Upassungen ze ënnerstëtzen a wäerten eis dofir enthalen. Merci. Merci och. Dann den Här Wagner. Jo, merci villmools. Ech si kee Gaasperecher, mee esou wéi vill Leit, mengen ech, kennen ech déi Stad, déi Strooss, pardon, relativ gutt, well et ass eng Strooss, déi ee justement och vill benotzt, well do och eng ganz Partie an deem Quartier Aktivitéite sinn, wou een heiansdo muss higoen an zënter Joren, ech mengen, et ass kloer, datt ee sech, datt et fält engem op, datt dat eng eng wichteg Strooss ass an keng ongeféierlech Strooss ass fir Riverainen, fir Kanner mat engem relativ groussen Trafic-Flux innerhalb vun engem Quartier. Et ass gutt, datt déi Strooss erneiert gëtt. An genau sou wéi meng Virriedner a Virriednerinnen haaptsächlech géif ech och soen, datt dat, wat elo virläit, e Progrès duerstellt par rapport zu deem, wat elo do ass. Mee et ass e Projet, deen e groussen Impakt wäert hunn fir dës Strooss a fir Gaasperech iwwerhaapt iwwert déi nächst Joren. iwwert déi nächst Joerzéngten, deemno wéi duerch d'Zentralitéit vun dëser Strooss. An do ass eeben awer och d'Méiglechkeet gewiescht, fir méi déif an Iwwerleeunge vläit ze goen. Jo, et ginn Apéritoure gemaach, an dat ass och eng gutt Saach. Jo, et ginn och Biergerinformatiounsversammlunge gemaach, dat ass och eng gutt Saach. Duerno ginn et och, et gëtt och e Syndicat d'initiative. De Syndicat d'initiative, an dat gëllt fir all Quartier, huet net forcément ëmmer Recht, mee e Syndicat d'initiative, an ech mengen, mir misste frou sinn, datt zemools deen zu Gaasperech awer ganz aktiv ass. Et ginn der, déi e bësse méi Schwieregkeeten hunn, well et ass och net einfach, fir esou en Interesseveräin un d'Liewen ze halen, well d'Leit dat awer niewebäi musse maachen. Dat, de Gaasperecher, de Silga ass ee vun deenen, déi wierklech immens aktiv sinn a sech vill Gedanke maachen. A mir wëssen, datt se vill Propose gemaach gemaach hunn. An de Problem ass, Dat ass wierklech an der, net just an der Form, mee iwwerhaapt wéi ee Politik mécht. Mir sinn der Meenung, datt, datt een déi Propose muss eescht huelen, datt ee se muss seriö diskutéiere mat de betraffene Leit. Et muss een net systematesch ëmmer Recht ginn. Et kann een och iwwerzeegen an ëmgedréint wahrscheinlech och, well et ass een oft mat technesche Froe konfrontéiert. An ech mengen, dat ass och heiansdo, muss ee gewësse Saache pragmatesch uginn, ugoen. Mir sinn heiansdo och, et ass reng Physik, heiansdo ginn et gewësse Saachen, wou een net méi ka maachen, well net genuch Plaz ass. Mee trotzdeem mengen ech, datt dat net déi richteg Erungehensweis war vum Schäfferot, fir de Syndicat d'initiative net esou richteg anzebannen. Well soss muss ee sech d'Fro stellen, et ass jo, dann découragéiert een awer och d'Leit, d'Biergerinnen an d'Bierger, fir sech iwwerhaapt ze engagéieren. An dat ass jo och dat, wat mir am Prinzip wëllen. Bon, et stelle sech eng Partie Froen. Et ass awer wierklech um Niveau vun der Kohärenz hu mer engersäits gëtt et eng Strooss, déi awer wéi eng Route de distribution ou à distribution faible behandelt gëtt tëscht dem Rond-point an der Schoul. mat enger Chaussée rétrécie, mat engem Enrobé coloré a Bremsdispositifen all 50 bis 100 Meter. An dann anerersäits gëtt dës Strooss behandelt, wéi wann et eng Route à distribution à trafic élevé ass, mat enger separater Circulatioun vun de Vëloen an den Autoen, enger Chaussée vu 6 Meter a Bremsdispositifen all 100 bis 200 Meter. Dass um Niveau vun der Kohärenz ass awer problematesch. Ginn awer och aner Argumentatiounen, wou ech selwer nach ëmmer Schwieregkeeten hunn nozevollzéien, mee ech verschléisse mer awer net der Erklärung. Et ass och schonn an der Kommissioun diskutéiert ginn, souwäit ech matkrutt hunn, dat ass d'Fro vun deem Rond-point, wou ee sech tatsächlech kann d'Fro stellen, wat esou en awer massive Rond-point a sou engem Quartier do mécht an ob een deen net duerch eng Kräizung kéint tatsächlech ersetzen, fir erëm méi Plaz kënnen ze gewannen fir d'Leit. Ech mengen, dat ass eng seriö, seriö Fro, déi ee sech kéint stellen. Duerno, wat ech och ni verstinn, dat ass, wa sech beruff gëtt op de Code de la route, wa gesot gëtt, et wier net obligatoresch laut Code de la route fir, fir Couloiren fir d'Vëloen spezifesch virzegesinn, mee dat wat net obligatoresch ass, ass jo net verbueden. Et kann een trotzdeem dofir dofir suergen. Mee ech mengen souwisou, den Haaptproblem vun dëser ganzer Strooss ass jo, datt se den den Transit tëschent Hollerech, also via Escher Strooss Richtung Houwald oder Gare u sech desservéiert. An an dat soll et u sech net sinn. Et misst een u sech dofir suergen, datt d'Gaasperecher Strooss net méi als Duerchgangsstrooss benotzt gëtt oder esou wéineg wéi méiglech. An dofir muss een och den Duerchgangstrafic iwwerhaapt prinzipiell decouragéieren duerch eben och modal Filteren virgesinn, fir justement datt déi Strooss net méi benotzt gëtt, fir eben zum Beispill, jo, eben vun Hollerech op der Gare oder Richtung Houwald ze fueren. Dat wier u sech eng vun den Haaptfuerderungen. Mir wäerten eis dofir awer enthalen. Mir wäerten net dogéint stëmmen, well grosso modo ginn et awer, kënnt et awer zu Verbesserungen, mee et hätt kéinten, et hätt kéinte besser sinn. Merci. Merci. Här Weidig, jo. Jo, ech hu just eng kuerz Fro. Ech wollt froen, ob Parkplaze verluer ginn a wéi vill Stéck verluer ginn. Merci. Jo. An Här Radu. Meng léif Madame Polfer. Dir, Dir, Dir an Är Kollege vum Schäfferot, Dir dot mer leed. Well Dir hutt et nu wierklech net, Dir hutt et nu wierklech net einfach. Et ginn Debatte gemaach, gi Froe gestallt, ginn Äntwerte ginn. Wann d'Äntwerten net gefalen, da fänke mer erëm vu vir un. Da musst Der d'Froen nach eng Kéier beäntwerten an et geet dann esou weider. Wann Déi eng, déi hätte gäre méi Parkplazen oder op d'mannst esou vill, déi aner wëllen iwwerhaapt keng méi. Déi eng hätte gären, et wär, et wär haut besser, mee am Fong hätte se et net nëmme gären haut besser, si hätten et scho gäre besser fir a 15, 20 Joer. Wie weess, wie weess dann haut, also ech sinn einermoosse gebilt, mee wie weess dann haut, wéi et a 15, 20 Joer wäert sinn? Dat gëtt elo vun Iech erwaart. Dat ass net einfach. Mir, Dir musst eng Stad geréieren, déi mer elo net haut nei bauen, mee déi schonn do ass, schonn Millénaire. Mee mir mussen se awer mat iwwerall, wann Stroossen nei maachen, musse mer se vun haut op muer 50 Meter méi breet maachen. Dat kënnt Der natierlech net, well de part et d'autre vun deene bestehende Stroosse sti scho bestehend Haiser. Dofir gëtt hei gesot, all d'Leit wéilten alles berouegt hunn. Ech weess och, et ginn och Leit, déi mengen, datt se weider wëlle mat engem individuellen Auto fueren an datt se vläicht och duerch eng Strooss, déi haut 50 huet, och an Zukunft wëlle mat 50 fueren, well et ass eng laang Strooss an de part et d'autre geet et nach ëmmer weider. Dat heescht, bis elo wor effektiv d'Virgab, wa mer eng Zone 30 gemaach hunn, wor, datt an engem grousse Quartier, wann déi kleng Stroossen 30 sinn, da muss eng an der Mëtt eng Strooss sinn, déi e bëssen den, den Trafic weiderbréngt, déi muss 50 sinn. Hei maache mer elo, hei gi mer dovunner of, mee dat gefält net jiddwerengem. Et verschwanne Parkplazen, dat verschwannt, dat gefalen och enger Rei vu Leit net, notamment do wou haut Geschäfter sinn, wësse mer, datt déi, déi do Geschäfter hunn an déi, déi gären an déi Geschäfter giffe goen, der ganz vill dovunner gäre méi Parkplazen hätten op där Plaz. Net zu anescht, mee just genee do. Dofir hutt Der et net einfach. Dir musst e Kompromëss fannen. An dofir gesinn ech dat heiten effektiv als e Kompromëss. Dat ass op aller Plazen e Kompromëss, well ganz éierlech, ob mer elo, Wa mer elo giffen iwwerall den Trottoir zwee Meter maachen an de Vëloswee Meter 50, da kréie mer kee Bus méi duerch déi Strooss. Dann hu mer och näischt gewonnen. Wa mer elo just d'Bussen an d'Auto fuere loossen an dann een heem am Vëlo, dann hu mer och näischt gewonnen, well dann ass de Vëlo ëmmer gedrängt tëschent. Also fanne mer hei e Kompromëss tëschent de Foussgänger. mat Trottoir, mat Vëlo op enger Säit, eng separat Vëlosspur op där anerer. Dat, jo, et ass net ideal, mee effektiv, d'Contrainten, mengen ech, si ginn. Ech fannen et och e bëssen, wat soll ech nach soen, also wat mech jo natierlech am meeschten ameséiert, ass déi Participa-, et huet een heibanne gesot, et wier d'Participation démocratique. Also just fir nach eng Kéier dat awer festzehalen, wéi wäit mer da déi dreiwen. An der Kommissioun hu mer eng Partei vertrueden, déi mol net heibannen am Gemengerot vertrueden ass. Esou wäit gi mer bei onser Participation démocratique a mir loossen déi och nach de groussen Deel vun der Zäit Froe stellen a mir ginn ons och nach d'Méi, déi Froen ze beäntwerten. Also ech mengen nu wierklech, datt mer ons näischt brauche soen ze loossen a puncto Participation démocratique. An ech ginn elo dofir net op all d'Froen an. Den Här Biwer huet virdrun exzellent resüméiert. Mir haten e puermol an der Kommissioun driwwer diskutéiert. Mir haten ons Servicer, déi déi Saach preparéiert hunn, déi Ried an Äntwert gestallt hunn. An dat wollt ech och nach eng Kéier, och nach eng Kéier soen. Ech wollt onse Servicer e Kompliment maache fir hir professionell Aarbecht. An ech wollt awer och, an ech schwätzen hei kee perséinlech heibannen un, mee do sinn awer heiansdo Interventiounen, déi gemaach ginn, wou een effektiv, déi effektiv d'Professionalissem vun onse Servicer a Fro stellen. Well et ass jo net, et ass jo net e Schäffen, deen, oder d'Madame Buergermeeschter, déi elo decidéiert, den Trottoir méi breet ze maachen, alleng. Dat ass jo op Basis vun. Awer dann ze soen, jo, déi Reglementer, déi do hei invoquéiert ginn, dat si keng oder déi kéint een och net invoquéieren, Also ech fannen et awer wichteg, datt mer awer d'Vertraue behalen an och d'Vertrauen an ons Servicer net duerch egal wéi eng Zort vu Kritik. D'Diskussioun um Fong ass ëmmer zougelooss, mä awer d'Afrostelle vun der Argumentatioun vun onse Servicer fannen ech net an der Rei. Dofir wollt ech mech eng Kéier virun ons Leit stellen, well ech fannen, si maachen eng gutt Aarbecht. Villmools Merci. Sou, da géing ech dem Här Goldschmidt d'Wuert ginn. Merci, Madame Buergermeeschter. Ech hat geduecht elo, d'Madame Beissel giff nach, mee dann fänken ech awer un. Als Éischt sinn ech effektiv iwwerrascht, wéi vill effektiv kritesch Punkten hei kommen a wollt dem Här Radu e grouse Merci soen, well en huet elo effektiv scho villes gesot, wat ech wollt soen. Mee ech wollt awer zeréckkommen. Mir hunn hei e Chantier, dee mer maachen, wou d'Voirie matgeet, de Kanal matgeet, d'Waasser, Éclairage public, den TIC, also Informatik, d'Circulatioun natierlech, externer wéi Creos, Elektresch a Gas. Dat maache mer fir d'Bierger mol am Quartier. Dat ass extrem wichteg. An ech mengen, do sinn d'Bierger och alleguerte frou, dass mer dat maachen. A wéi den Här Radu et gesot huet, Participation citoyenne, ech mengen, hei ass e Projet annerhalleft Joer, zwee Joer schonn amgaangen, well et eebe ganz vill Echangë ginn ass mat deene jeeweilegen, sief et Associatiounen, Interesseveräiner, Syndikate, Bierger, déi do, dass mer och vill ënnerwee sinn, dass mer och mat de Leit schwätzen. An dofir huet dat eng Zäit gedauert. An dass mer natierlech och Ännerunge virhuelen, wa mer gesinn, dass dat net erwünscht ass bei de Leit. An dofir sinn déi Projeten oder dëse Projet déi eng oder déi aner Kéier adaptéiert ginn. An dann ass et, wéi den Här Radu et richteg gesot huet, deen een hätt gäre méi Parkplazen, deen anere wëll der manner hunn, méi, manner, deen een ass méi Beem, deen anere manner Beem. Jo, D'Unanimitéit, déi kritt een net, déi kritt een néierens, mee dofir ass dann de Gemengerot do, respektiv de Schäfferot, deen eng Décisioun muss huelen en vue vun all deene Punkten, wou do eben ervirbruecht ginn. Et sinn och vill Demanden do, déi einfach technesch net ëmsetzbar sinn. Den Här Wagner huet gesot, mee et wor och scho vun anere Leit gesot, et ass vum Rond-point geschwat ginn. Ass och vun de Servicer gekuckt gi, kënne mer dee Rond-point ewechhuelen, deen an den, ech mengen, Enn achtzeger Jore gemaach ginn ass, wéi dee Quartier nach besser un den öffentlechen Transport ugebonne ginn ass. An do ass et net méiglech, mat där Plaz, déi mer do hunn, an ech mengen, dat ass och an der Kommissioun erkläert ginn, fir do bidirektionell de Bus hinzekréien, An de Bus, dee fiert do a méi Direktiounen och. An dofir ass de Rond-point Stand haut net ewechzehuelen. Mir hunn haut extrem vill Bussen, déi do circuléieren. An déi circuléieren do, well erëm eng Demande vun de Bierger do ass, déi och frou sinn, wa se un den öffentlechen Transport ugebonne sinn. Parkplazen, och awer fir et eng Kéier ze soen, gëtt jo ëmmer esou gemaach, wa mer nëmme fir de motoriséierte Verkéier géife schaffen. Virum Chantier hu mer do 32 Parkplazen, nom Réaménagement sinn et der nach 18. Dat heescht, do sinn awer 14 Parkplazen, déi verschwannen. Mir hunn och 42 Beem elo dono, virdrunner woren et der 22. Mir huele Parkplazen och ewech op Plazen, wou den Trottoir nëmme 40 Zentimeter ass. Mee do sinn Haiser, wou a sech d'Trap vum Haus, fir iwwerhaapt an d'Haus ze kommen, déi geet an den Trottoir, dass ee bal an der Strooss läit. An do ass e fréieren, oder do si Leit, déi do wunnen, déi eis schonn oft kontaktéiert hunn, ob mer dat kënnen änneren. Dat konnte mer awer nëmmen änneren, wa mer op där anerer Säit Parkplazen ewechhuelen, well soss geet dat vum Gabarit net op. Mir hunn hei eng Strooss, déi mer vu 50 op 30 erofsetzen. An Dir wësst et, dass dat ebe méiglech ginn ass, well eben am Guide vum Apaisement du trafic vum MMTP, dass do de Konzept an deem Sënn vun de Sammelstrooss, wou een an engem Quartier hunn an do misst 50 sinn, dass dat net méi muss esou sinn. Dofir soe mer, kënne mer dat heite elo op 30 erofsetzen. Mee mir soen awer gläichzäiteg, an enger Zone 30 kann een zesummen, souwuel den Auto wéi de Vëlo, koexistéieren. An och an anere Stied, déi mer och kucke gaang sinn, wou ech och eis Servicer geschéckt hu kucke goen, wou dann oft emol hei als Beispill geholl ginn, dass do nëmme Vëlo ass, do ass de Constat, dass och ëmmer méi Autoen do sinn an dass eben a Zonen 30 ebe Vëlo an Auto kënne partagéieren. Mee firwat maache mer et op deem Deel vun der Beethovenstrooss bis erof bei d'Escherstrooss? Mee well do eng Pente ass, a wa mer do giffen eng Voie suggestive alleng maachen, da wär an der Spëtzestonn keng Plaz fir de Vëlo, well da giff den Auto awer an där Voie suggestive stoen. Dofir hu mer gesot, am Biergof maache mer den Trottoir op 3 Meter a mir separéieren et, well de Vëlo biergof méi schnell ass. An dofir wollte mer vis-à-vis vum Foussgänger do eben de Biergof de Vëlo separéieren, mee am Biergop hu mer gesot, kënne mer d'Mix maachen, mee och op 3 Meter. Firwat? Well de Biergop ass méi schwéier fir de Vëlo, ass 1,50 Meter méi schmuel, et net breet genuch, soe mer esou. An dofir ass dat da besser, wann deen da mol vläicht, wann en net esou riicht eropkënnt a well en och méi lues fiert, well dat do gutt méiglech ass. An och do hu mer déi eng oder déi aner Parkplaz ewechgeholl. Wat d'Mobilitéit ugeet, mengen ech, dass mer hei an deem Quartier genee dat maachen, also dat ass ee vun den éischte Quartiere wou mer, meng ech, vill Apaisement gemaach hunn. A vun der Beethovenstrooss, do kommen dann déi éischt Autoen, déi schonn do erafueren. Mir sinn der Meenung, dass wat et méi wäit erageet an d'Strooss, ëmmer manner Autoe kommen. An och wann een dono Richtung, soe elo emol, Autobunn géif fueren, op där aner Säit, kënnt een net méi direkt an de Rond-point Autobunn eran, mee et muss een no riets fueren do, wann ee bei der, beim CGDIS ass, soudass dat och vill, vill manner attraktiv ass. An da muss ech awer soen, op där aner Säit hunn ech vu Commerçanten awer am Quartier ugeruff krut, geschriwwe krut, Wann ech gliff, maacht net de ganze Quartier zou. Mir liewen net nëmme vun deene Clienten, déi hei am Quartier wunnen, mir hunn och e Clientèle de passage. Wann ech gliff, mir wëllen net ofgespaart ginn. Dat sinn alles Punkten, déi mer awer musse berücksichtegen, wa mir Décisioun huelen. An dann wollt ech dem Här Radu awer och nach eng Kéier Merci soen, dass en och déi Beamte lueft. déi wierklech 7 Deeg op 7 bal am Asaz sinn, déi deelweis och an der Stad oder vill vun hinne mam Vëlo ënnerwee sinn, mee déi awer musse kucken, wat ass machbar a wat ass net machbar. Dat sinn net Leit, déi géint de Vëlo sinn, mee déi kucken am Intérêt vun dëser Stad déi ganz Mobilitéit hinzekréien. Plus, wann een hei vum Infrastrukturprojet schwätzt, och déi Leit, déi ënnendrënner schaffen, déi dat plangen, déi sinn och ofhängeg vun deem, wat uewendriwwer kënnt. An déi stelle sech och alleguerten déi Froen, déi bilde sech och do aus an déi fueren och vill mam Vëlo, fuere vill mam Bus a ginn och vill ze Fouss. Dat sinn net nëmmen Autosfetischisten, déi setze sech an fir all Form vu Mobilitéit an och an där dote Strooss. Soen ech Merci. Merci. Ech mengen, iwwert den technesche Volet waren elo net méi esou vill Froen. Ech wëllt nëmmen, well ech, jiddweree brauch déi Saachen, déi do frësch gemat ginn, ënnendrënner. Déi meescht Froe war fir, wéi et soll uewendriwwer ausgesinn, wéi vill Parkplaze verschwonne sinn, huet den Här Goldschmidt ganz kloer gesot, mee esou vill Beem méi. Ech kann nëmme soen, gëtt knapp ee Projet, iwwert deen esou vill an och mat de Leit geschwat ginn ass wéi dësen. An dee Projet, dee mer elo hei virleien hunn, an Gott sei Dank ass dat jo awer och esouguer vun der Oppositioun ënnerstrach ginn, dat hei ass eng nett Amélioratioun vun der Situatioun. An ech mengen, dat ass dat, wat mer och wollten erreechen. Elo kënnt e Chantier, elo kënnt e Chantier op dee Quartier duer. A wéi all, wéi all Chantier wäert dat Kaméidi mat sech bréngen, och alt Knascht, mee dat wäert op alle Fall den Duerchgangsverkéier konsequent, konsequent aschränken. Bon, wéi gesot, fir ons ass den Dialog an d'Diskussioune mat de Bierger ganz wichteg, mee nach muss herno Decisiounen geholl ginn an déi Hu mer an dësem, an déi proposéiere mer Iech, well mer iwwerzeegt sënn, datt dat eng nett Amélioratioun fir Gaasperech wäert sënn. Ech stellen also dee Projet zum Vott. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Nee, mir, nee, mir hunn dat scho, mir hunn dat scho korrigéiert, Här Benoy, mir hunn dat scho korrigéiert. Dat ass net schlëmm, dat ass net schlëmm. Dat ass d'Revanche. Kommt, de Vott ass awer nach net fäerdeg. Also den, déi, déi derfir waren, déi kenne mer. Ween ass dergéint? A ween ass, ween enthält sech? Voilà, sou ass et kloer. An dat hale mer dann och zeréck. Sou. Nee, d'Motioun ass jo zréckgezunn. Voilà. Sou, do komme mer op deen zweete Projet, dat ass d'Rue Michel Weyer, wou mer och mat de Leit geschwat hunn. Simone, wëlls de eppes soen? Wou d'Madame Beissel eis eng kuerz Introduktioun mécht. Eng kuerz. Jo, merci. Hei geet et och drëm, grousse But, Berouegung a Begrünung. D'Rue Michel Weyer, Dir wësst, déi läit do, huet och Connectioun mat der Demy Schlechter an der Rue Beving. Mir hunn erausfonnt an de Gespréicher, dass do 14 Kanner a 15 Haiser sinn. Et ass elo scho ganz vill Gréngs do, well ganz vill Leit do Virgäertchen hunn a selwer Gréngs hunn. Et kënnt awer elo nach eng Bande de verdure do, et komme Bänken. Et ass gesot gi Betonsbänken oder holze Bänken. Fir de Moment gëtt do gekuckt, well et ass awer net esou wäit vun anere Leit, déi mat Momenter an der Nuecht sech wëllen do installéieren an aner Geschichte maachen. An do hu mer vläicht fonnt, mat eisen Temperature wäre Betonsbänke vläicht méi Abschreckend fir verschidde Leit. Wéi gesot, den ganz Infrastrukture gëtt gemaach vu Kanal, Waasser, TIC, Éclairage public. Mee et ass wéi ëmmer, hei ass et och e bësselche wéi an dem Projet virdrun, vun den Infrastrukturen u sech si keng Problemen. Et ass all Mënsch domat d'accord, dass mer fir d'Liewensqualitéit 30 Joer dat maachen, fir dass et roueg ass, mee dann fir uewendrop. A mir hunn d'Leit vun der Strooss gehéiert. An, bon, an der Rue de Gasperech waren der natierlech vill, vill méi, déi an deenen zwou Reuniounen haten. An hei hate mer d'Leit gehéiert. An déi eng wollte Parkplazen an déi aner wollte méi Gréngs. An déi eng wollten e Cul-de-sac an déi aner hu gesot, kënnt net a Fro a wollten Trottoir traversant, déi mer elo virgesinn hunn. An do hate mer nach zu hinne gesot, à la limite, wann Der Iech gifft eens ginn, kënnte mer dat eent oder dat anert nach änneren. An et koum awer keng Äntwert. Sou dass de Projet, wéi en och an der Kommissioun proposéiert ginn ass, mat, wéi gesot, groussen Infrastrukturen an mat der Berouegung an der Begrünung uewendrop, deen ass, deen Iech elo virleet. Dat emol fir als Mise au parfum, fir Iech ze erklären. Merci. Merci villmools. Wee wëllt dozou Stellung huelen? Den Här Benoy, den Här Weidig. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Et ass e Réaménagementprojet vun der Michel Weyer Strooss, also enger ganz klenger Strooss zu Bouneweg. An, bon, ech muss soen, et ass en typescht Beispill am Fong geholl, wéi deen heite Schäfferot, den DP-CSV-Schäfferot eben ëmgeet, wa Réaménagementer gemaach ginn. Hei gi lo 1,5 Milliounen investéiert an eng Strooss an et gëtt awer net dervu profitéiert, fir wierklech en ambitiéisen, respektiv en zäitgeméisse Projet ze maachen, wou ee wierklech Begréngung, Mobilitéit an och Liewensqualitéit anstänneg zesumme matdenkt, wou gekuckt gëtt, dass eben e Projet wierklech dobäi erauskënnt, deen eng gewësse Visioun huet, fir d'Liewensqualitéit och an där Strooss maximal ze förderen. An ech muss soen, et ass jo net déi éischte Kéier, wou ech an enger vun deene Kommissioune souz, an da stelle mer do eng Rei Froe, werfe mer op, an da kënnt ganz oft dann do d'Äntwert vun de Beamten, Jo, mir hunn d'Demande vun dësem Service, vun deem Service, vun hei an do, mir mussen alles ënner den Hutt bréngen. An, bon, ech muss soen, ech hu lo nach eng Kéier Iech nogelauschtert beim Projet virdrun. De Knackpunkt eigentlech dobäi ass ganz oft, géif ech soen, dass Dir als Schäfferot einfach keng Visioun hutt a keng Idee hutt. Dat ass natierlech onméiglech fir d'Beamte fir alles ënnert en Hutt ze kréien. Ech mengen, dat do läit eigentlech den Haaptproblem. A bei deem heite Projet ass et genau d'nämmlecht, wéi mer et elo am Gaasperecher Projet hate vun der Gaasperecher Strooss, dass wéi mer et beim Projet hate ronderëm d'Emile Schlechter Strooss, also d'Nick Martin uewen, dass wéi mer et hate beim Gelée-Projet an och bei aneren. Ech denken, den Summum heibäi ass wierklech, esou wéi d'Biergerbedeelegung gelaf ass. Ech kennen eng Rei Leit, déi do an der Strooss gewunnt hunn, abee si hate mëttwochs d'Invitatioun fir d'Bierger, fir d'Informatiounsversammlung, déi Dir organiséiert hutt, an der Bréifboîte, fir dann freides moies um hallwer 12 hei an d'Gemeng ze kommen. A freides um hallwer 12, also ech, mëttwochs d'Invitatioun, freides um hallwer 12 d'Informatiounsversammlung. Ech muss Iech ganz éierlech soen, wann een dat esou organiséiert, da mécht een et eigentlech genau esou, fir datt d'Leit eben net kënne sech bedeelegen. A genau esou gutt ass et esou, wann een, wéi Der et elo virdru gesot huet, wéi d'Madame Beissel et gesot huet, Wann een d'Leit einfach freet, jo da maacht eis elo emol hei an do, maacht eis är Proposen, dann spillt een d'Leit am beschten och nach géinteneen aus. An et hätt ee gär, datt d'Leit giffen eng Décisioun huelen an och nach à l'unanimité. Ech mengen, dann mécht ee keng Biergerbedeelegung, mee da spillt een d'Leit géinteneen aus a selwer wëllt een, denken ech, de Projet net verbesseren. Dann ass et awer esou, datt ech mengen, hei läit e gréissere Malentendu vir. An dofir giff ech Iech eigentlech appelléieren, de Projet wierklech zrëckzezéien, well, nee, well Dir hutt elo grad, d'Madame Beissel huet grad gesot, Dir hätt d'Leit alleguerte bei Iech hei invitéiert an Dir hutt se gefrot, si sollten sech eenegen op e Projet an dee sollten se, dee sollten se erareechen. Dir hutt dat grad gesot, Madame Beissel, Dir hutt et grad gesot. Loosst mech elo ausschwätzen, wann ech giff. Si sollten sech eenegen op e Projet an Iech Proposen eraginn. An, an da giff Der dat kucken. A lo hutt Der eis grad gesot, de Projet, Dir giff, Dir gifft dem Gemengerot de Projet genau esou proposéieren, wéi en an der Kommissioun presentéiert ginn ass. Abee, ech wëll Iech soen, Madame Beissel, dass mengen Informatiounen no, an dofir hunn ech den Nicolas Back grad gefrot, fir an den, den Dossier kucken ze goen, well ech war virdru selwer do an ech hu gekuckt, an ech, mengen Informatiounen no hunn eben no der Reunioun, déi Der hat, hunn alleguerten d'Bierger aus där doter Strooss Iech eng gemeinsam Propos gemaach, fir Ännerungen ze maachen um Projet, gemeinsam, alleguerten zesumme mat Propositiounen. An, an dat heescht, ech denken einfach, dass dat net stëmmt, wéi Der et elo gesot hutt. An dofir géif ech Iech wäermstens recommandéieren, de Projet nach eng Kéier an deem Sënn ze iwwerschaffen, wéi alleguerten d'Awunner aus där doter Strooss Iech et proposéiert hunn. An ech giff vläicht elo einfach well mengen ech net all Mënsch et gekuckt huet, Iech déi verschidden Ännerungen eng Kéier presentéieren. Et sinn iwwregens alles Proposen, mengen ech, déi de Projet wierklech bedeitend besser maachen an wou ech net weess, wat giff dergéint schwätzen, dass een dat esou giff maachen. Déi alleréischt Propos, dat ass eng, déi ech souwisou och schonn hat, vrundeems d'Kommissioun am Fong geholl ugefaangen hunn, dat ass, fir einfach emol d'Strooss op der Säit vun der Beving zouzemaachen, esou wéi et während der ganzer Zäit vum Chantier vun der Beving de Fall war, well doduercher automatesch een natierlech den Duerchgangsverkéier an der doter Strooss ënnerbënnt. An dat ass am Fong geholl och, mengen ech, d'Haaptpropos, déi d'Leit aus der doter Strooss haten, dat ass, dass een ënnen, also op der Nordsäit vun der Strooss Richtung Bevim, dass een do e Poller hisëtzt, fir dass einfach do keen Duerchgangsverkéier méi méiglech ass, dass d'Leit also aus der Südsäit, aus der Demi Schlechter erafueren, deen ee Wee eran, deen anere Wee erëm erausfueren, fir dass een den Duerchgangsverkéier do ganz einfach kann ënnerbannen. Eng aner konkret Propositioun, déi vun de Bierger komm ass, déi ech ganz sënnvoll wierklech fannen, dat ass, dass een op der, op der Ostsäit, also dass een do e Gréngsträife bäimécht, dee se wéi gesot proposéiert hunn. Voilà, dat kann eng Méiglechkeet sinn, fir dass een do zum Beispill en Eck mécht fir d'Muppen, wat ech eng ganz sënnvoll Propos fonnt hunn, well d'Leit ebe kloen, dass an der Mëtt bei de Beem eben ëmmer d'Leit mat de Muppen higinn an do alles ëmmer voll ge ne ass. A wann een natierlech do eng Offer da mécht, dass d'Leit an deen Eck do ebe ginn, dann, dann ass et esou, dass een dann, dann de Mëttelsträifen an der Rei huet. An, bon, d'Madame Beissel hat schonn d'Propos genannt, huet scho gesot, dass rieds war fir holze Bänken ze maachen amplaz Betonsbänken. Ech weess net genau, Madame Beissel, watreng Leit net an Äert Bild vun der Stad erapassen, firwat Der extra wëllt Betonsbänke maachen, watreng Leit dat sinn. Dir kënnt eis dat jo no eng Kéier jo exposéieren. Mee ech kann novollzéien, dass d'Leit soen, dass hëlze Bänke méi agreabel sinn, wéi wann een Betonsbänken dohinner mécht. Eng aner Propos, déi se virbruecht hunn, dat ass, dass een op der op der ënneschter Säit, also op der Westsäit vun vun der Strooss, d'Parkplaze giff esou deplacéieren, dass se zum Gréngsträifen hi wären, fir dass ee méi einfach aus den Haiser eben eran a raus kënn, an och eppes, wat a mengen Aen total noleit. A vläicht eng lescht Propositioun, déi ech nach wëllt nach wollt maachen, déi ech och virbrénge wollt, déi ech och an der Kommissioun scho gemaach hat, war, dass ee wierklech giff oppassen, dass een an der Demy-Schlechter-Strooss eng riets Virfaart do hält, einfach fir e minimal Reduktioun vun der Vitesse ze hunn an der Demy-Schlechter, well ech soen Iech, an deem doten Eck vun der Demy-Schlechter-Strooss, do gëtt wierklech séier gefuer. Kee Wonner, well et geet riicht aus, et ass keng eenzeg Schikan dran an do fueren och eng ganz Rei Linnen, Bus, Buslinne laanscht an déi kommen do wierklech geschoss. Dat heescht, wann een do op där Plaz och nach d'riets Virfaart ewechhëlt, wéi se eigentlech ëmmer do war, da kann ech Iech garantéieren, dass do nach méi séier gefuer gëtt. Dat heescht, op jiddwer Fall do déi riets Virfaart loossen. An e weidert Beispill, firwat dass et wichteg ass, dass een och an esou Stroosse wéi där doter wierklech oppasst mat de Verkéiersregelungen a sou weider, ass, dass e Freideg, net méi spéit wéi e Freideg, ebe grad op der Kräizung tëscht der Rue du Cimetière an der Demy-Schlechter-Strooss och en Accident war, wat zwar net grad esou schlëmm ausgaang ass wéi dat um Lampertsbierg, wou mer am Ufank vun der Séance driwwer geschwat hunn, an awer net wäit dervun. Do war och e gréisseren Auto, deen och um Trottoir stoung, well der do, well der do zwee sech eben ze pake kruten. An ee Grond firwat, Ass ganz sécher och, well an der Demi Schlechter, doduerch datt et riicht ausgeet, relativ séier d'Leit op déi Kräizung eben fueren beim Supermarché dohin. Also, wéi gesot, ech ka wierklech just soen, net novollzéien, firwat Der als Schäfferot net op d'Doleancë vun alleguerten de Bierger an där Strooss hei ageet. Ech sichen Iech dat och elo nach eng Kéier no. Ansonste kann ech Iech och den E-Mail weisen, deen d'Bierger alleguerten un Iech erageschéckt hunn, well ech si mir dovunner e Forward geschéckt. Deen ass no Ärer Reunioun komm. Do hu se sech alleguerte gëeenegt op Proposen. Op alle Fall, wann Dir net Iech emol nëmme Gedanke maacht, fir op d'Propose vun de Leit anzegoen, wat alles ganz raisonnabel a gutt Propose sinn, da wäerte mir deen heite Projet wierklech net kënnen matdroen. An et ass wierklech eng verpasste Chance, wann een, voilà, net op déi Doléancen ageet. Villmools merci. Här Weidig. Jo, de Projet ass extrem interessant fir mech haaptsächlech, well ech wunnen an der Béiwengstrooss. Dofir wëll ech soen, datt ech en Interessekonflikt natierlech hunn. A wat natierlech och ganz interessant ass, datt ech lo enke Projet hunn, wou ech déi Realitéit um Terrain selwer ganz, ganz gutt kennen, well ech all Dag duerch déi Strooss ginn, oft well ech halt an den Delhaize akafe ginn. Dat heescht, ech weess, wéi d'Situatioun ass. Dat Éischt, wat ech géif soen, ass, Ech wosst vun deem Projet iwwerhaapt näischt. Ech hunn dee Projet elo eréischt kuerzfristeg gesinn. Dat heescht, ech hu mech elo och elo e bëssen ageliest. Dat heescht, do wär et menger Meenung no gutt gewiescht, wann Der de Meeting mat den Awunner gemaach hätt, Da wär et vläicht och gewiescht, déi vun der Béiwengstrooss an déi vun der Demy Schlester, op d'mannst deen Deel, deen un der un der Michel Weyer grenzt, dat déi halt och invitéiert gi wären, well déi nämlech déi Strooss halt och ganz oft benotzen. Ech géif se goen alleguerte benotzen, well se bei den Delhaize musse goen. Dat ass meng éischt Remarque. Déi zweet Remarque ass déi, de Cul-de-sac fannen ech elo perséinlech net noutwendeg an ech gi jo do all Dag laascht. A wann den Här Benoy seet, datt do vill Duerchgangsverkéier ass, da muss ech ganz kloer soen, datt dat net de Fall ass. Ech gi jo do all Dag laascht an ech parken do och oft, meng Fra parkt do. Dat heescht also, wann hei gesot gëtt, datt do vill Duerchgangsverkéier ass an datt se do séier kommen, dat ass definitiv net de Fall, fannen ech. Ech muss awer och soen, d'Propose vum Schäfferot ass och deelweis e bëssen onrealistesch. Éischtens sinn déi Betonsbänke, jo. Déi sënn esou schlëmm, déi stinn och bei der Geleeësschoul stinn déi, déi sënn, déi ware mol eng Kéier wäiss an déi se ganz däischter sinn déi. Menger Meenung no sënn se och relativ geféierlech, well do, wann do ee fält a mam Kapp op déi Betonsbänk do fält, ass menger Meenung no mat e Sicherheetsrisiko. Duerfir, ech géif Iech wierklech proposéieren, anstatt déi Betonsbänken do iergendeppes Holzbänk ze maachen oder esou weider. An dee Feedback, deen hunn ech och vu ganz villen Awunner do héieren. Duerfir, déi Betonsbänke si menger Meenung no net esou gutt. Dann hu mer Luuten. Bei de Luuten ass et esou, och an der menger Strooss do, also déi Kräizung vum Café Glou an der Geleeësschoul, do sinn d'Luuten extrem staark agestallt, deen do wierklech och halt um zwou, dräi Auer an der Nuet ass et sou hell, ech hu missten meng Rolluede flécke loossen, well d'Lut esou staark war, ech konnt net schlofen. Dat ass lo kee Witz. Dat heescht, ech géif iech och proposéieren, halt do wierklech déi Luuten ze kucken. Dat ass menger Meenung no schonn, et ass natierlech wichteg, datt mer Luuten hunn wéinst Sécherheet, mee ech fannen awer, datt d'Luuten do do awer esou staark agestallt sënn, datt ee sech wierklech freet, ob mer dat wierklech brauchen. An duerfir hunn ech och e bëssen Angscht, wann der Michel Weyer Strooss, datt do eventuell och esou vill, och esou staark halt Luute gemaach ginn. Mat der Geschwindegkeet an der méi schlechter Strooss, do fannen ech och, ech gi jo ëmmer do an den Delhaize do laascht, Ech fannen elo net, dat d'Autoen do ganz séier fueren, well éischtens musse se op der Kräizung oppassen, op där enger Kräizung mussen se oppassen an op där aner Kräizung och. Dat heescht, ech mengen net, dat d'Autoen do also relativ séier an de Michel Weyer-Strooss do erafueren. Duerfir mengen ech do net, dat een do elo onbedéngt muss halt e riets Virfaart maachen. A wat hunn ech soss nach? Jo, mat de Parkinge selwer, do hunn ech eng Fro. Hunn ech dat richteg verstanen, datt d'Unzuel vun de Parkinge bleift oder bleift se net? Si bleift, jo. Well ech mengen halt schonn, datt et wichteg ass fir halt all déi Leit, déi an deem Café glousen oder och an aneren, An den zwee, dräi Geschäfter, déi do sinn, ass menger Meenung no wichteg, datt d'Parkplaze bleiwen. Dat mat de Muppen do, déi Idee, dat stëmmt, datt se an den Zentral, do wou d'Beem sinn, datt se do mat de Muppen higinn. Bon. Et stëmmt, datt se dohinner ginn. Ob se dohinner ginn oder ganz oder oder op d'Säit, ech weess net, ech weess net, ob dat e groussen Ënnerscheed mécht. Et ass do och eppes gemaach gi fir d'Muffe vis-à-vis vum Café Glou an dat ass, dat ass wierklech extrem suboptimal. An jo, dat war et am Fong geholl. Dat heescht, ech gesinn do ass am Fong geholl halt Negativpunkten op deenen zwou Säiten. Duerfir wäert ech mech enthalen. Merci. An ech géing dann dem der Madame Beissel d'Wuert ginn. Jo, merci. Ganz kuerz, jo, de Patrick Goldschmill. Gelift? Ah, pardon. Pardon, entschëllegt, ech hat effektiv deen net opgeschriwwen. Entschëllegt, hat ech net gesinn. Här Biwer, entschëllegt, Dir hutt d'Wuert. Merci fir d'Wuert. Ech wollt, wéi gesot, just eng Kéier kuerz op d'Kommissioun agoen, well mer dee Projet an eiser Kommissioun haten. Hei ass effektiv eng Biergerbedeelegung gemaach ginn. Normalerweis bei Projeten, wou ënner 100 Leit concernéiert sinn, gi keng gemaach. Hei waren awer 50 Prozent vun de Concernéierten hei op der Gemeng selwer agelueden an Här Goldschmidt huet déi empfaangen. Dat heescht, do war eng Concertatioun an d'Leit konnte sech doraus ausdrécken. Dat wollt ech awer just soen. An der Kommissioun hu mer och déi Parkplaze geännert. Dat heescht, déi do sinn op déi Doleancen ass agaangen an dee Projet ass och an der Kommissioun ugeholl ginn à majorité. Voilà, dat ass alles, wat ech dozou wollt soen. Merci. Sou, elo d'Madame Beissel. Jo, merci. Merci och dem Här Biwer, fir et nach eng Kéier ze ënnersträichen, dass mer d'Leit wierklech als Schäfferot gesinn hunn a gehéiert hunn. Ech wollt e puer Remarquë maachen. Här Benoy, mat allem Respekt, wann Dir sot, de Schäfferot hätt keng Visioun an eis aarm Beamten an esou weider an esou virun, ech soen deenen e ganz grouse Merci, well déi mat hirer Kompetenz an hirem dauernden Asaz an duerch de Fait, dass se sech dauernd dokumentéiere vun deenen neiste Begebenheeten, conseilléieren déi eis mat beschtem Wëssen a Gewëssen, fir dass mer gutt Projete kréien. Eis Projeten, déi hunn haaptsächlech Zwee grouss Butten. Dat éischt ass d'Sécherheet vun de Riverainen an dat zweet ass, dass mer ëmweltfrëndlech sinn, dass mer iwwerall versichen, d'Liewensqualitéit an durabel Projeten ze maachen an zesumme mat eise Beamten a mir als Schäfferot maachen dat systematesch bei alle Projeten. Dat mol zum Här Benoy sengen Aussoen. Dat zweet, Här Benoy, wann Der de Rapport richteg gelies hätt, da giff Der erausfannen, dass d'Parkplaze bäibehale ginn, mee dass se versat gi sinn. Dat wollt ech Iech och nach soen. Dat ass awer elo och schonn ugekënnegt, och mengen ech hei ronderëm den Dësch, mee dass Der dat awer, well Dir hutt dat virdrun nämlech falsch gesot. Dat Drëtt ass mat de Bänken. Ech hunn Iech elo gehéiert, och den Här Weidig, a mir wäerten nach eng Kéier mat eise Leit schwätzen, fir ze kucken, ob mer net awer méi, méi agreabel dann Holzbänken dohinner setzen, well wann dat en général, wou Der och op anere Plaze gesot hutt, dass et desagreabel sinn an dass se a schlechtem Zoustand sinn, dat ass eppes, do kënne mer driwwer schwätzen. An dat Drëtt ass mam Éclairage public. Mir hu verschidde Lux, dat ass d'Moosseenheet vun eise Luuten. Mir hu jo iwwerall, wou mer nei Chantieren hu, maache mer LED-Luuten, mee do gëtt et verschidde Systemen. An ech giff soen, maacht eis e Mail, maacht mir e Mail an da schwätze ech mam Éclairage public, dass se kucken, wat bei Iech lass ass. Wann et wierklech ze staark ass, do kann een à tout moment eppes drun änneren. Merci mol fir dat. An den Här Goldschmidt hëlt da lo nach d'Mobilitéit. Voilà. Merci, Madame Beissel. An ech ginn dann dem Här Goldschmidt d'Wuert. Merci, Madame Buergermeeschter. Merci all den Intervenanten fir de Projet an der Michel Weyer-Strooss. Et ass esou, dat wësst Dir jo, dass mer jo meeschtens eng Réunion riverain maachen, wa méi wéi 100 Leit an enger Strooss wunnen. Hei hu mer eng Exceptioun gemaach. Hei wunne 15 Leit, schätzen ech, an där Strooss. A 15 Haiser, ech mengen 15 Haiser. An ech géif soen, op d'mannst vu 7 Haiser, schätzen ech, si Leit komm. Also mir haten en Taux de retour, deen, deen extrem héich wor vun der Strooss. Jo, mir hunn dat kuerzfristeg decidéiert, direkt, ech mengen, et wor een Dag no der Kommissiounssëtzung oder zwee Deeg no der Kommissiounssëtzung. Wéi wäit hätt mer sollten de Stréch zéien? Hätt mer sollten all déi Stroosse ronderëm och nach do dobäi setzen? Mir hu geduecht, komm, mir ruffen déi Leit hei fir déi Strooss an. Dat huet a sech gutt geklappt. Mee wéi gesot, d'Reegel ass normalerweis, wa méi wéi 100 Awunner do sinn, maache mer dat. Zu deene verschiddenen Doleancen. Wéi mir hei an deem Raum souzen, mir hunn déi hei empfaangen, de Schäfferot, do woren haaptsächlech zwou verschidden, also soe mer zwee verschidde Campen, awer dat woren alles, alles ass gediegen iwwer d'Bühn gaangen, mee déi eng wollten op kee Fall, dass do Gréngs giff bäikommen, déi eng wollten op kee Fall, dass Parkplazen ewechkommen. An déi aner, déi wollten, dass d'Parkplazen ewechkommen an dass mer, mee Här Benoy, loosst mech just ausschwätzen, ech soe just, wéi et heibanne wor an wou proposéiert ginn ass, fir dass een do net méi kann am Krees fueren. Du hu mir gesot, firwat dat néideg ass. An déi eng hu gesot, mir hätten dat gär, an déi aner wollten et net. Et ass och nach gesot ginn, ah, et ass no bei der Gare, do sinn ewell vill Drogendealeren. Wa mer also nach méi Gréngs dohinner maachen, hu se nach méi Plazen, fir dat ze verstoppen. Ob dat esou ass, dass owes méi Drogendealer oder de Weekend do sinn, ech kann et net soen. Dat hunn d'Leit gesot, déi heibanne woren. A ganz zum Schluss vun der Reunioun ass gesot ginn, Mir mierken, dass hei verschidde Positioune sinn. Hei ass eise Projet, wéi mir gären hätten. Bei der Geschicht mat de Parkplazen, do wor keng Eenegung do. Da sot eis nach eng Kéier méi genee, wat Der wëllt, well si wollten sech do zesummesetzen. Dat hunn déi Leit gemaach. Dunn ass och e Mail erakomm, mee ouni Nimm. Dann ass gesot ginn, jiddweree wëll dat. Ech sinn awer selwer kontaktéiert gi vu Leit, déi mir gesot hunn, mir wëllen dat net, vu Leit, déi an der Strooss wunnen. Dat heescht, d'Servicer soen, mir hu keng Petitiounslëscht hei krut, wou d'Leit dat ënnerschriwwen hätten. Also si mir nach ëmmer der Meenung, de Projet soll esou bleiwen, wéi en ass. Dir hat och gesot, Här Benoy, firwat maache mer net eng Säit zou? Hu mer och mam Service d'hygiène gekuckt. Dat gëtt näischt, fir do, fir do op enger Säit zouzemaachen, fir dann do ze dréinen. Dat ass extrem schwéier. Dir hutt vum villen Trafic geschwat. Do muss ech dem Här Weidig Recht ginn. Mir hunn natierlech dorops hinner Zählunge gemaach. An ech soen Iech, et sinn der net vill Autoen. War ëmmer besser, et wären der null, mee meeschtens sinn och nach Leit, déi do wunnen, déi op där enger Säit eran oder erausfueren. An der Direktioun Demy Schlechter, tësche 7 an 9 Auer moies, also an zwou Stonnen, 17 Autoen. An déi aner Richtung 9 Autoen. Op 24 Stonnen 108 Autoen an d'Richtung Demy Schlechter an 49 Autoen an Béiweng. Dir wäert jo awer hei mat mer averstane sinn, et sinn der méi wéi null, mee dat ass awer net e Mobilitéitsproblem hei an der Stad an där dote Strooss. Do hu mer awer vill, vill aner Stroossen, déi mer als éischt missten upaken a vill anere Quartieren. fir dat ze berouegen a wou vill méi prioritär ass wéi hei. Hei, mengen ech, gëtt e propperen Aménagement gemaach, e flotten Aménagement. Hei kënnen d'Kanner och an der Strooss spillen. Mir hunn op déi eng oder déi aner Punkte Rücksicht geholl an ech mengen, dass dat heiten e Projet ass, deen ouni Problem, mat guddem Gewësse vu jiddwerengem hei kéint mat gedroe ginn. Soen ech Merci. Voilà, an dofir stellen ech dee Projet och direkt zum Vott. Wien ass derfir? Nee, nee, mee wann ech gelift, Här, Här Benoy, Här, wann, wann ech gelift, Här Benoy, Dir krut op all déi Froen Äntwert. Den Här, dach, den Här Goldschmidt huet Iech gesot, datt dat, wou Dir sot, all d'Riverainen hätten, net eng eenzeg, net eng eenzeg Ënnerschrëft ass op deem Papeier, net eng eenzeg. Bon, do steet les riverains vun der, mee net eng eenzeg Ënnerschrëft, an dat huet den Här Goldschmidt Iech och gesot. An wann ech mer dat dann dierf erlaben, Här Bauer huet mer virdrun erzielt, datt en de Mëtten nach vu Leit aus der Strooss telefonéiert krut, fir ze soen, mer sollen dach ëm Gottes Wëllen de Projet esou loossen, wéi en ass. An den Här Goldschmidt huet dat nämmlecht och scho virdru gesot. Sou, mir bleiwen also bei deem Projet a jiddwereen, jo, mä Här Benoy, wannechgelift, jo. Nee, entschëllegt, mee ech hunn awer, mir hunn d'Recht am Gemengerot hei ze schwätzen a Froen ze stellen an dofir si mer do a mir hunn och d'Recht fir korrekt Äntwerten ze kréien. Ech wëll just soen, d'Madame Beissel huet hei ugefaangen, andeems se geschwat huet a gesot huet, D'Bierger hätten dono keng Äntwert eraginn. Ech war eben, krut déi Info eben och. Ech fannen perséinlech, Madame Polfer, ech fannen dann richteg, wann een, wann Dir, dat ass Äert gutt Recht, datt Dir och vun anere Leit Appell, dann äntwert een de Leit korrekt a seet, wann ech giff, sëtzt alleguerte propper eng Ënnerschrëft drënner, da kënne mer eppes domat ufänken. Dat kruten d'Leit awer net. Dann wëll ech just soen zu. Ech, zu zwou Saachen nach, Also während dem ganze Chantier, deen an der Beving gouf, war déi Strooss do zou an et war och fir d'Hygiène a sou weider kee Problem. Dofir, ech verstinn dat net richteg, wat dass dat elo soll e Problem sinn. An eng Fro, wou ech wierklech nach keng Äntwert vun Iech elo drop krut, dat ass déi Fro vun der riets Virfaart an der Demy Schlechter. An déi ass awer wesentlech. Ech soen Iech et ganz éierlech, Dir kënnt Iech dat gär enker dohinner ukucke goen, wéi d'Bussen do derduerch briederen. An dat ass net onwesentlech a mengen Aen, och fir d'Leit, déi do an der Demy Schlechter wunnen, dass een do eng riets Virfaart mécht oder iergendwéi aner Méiglechkeete mécht, fir do den Trafic liicht ze berouegen. Dat war elo eng Fro, wou Der nach net drop geäntwert hutt. Här Goldschmidt. Esouwäit ech weess ass, mee mir kucken dat no eng Kéier, mee fir mech ass do en Trottoir traversant an do ass nom Code de la route dat net méiglech esou ze maachen. Mee mir kucken awer trotzdem no, mir ginn eng Kéier d'Vitesse do moossen a kucken, ob mer do e Geforepunkt hu fir deen dann ze entschäerfen. Dat maache mer dann. Dir hutt dat elo hei gesot, mee esouwäit ech weess ass dat net méiglech, soss géife mer dat natierlech maachen. Sou, domat stellen ech awer dee Projet zum Vott. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? Domat gëtt dee Projet esou exekutéiert. Dann hu mer nach dee leschten Devis de travaux, dat ass den Devis rectifié fir d'Extensioun vun eisem Schoulgebai an der Rue, nee, fir d'éischt deen uewen, den, pardon, uewendriwwer, d'Henri Sett, d'Henri Sett um Lampertsbierg. Wëllt een dozou d'Wuert ergräifen? D'Madame Brömmel an d'Madame Miltgen, jo. Soll ech ufänken? Jo, jo. Ja, ech, ech erlabe mir zu deenen zwou Devisen eppes ze soen. Jo. Also mär wäerten déi Deviser matstëmmen. Mär gesinn och, datt natierlech e groussen Deel dovunner duerch Präissteigerungen zustan kënnt. Mär begréissen och, datt Sue bäikommen, déi fir Schoulheft virgesi sinn. Dat ass positiv, dat ass och dat, wat mer ëmmer gefrot hunn. Ech erlabe mir awer d'Fro ze stellen, Wa mer Schoulen renovéieren, wa mer Schoule bauen, dann, sorry, da kënnen mer net en Devis rectifié fir Schoulhäff maachen. Dat muss am Fong vun Ufank u mat dra sinn, dass eng Schoul eng Schoul huet, e Schoulhaff. An ech géif mir dat wierklech wënschen fir all zoukünfteg Schoulgebai, ob dat eng Renovatioun ass oder en Neibau, datt dat direkt mat virgesinn. ass an och an der néideger Qualitéit, wéi Der elo hei schwätzt vum méi Natur am Schoulhaff, wat jo e Projet war, wou mer och als déi Gréng gesot haten, hei këmmert Iech drëm, huelt dodrunner deel an dofir kënne mer dat nëmme begréissen. Idem fir d'Schoul um Kierchbierg, wou wou mer och gefrot haten, well während der Renovatiounsphas näischt virgesi war vu Schied, wou et am Fong net akzeptabel ass, datt mer esou eppes dann iwwer en Devis rectifié nach noschéisse mussen. An dann erlaabt mer, well mer grad vun de Schoulhäff schwätzen, Wannschgelift, léiwe Schäfferot, erfëllt endlech de Leit op der Gare dat wat Der hinnen versprach hat, an mat de Schoulhaff an der Rue de Commerce fäerdeg. Lo ass deen an der Michel Welter gemaach ginn. Dobäi ass eis virun Joren scho versprach ginn, Commerce, dat ass absolut Prioritéit, no der Vakanz ass et fäerdeg, no der nächster Vakanz ass et fäerdeg. Et ass ëmmer nach näischt geschitt. Wann ech gelift, ech fannen, d'Leit kënnen Iech do wierklech net seriö huelen. Voilà, ech soen lech awer Merci fir d'Nolauschteren. Merci och, Madame Miltgen. Jo, merci fir d'Wuert, Madame Buergermeeschtesch. All Investitioun an d'Bildung an d'Zukunft vun eise Kanner a Jonken ass wichteg an néideg. Mir wäerten och dësen Devis fir d'Renovatioun an d'Transformatioun matstëmmen. Mir sinn allerdéngs net frou iwwert dat Dépassement vun 43 Prozent par rapport zum alen Devis vun 2022. vu ganzen 43 Prozent, méi wéi 5 Milliounen an nëmme 5 Joer, ass wierklech e grousse Batze Geld. An et ass och net déi éischt Kéier, datt esou en héijen Depassement de Fall ass. Et ass scho bal systematesch bei grousse Projeten. A mir fuerderen, also mir hoffe wierklech, datt an Zukunft méi prezis geplangt gëtt, eng méi strikt Kontroll vun de Käschten a méi Transparenz an der Ausschaffung vun de Käschteprevisioune gemaach gëtt. Mee trotz dëser Kritik stëmme mir de Projet mat. well d'Wuel vun eise Kanner an hir Bildung ëmmer Prioritéit huet. Merci villmools, Här Addou. Villmools Merci. Ech profitéieren dann och, zu deenen zwee Projeten eppes ze soen. Déi zwou Schoulgebaier, souwuel dat an der rue Henri VII wéi dat an der rue Anne Beffer, hunn hei effektiv gréisser Dépassementer par rapport zum Budget. D'Kritik ass am Fong iwwerhaapt net ubruecht. Ausser wann ee seet, ech sinn net zefridde mat der Welt, da kann een natierlech och moies opreegen, wann d'Wolleken do sinn. Mee d'Kritik ass an dësem Fall net ubruecht, well d'Dépassementer sinn effektiv komplett indépendant, indépendant vun den Aktiounen, souwuel vun onse Servicer wéi vun onsem Schäfferot, wéi vum Gemengerot. Et geet ëm, déi Projete sinn ausgeschafft gi während der Covidzäit, se sinn ausgeschriwwe gi virum, virum, virum Ufank vum Krich an der Ukrain an se sinn natierlech voll an déi Zäit gefall, wou et eng enorm Inflatioun vun de, vun de Baupräisser an dem Bauindex komm ass, plus dunn anschlissend d'Inflatioun, déi, déi och zu Lëtzebuerg stattfonnt huet. Dofir ass, an dat hu mer gesinn, Praktesch op all deene Projeten, déi an där Zäit ausgeschriwwen ginn, ginn ongeféier 35, leie 35 Prozent iwwert, iwwert dem initiale Budget. Déi 35 Prozent sinn exklusiv op de Bauindex an op Hausse légale zréckzeféieren. Bei den zwee Projete sinn Lo während dem Projet e puer supplémentaire Saachen ugefall, déi een partiellement net konnt plangen, well déi effektiv ugefall sinn, wéi bis am Bau woren. Do si mir déi missen adaptéieren. Dat ass eng hallef Millioun hei, eng hallef Millioun do. Dofir mengen ech, am Fong wollt ech guer net dozou schwätzen, well et am Fong, Alles esou ass ewéi et soll, leider Gottes an dem Contexte économique, wéi mer e kennen. Villmools Merci. Okay. Ech menge bis elo ware mer jo och all d'accord, datt mer, also esou wéi ech dat gehéiert hunn a gespiert hunn, datt den, also net nëmmen d'Majoritéit, mee d'Unanimitéit vum Gemengerot jo och hei ass, quitte datt mir selwer jo ni frou sinn, wa mer musse Budget rectifiéen stëmmen, mee dat kënnt aus deenen Ursaachen, wéi Der, oh pardon, wéi Der gesot hutt. Mee et kënnt natierlech och, datt am Laf, an dat kënnt iwwerall vir, dat kënnt och, dat kënnt och vir an, wann een doheem oder wann ee privat eppes mécht, am Laf vun dem Bau kënnt eebe bemol, gesäit een, datt dat eent an dat anert nach muss adaptéiert ginn. An dat war hei effektiv och derbäi. D'Madame Brömmel huet zu Recht drop higewisen, datt besonnesch wat de Schoulhaff ubelaangt, mer effektiv virun e puer Joer decidéiert hunn, datt dee Schoulhaff, mer dee géingen esouguer matmaachen an engem Concours, deen dee Moment vum Environnement lancéiert gi war, an do hate mer de Schoulhaff aus der Henri Seth, hu mer fonnt, dat wier eng gutt, dat wier e gudde Projet, hu mer deen och do eraginn. An dat hei ass effektiv eng vun den, also eng Konsequenz dovun. An ech menge mir si jo och all, mir si jo och all domat d'accord, kënnt derbei all dat, wou och elo de Claude Radu drop higewisen huet, Hausse légale, eng international Situatioun, déi gemaacht huet, datt all eis Projeten effektiv méi, oder bal all, méi deier gi sinn. Mee et ass, wéi Der, wéi Der sot, och d'Madame Miltgen an d'Madame Brömmel, ech mengen, hei geet et ëm zwee Schoulhäff, zwee Schoulgebaier, wou mer alleguer frou sinn, wa mer se kënnen elo awer an deene beschtméiglechen Délaië fäerdegstellen. An ech géing och an deem Sënn Iech Bieden, datt mer esou schnell wéi méiglech elo géingen deene Projeten zoustëmmen. Sou, ech géing da fir d'éischt d'Henri Seth zum Vott stellen. Ween ass do derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech? An dann d'Anne Beffort. Ween ass do derfir? Merci. Unanimitéit. Sou, an den Här Galles wäert der Madame Brömmel awer nach soen, wéi et besonnesch op der Gare, well do hu mer e ganz flotte Projet presentéiert kritt, mee heiansdo ass e ganz flotte Projet brauch nach méi Zäit fir d'Preparativen dofir ze maachen. Ech hat dat elo ganz vergiess, Jo, jo, entschëllegt. guer kee Problem. Ganz kuerz, also Dir hutt Iwwerhaapt vum Prinzip hier Recht, huet elo vun de Schoulhäff geschwat. Natierlech denke mer iwwerall elo d'Schoulhäff mat a mir denken och déi Schoulhäff, wou net onbedéngt geplangt ass, elo nach d'Gebai dann ze renovéieren. Dat heescht, mir kucken eis d'Schoulhäff elo der Rei no duerch am en vue vun der Demineraliséierung vun de Schoulhäff. Mee ech kann Iech direkt och soen, eng Renovéierung, eng Restrukturéierung vun engem Schoulhaff ass eng relativ komplex Saach. well do vill, vill Saache matschaffen, vill Servicer mat dra sinn an och ganz vill Froen sech musse gestallt ginn. An do gi mer och heiansdo, musse mer och vun Erfahrungen eng Kéier kucken, wat fir eng Erfahrunge maache mer elo a Schoulhäff, wat ass gutt, wat bewährt sech, wat ass net esou einfach, wat zum Beispill och den Opwand ugeet, wat Dreck mécht, wat keen Dreck mécht, wéi dat an d'Gebai da geschleeft gëtt oder net an d'Gebai. Also et ass net ëmmer esou evident, mee dat ass awer elo am gaangen, datt mer do déi Demineraliséierung vun all deene Schoulhäff eis virhuelen. Elo nach zur Gare ganz kuerz. Also do hu mer wierklech e flotte Projet virleien, dat huet d'Madame Buergermeeschter elo just gesot. Dee gëtt och realiséiert. Et ass awer och net esou einfach, deen ze realiséieren, well dat ass eng grouss Envergure an dat kann een ëmmer nëmme maachen, wann ee gutt Zäit huet, wa keng Schoul ass. An dat ass eben, dat beschränkt eis zum Deel op d'Schoulvakanzen. An dat gëtt natierlech dann ëmmer esou eng Fro, Geet et oder geet et net während de Schoulvakanzen? A wa mer wëssen, dass dat méi laang dauert wéi dat, wat mer eis natierlech alleguerte géife wënschen, dass et dauert, gëtt an der Tëschenzäit elo am Kader vun der MEGAR, vun der Bildungslandschaft Gare, vun der Up Foundation mat de concernéierte Kanner de Schoulhaff verschéinert, soudass se an der Tëschenzäit zumindest de Schoulhaff esou kënnen notzen, duerch Spiller, duerch Faarwen, duerch aner Saachen, wéi en hinnen elo gutt gefält. Dat eent komplementéiert dat anert. Voilà, dat ass dat, wat ech wollt soen. Dann kënnt een dat an engem Wuert soen, Le mieux est souvent l'ennemi du bien. Dat heescht, wat een et méi schéin an nach méi grouss wëllt maachen, wat dat dann natierlech méi, net nëmme méi Zäit brauch, mee heiansdo et bal onméiglech mécht, fir et ze maachen, well d'Schoulhäff, wann d'Schoulen uginn, musse prett sinn. A mir kënnen net eng Schoul hunn ouni e Schoulhaff, wann d'Schoul ugeet. Dofir muss mer dat esou kucken, datt mer et wierklech en Etappe kënne maachen, datt de Schoulhaff, wann d'Schoul ugeet, ëmmer prett ass. Dat ass absolut noutwendeg. Sou, elo hu mer, elo géing ech Iech gäre proposéieren eng Fro. Et ass elo. Ganz genau 7 Minutten op 6. Mir haten ons jo eng Kéier virgeholl, mir géinge bis véierel vir siwe goen. Mir hate gesot vun hallwer siwe bis véierel vir siwen. Allez. Nee, mee ech, ebe just doriwwer wollt ech jo elo mat Iech schwätzen. Et sinn awer hei eng Rei Saachen, déi misste mer wierklech, déi musse mer wierklech elo, also haut elo nach maachen. Ech géing Iech proposéieren, kommt mir fänke lo u vun ënnen no uewen an da kucke mer wou mer um hallwer sinn. Well wat mer onbedéngt brauchen, dat ass d'Création a Suppression de postes. Dat ass wierklech fir, fir eis Gemeng fonctionnéieren ze doen. An ech mengen, do hate mer jo och bis elo ni Problemer, datt mer dat konnten zesumme maachen. Vun ënnen, mir kommen da wahrscheinlech erop. Komm, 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 mer huelen, komm, mer huelen da elo mol dat Allerwichtegst, dat ass effektiv d'Création de postes. Hutt Der dat gekuckt? Ass de Conseil d'accord mat deene Propositionen, Madame Bremmel? Jo. Kënnt Der wann-ech-gelift kontrolléieren, dass eng Suppress-, eng Création de poste an eng Suppression de poste am Service des Sports vun 3 plus 32 Badewärter An ech sinn do e bëssen driwwer gestolpert, well do ass eng Suppression vu Fonctionnairen an eng Création vun Ouvriers salariés. Ass dat richteg? An wann dat esou ass, kënnt Der dat vläicht just erklären? Jo, neen, dat ass einfach, déi, dofir ass et jo och genau d'nämmlecht, 32 Suppression an 32 Création. Dat heescht, déi Definitioun vun deenen Aarbechtsplaze gëtt nom Kollektivvertrag, muss déi esou gemaach ginn, wéi se hei proposéiert gëtt. Dat heescht dann fir déi betraffe Leit, well déi bleiwen jo, d'Poste gi jo just d'Poste geännert. Näischt Schlechtes, dat kann ech Iech garantéieren. Maja, si bleiwen dann net fonctionnarisé, si bleiwen dann net Fonctionnaire. Maja, wann de Posten, deen suppriméiert ass, dee vum Fonctionnaire ass, an deen, dee kreéiert ass, ass deen Ouvrier salarié. Dir hutt bei de Suppressions, Dir hutt trois postes plein temps définis sous le statut du fonctionnaire dans la catégorie B, Groupe B1 an esou, an dann déi 32 Postes plein, déi waren definéiert an der Catégorie D, Groupe D1. An déi ginn elo kreéiert an der, allez, komm mer kucken et eriwwer. Déi ginn elo 32 postes pleins définis sous le régime du salarié ouvrier dans la carrière Lohn F. Mee dat ass eng aner Kategorie an déi ass fir d'Leit, kann ech Iech garantéieren, méi favorabel. Soss hätte mer et net gemaach. Also mir maache jo, dat wësst Der, mir maache jo ni eppes, wat, wat negativ fir d'Leit wier. Gétt soss éms ëmmer gesot, datt de Post, also de Fonctionnairesposten awer méi besser ass, sécher ass wéi e Statut als Ouvrier salarié. Dowéinst war ech do e bëssi iwwerrascht. Bon. Dat ass eng. Uewen steet et, steet man, steet jo uewen sou or, sou mauve, Régularisation de la situation actuelle sans impact budgétaire, à ce jour des postes de fonctionnaires D1 sont déjà occupés par des salariés ouvriers. Dat heescht, déi Leit, déi sinn elo schonn, déi sinn elo schonn an der Kategorie salarié ouvrier, Mee si waren op Poste vu Fonctionnairë genannt ginn, well mer keng Fonctionnairë fonnt hunn, wéi dat op ville Plazen ass. An dat heescht, déi Leit si genau an der nämmlechter, also bleiwen an deem nämmlechten, et ass just eng Regularisatioun. Ass eng Regularisatioun. Ah bon. Ah, entschëllegt, Dir hutt dat Rosat net. Ma ja. Nee, Dir hutt dat Rosat, jo, pardon, pardon. Dofir hunn, nee, dovun hunn ech virdrun, mee et ass also, déi Leit sinn elo schonn Salarié ouvrier. A se ginn elo eben awer aklasséiert op deem, esou wéi et am Loun, esou wéi et am Loun, also an dem Convention collective virgesinn ass. Ok. Kann ech also dovun ausgoen, datt mer domat d'accord sinn, déi Regularisatioun ze man? Jo. Merci. Dann, Affaires judiciaires, ech mengen, do si mer, sinn dozou Froen? Nee, kënne mer eis Suen froe goen? Jo. Hutt Der eng, wou et Iech wéi deet? Stellt Der se net? Da kucke mer se herno. Okay. Dann, Office social, application des dispositions du règlement interne relatif à l'horaire mobile. Jo, si mer domat d'accord? Datt den Office social dat och kënnt. D'Madame, d'Madame Maart ass net derbei, jo, si ass dobaussen. An d'Madame Brömmel och net. Jo, dat ass gutt, dat ass gutt. Si mer d'accord awer och mat der Création de poste am Office social? Jo, ëmmer. Okay, da si mer scho gutt weider bei de 15. Ja. Et ass mir elo e bëssen ze séier ginn. Ech fänke vläicht un al ze ginn. Jo, mir hunn elo eebe well mer nach wëllen, well mer mussen awer déi Saache fäerdeg maachen. Jo, mat den Affaires judiciaires do, déi eng Action en justice, déi halt an enger Sozialwunneng waren, mä awer nach vill Haiser oder Appartementer niewebei haten. Ass et do richteg, datt déi, wat kréien déi dann do fir eng Strof? Esou wéi ech dat liesen, frot Der 500 Euro Schueden. Dat do si jo alles nëmmen déi Suen, déi d'Leit ons schëlleg sinn. Jo. Dat ass net, datt mir, dat ass jo keng Strof, déi hei kënnt. D'Leit musse just déi Suen, déi se ons schëlleg sinn, musse se bezuelen. A mir hu se, a vue datt mer, a vue datt mer op all Wee versicht hunn, se eranzekréien an d'Leit awer net bezuelt hunn, musse mer ebe se an Justice goen, fir déi Suen ze récupéréieren. Jo, mee kréie se och eppes wéinst Frod? Kréie se och eppes? Nee, se kréien dofir keng Strof, se musse just hir Sue bezuelen. Ok, dat heescht, du kanns Sozialwunneng maachen an dat ënnerschléiss dann, dann hues du quasi keng Strof. Oder hunn ech dat falsch verstanen? Si mussen déi Sue bezuelen. Ja, ja, ok, ja, ja. Se sinn ons déi schëlleg. Ja, ja, mee awer keen. A wa mir déi Sue froen, da kënnt Der sécher sinn, datt déi Leit ons se schëlleg sinn. An de Receveur muss dat maachen, well de Receveur ass jo op sengen eegene Sue responsabel, fir déi Suen anzedreiwen. Jo, dofir. Okay. Sou, kënne mer da bei den Office social, och mat der Création d'un poste administratif sous le statut du salarié, wat mer och do Jo gesot? Merci. Da komme mer eriwwer op d'Nummer 15, d'Fondation Pescator, en Avis. En avis positif zu der Association sans but lucratif Résidence Berlaymont. Här Benoy. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Jo, mir sinn als Gemeng gehalen, fir heizou onsen Avis ofzeginn. Wéi et Iech sécherlech net entgaangen ass, Iech an alleguerten den anere Memberen aus dem Gemengerot, hu mir an de leschte Joren eis och bei Votte wou et ëm d'Fondation Pescator gaangen ass, enthalen, notamment aus dem Grond, fir deen heite Projet, dee mer jo dann elo mat deene Statuten, déi mer virleien hunn, solle validéieren. Bon, mir ware vun Ufank un der Meinung, dass dat heite wierklech eng Infrastruktur ass, also en Haus, wat gebaut gëtt, wou mer vun der Saach hier et sécherlech net falsch ass, dass een esou eppes ubitt. Mee vrun allem, wat eis vrun allem gestéiert huet, ass, dass hei wierklech, wéi et an der Kommissioun och gesot ginn ass, wierklech eppes ganz, wéi soll ech elo soen, Intensives wierklech bis an de Fiels eran geschnidde gëtt, ebe fir vrun allem Parkplazen do ze maachen, an dat op enger Plaz, wou mer wierklech extrem gutt un den öffentlechen Transport ugebonne sinn, wou mir einfach net novollzéie kënnen, dass elo bei engem Projet, deen am Ganze 45 Milliounen kascht huet, en Drëttel ongeféier vun deene 45 Milliounen an de Sous-sol investéiert ginn ass an zweedrëttel an d'Residenz. Do kann ee soen, dat kascht d'Gemeng näischt, well dat heite souwisou finanzéiert gëtt vun der Fondatioun selwer respektiv vun den zukünftege Locatairen. Abee muss een natierlech derfir soen, datt iergendeen et trotzdeem bezilt. A ween et dono bezilt, dat ass natierlech d'Locatairen, déi do wunnen. Wann ee sech dat Ganzt ukuckt, dat si wonnerschéin Appartementer, déi do sinn, mee wann Der awer de Präis kuckt, dann ass et op jiddwer Fall net gratis. A mir soen, datt mir et méi sënnvoll fonnt hätten, an dofir hätt natierlech d'Stad Lëtzebuerg, déi och an deene Gremie sëtzt, sech och kënnen asetzen derfir, datt mer hei e Projet, Projet gehat hätten, dee méi inklusiv gewiescht wär, dee méi integrativ gewiescht wär, dee vläicht och Intergenerationelles eppes gefuerdert hätt. A mir mengen, datt een dann och, wann een net esou vill do an de Fiels geschnidden hätt a sou massiv ënner an d'Ënnerierdescht investéiert hätt, vläicht e méi innovative Projet uewen hätt kënne maachen, dee vrun allem och déi zukünfteg Locatairen do och manner kascht hätt. An deem Sënn wäerte mir dat heiten net ënnerstëtze kënnen. Ech verstinn dat, well Dir hat dat jo schonn eng Kéier virbruecht. Mee hei geet et jo elo net ëm de Parking, hei geet et just ëm, hei geet et ëm d'Statute vun der asbl. An ech mengen, déi hu elo mam Parking net direkt eppes ze dinn. Mee Dir hutt, Dir sidd an deem Sënn konsequent. Sou, ech stellen dann awer deen Avis zum Vott. Ween ass dofir? Ween ass dergéint? Ween ass ween dergéint oder Enthal Enthalung? Maja, Enthalung, ech hat och esou verstan. Ok, sou elo gesitt Der, elo ware mer awer gutt eropkomm, he? Elo si mer bal fäerdeg. D'Motioun, déi ass zréckgezunn. Da komme mer do bei d'Octroi de subsides 13. Merci, Madame Buergermeeschter, fir d'Wuert. Hei geet et ëm e Subsid fir eng Associatioun, déi heescht Vie naissante, fir hire 50. Gebuertsdag. Seit ongeféier 50 Joer hu mer d'Liberalisatioun vum Avortement. An an der Tëschenzäit gouf et vill Progrèsen, Toute femme enceinte peut demander une IVG. L'IVG ne fait plus partie du Code pénal. La notion de situation de détresse ass aus dem Gesetz erausgeholl ginn. An déi zweet Consultatioun psychosociale n'est plus obligatoire pour les femmes majeures. Vie naissante ass och viru 50 Joer gegrënnt ginn, an dat nëmme fir sech géint déi deemoleg Majoritéit anzesëtzen an nëmme fir sech géint d'Gesetz, d'Legalisatioun vun der IVG anzesëtzen. D'Commission consultative des droits de l'homme steet hannert dem Planning familial an de Planning familial selbstverständlech hannert dësem Gesetz. Bei Vie naissante op hirem Site kann ee liesen, N'était-on pas en droit d'attendre précisément de la Commission consultative des droits de l'homme de prôner plutôt l'inscription du droit à la vie dans la Constitution, à l'instar des grandes déclarations et chartes des droits de l'homme et de l'enfant, y introduire, je cite, an do lafen engem d'Schuddere kal de Réck erof, un droit de tuer des vies innocentes qui côtoierait l'abolition de la peine de mort pour les criminels relèverait d'un cynisme inégalable. Dat steet um Site vu Vie naissante. Droit à l'IVG, IVG eraus aus dem Code pénal, e laangen a ganz schwéiere Kampf. E steet op ganz wackelege Been. Ech kucken uechter d'Welt an ech kucken och heibannen hier bei eis. Net méi spéit wéi déi lescht Woch an enger Commission jointe vun der Egalité a vun der Schoul ass dem Site, e laange Partner, laangjärege Partner vun der Stad Lëtzebuerg, seng Kompetenz an eise Schoulen ugezweifelt ginn, an dat nëmmen, well de Site, mam Argument, well de Site fir eng legal IVG steet, vun enger Memberin aus dëser Kommissioun, aus der Chancëgläichheetskommissioun, déi och heibanne sëtzt. Als gréng Conseillère, d'Selbstbestëmmung vun der Fra ass an eiser Partei, an eisem an am DNA vun eiser Partei. Als Fra, als Mamm, als eventuell zukünfteg Groussmamm ënnerstëtze mir, mee ënner kengen Ëmstänn Loosse mir dës duerchgoen an ënner kengen Ëmstänn fanne mir, datt d'Stad Lëtzebuerg Vie naissante a kenger Hinsicht soll ënnerstëtzen an och net oder grad net fir hire fofzegste Gebuertsdag. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci, Madamm Biltgen. Merci fir d'Wuert, Madamm Buergermeeschtesch. Wann ech gelift, hei hutt Dir kee Wuert, wann ech gelift. Mir diskutéieren haut iwwer e Subsid fir d'Associatioun Pour la vie naissante, bei deem mir net novollzéie kënnen, firwat en zum Vott steet, och wann et natierlech all Associatioun fräi steet, eng Demande bei der Stad Lëtzebuerg ze maachen, fir e Subsid accordéiert ze kréien, fanne mir et net gerechtfertegt, enger Organisatioun e Subsid ze accordéieren, déi sech géint d'Recht op d'Selbstbestëmmung vun de Fraen asëtzt. D'Fräiheet vun den vun der Entscheedung ass e fundamentaalt Mënscherecht. Den Zougang zur Ofdreiwung garantéiert, dass all d'Fra d'Méiglechkeet huet, iwwert hire Kierper, hir Zukunft an hire Liewensprojet fräi ze bestëmmen. Verbueter oder Restriktioune féieren nämlech net dozou, dass manner Ofdreiwunge stattfannen. Nee, ganz am Géigendeel, si féiere just dozou, dass Ofdreiwunge méi geféierlech a souguer liewensbedrohlech kënne ginn. Eppes, wat international Studien däitlech gewisen hunn. D'WHO erkennt d'Ofdreiwung als wesentlechen Deel vun der reproduktiver Gesondheet un. Trotzdeem dréckt Pour la vie naissante Fraen an eng konkret Richtung, nämlech déi, hir Schwangerschaft weiderzeféieren, aplaz hinnen neutral an objektiv Informatiounen ze ginn. D'Visioun vun der asbl betount, berout net um Prinzip vum fräie Choix, mee villméi drop, d'Fraen dovunner ze iwwerzeegen, hiert Kand ze behalen. Dat Motiv erkennt een an de Broschüren, déi vun hinnen zur Verfügung gestallt ginn, an deenen virun allem d'Ofdreiwung nëmmen duerch de Prisma vun eisen Nopeschlänner duergeluecht gëtt an wou déi aktuell lëtzebuergesch Legislatioun net ernimmt gëtt. An enger Zäit, wou net nëmmen an den USA, mä och an europäesche Länner wéi Ungarn d'Recht op den Avortement an individuell Fräiheeten a Fro gestallt ginn, däerfen ëffentlech Gelder net un eng Organisatioun goen, déi dës fundamental Rechter a Fro stellen. D'paternalistesch a reliéis motivéiert Siicht vun dëser Associatioun geet och kloer géint de pluralistesche Prinzip vun eiser Gesellschaft. Net jiddereen deelt déi selwecht moralesch an reliéis Wäerter an et ass net un enger eenzeger Grupp ze bestëmmen, wat richteg oder falsch ass. Wa mir wierklech d'Zuel vun den Ofdreiwunge reduzéiere wëllen, da soll d'Léisung net doran leien, d'Fraen an eng eenzeg Richtung ze drécken, mee an der Fërderung a Verbesserung vun der sexueller Educatioun an dem Zougang zur Contraceptioun, woubäi d'Gratuitéit bei de meeschte vun de Contraceptiounsmëttele scho gëllt an e ganz wichtege Schrëtt duerstellt. Mir kënnen net mat Steiergelder eng Associatioun ënnerstëtzen, déi mat falschen Informatiounen, moraleschem Drock a Manipulatioun géint d'Rechter vun de Frae schafft. Si schwätze vu Banalitéit a Service après-vente bei der Ofdreiwung, wat eng bewosst Diffamatioun ass an d'Realitéit vun deene betraffene Fraen komplett ignoréiert. Eis Verantwortung ass et, eng Politik ze maachen, déi op Wëssenschaft an op Selbstbestëmmung vun de Leit baséiert. Dofir wäerte mir géint dëse Subsid stëmmen. Merci. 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 Här Werner. Jo, merci, Madame Buergermeeschter. Mir wäerten och géint dee Subsid stëmmen, selbstverständlech, well mir hunn e reelle Problem domadder. Mir sinn net deen Eenzegen. datt eng Associatioun mat Steiergelder subsidéiert gëtt, déi de Fraen Rechter ewechhuele wëll, well dat ass a Realitéit dat, Fraen, déi hautzedaags net wëllen ofdreiwen, dreiwen net of, gëtt kee gezwongen dozou, glécklecherweis. Fraen, déi mussen ofdreiwen, an ech ënnersträiche mussen, well dat ass, dat ass de Fall, An et ass ni eng Banalitéit fir keng eenzeg Fra, et ass iwwerhaapt eng Frechheet ze behaapten, datt et eng Banalitéit wier. Et ass och en Zeeche vun Empathielosegkeet vu Leit, déi sech als Chrëschte bezeechnen, wat ech a Fro stellen. Dat ass, dat féiert Fraen an eng Situatioun, déi fierchtlech geféierlech ass, well wa Frae mussen ofdreiwen an dat net kënnen a séchere Konditioune maachen, a gesondheetleche Konditioune maachen, da maache se et warscheinlech trotzdeem oder si maachen et net an da kënnt et zu enger komplizéierter, dann wäert dat en Impakt hunn, en negativen Impakt hunn op d'Fra selwer, psychologesch an och op d'Liewen an duerno vläicht och op d'Kand, wat vläicht net erwënscht gouf aus verschiddenen Ursaachen. Wa se et maachen, A mir wësse wéi dat ëmmer geschitt ass, an hautzedaags hu mer dat jo nach ëmmer, datt a ville Länner ebe Fraen dat Recht net hunn. Also laut WHO bis zu 13 Prozent vun de vun den Décès maternellen, déi si geschollt un engem net professionellen Avortement, dat heescht, datt Leit, datt Fraen gezwonge waren en Avortement ze maachen, deen net, deen net sanitär an hygienesch esou gemaach ginn ass, wéi en hätt sollen an engem Spidol oder esou. Dat heescht, Fraen dat Recht ewechzehuelen, ass Fraen a Gefor ze setzen, a Liewensgefor ze setzen. Och wann eng Fra net onbedéngt direkt dorunner stierft, ka se awer. Hämorrhagië kréien, well et falsch gemaach gouf, Infektioune kréien, wann et falsch gemaach gouf, den Uterus ka perforéiert ginn, wann et schlecht gemaach gouf, oder nach aner Organer kënnen ganz, ganz gravement blesséiert ginn, wann et falsch gemaach gëtt. An dat ass u sech, dat wier u sech d'Resultat vun deem, wann eng Associatioun wéi Vie Naissante d'Muecht hätt an och nach, oder op jiddwer Fall op deem Punkt sech giff duerchsetzen, manner Sécherheet fir Fraen, ganz grav Blessure fir Fraen, voire heiansdo vläicht souguer den Doud fir Fraen, déi scho längstens op dëser Welt sinn. Ech mengen, mir kënnen net dulden, datt eng Associatioun mat Steiergelder 2.500 Euro, mol keen Cent soll kréien, well mir als Stad Lëtzebuerg sinn definitiv op der Säit vun de Fraen a mir sinn der Meenung, datt een de Fraen kee Recht soll ewechhuelen. Ech soen Iech Merci. Här Weidig. Hei gëtt gesot, munch Leit soen, se wären op der Säit vun der Fra. Ech stelle just fest, datt hei och eng Fra sëtzt, déi eng aner Meenung huet. Dat heescht, och Fraen hu verschidde Meenungen. Déi eng hunn déi eng Meenung, déi aner hunn déi aner Meenung. An duerfir mengen ech, ass et wichteg, dat, an ech mengen, dat sollt och zum Feminismus gehéieren, et gehéiert villäicht net méi zum Radikalfeminismus, mä zum Feminismus gehéiert et och, dat verschidde Fraen verschidde Meenungen hunn an déi eng se fir halt absolut d'Recht op Op Ofdreiwung an déi aner, déi sënn dergéint. An da sënn halt och ganz vill Leit an der Mëtt. Ech perséinlech mengen elo, wann een dat ethesch kuckt, da ginn et ganz vill Grënn fir déi eng Positioun, et ginn och vill Grënn fir all déi aner Positioun. An ech mengen, do muss dann all Mënsch oder all concernéiert Persoun halt eng Entscheedung treffen, wat si halt mengen. Ech mengen, deen heite Subsid geet jo haaptsächlech drëm, datt all Veräin soll, wann se en Anniversaire feiert, soll se gläichberechtigt ginn an all de Subsid kréien. Ech wëll och soen, ech sinn net Member vun der Vie Naissance, ech sinn och elo net en engagéierten Aktivist, mee souwäit ech weess, maachen se och vill gutt Saachen a si hëllefe Fraen, déi halt entscheet hunn, hir Kanner, hir Kand ze halen. An ech mengen, dat muss een och alt würdegen, datt si alt soen, wann alt wierklech onsécher sënn, ob ech dat packen mat engem Kand, eventuell als Allengerzéiend, fir deenen halt de Courage ze ginn an och Ressourcë ginn, fir halt dat, fir dat halt besser ze meeschteren. An ech fannen, datt dat éischter halt eppes Positives ass an eppes Lebens Bejahendes, an ech mengen, dat och dat eng gutt Saach ass. An ech mengen och, dat ee, wann Dir sot, keng Steiersue fir déi doten Ideologie a sou weider, dass ganz kloer, wéi ech och schonn oft gesot huet, datt halt de Site Femmes oder de Planning familial se ganz kloer ideologesch, ideologesch agestallt. Et ass ganz kloer, dat si déi hunn eng bestëmmte Vue. An ech mengen, dat déi vum Steierzueler Zéngdausenden, a wann net méi, Sue kréien. An an deem Sënn fannen ech dat ongerecht. Da muss méi tolerant sinn. Och dee Bréif hei vum Planning familial, do schwätze se vun engem Consensus scientifique. Dat huet och näischt mat Wëssenschaft ze dinn, dat huet eppes mat Ethik ze dinn. An ech mengen, och dee ganze Bréif, dee weist ganz kloer, ween d'Ideologe sinn. Nämlech de Planning familial huet och eng ganz kloer Ideologie. An ech mengen, datt mer e bësse méi tolerant musse se mat jiddwerengem. Déi eng, déi fannen alt, datt Ofdreiwung soll legal sënn a sou weider, an déi aner, an och ganz vill Fraen, déi fannen, datt een halt eng aner Approche muss maachen. An ech mengen, datt een déi och sollt respektéieren. An zemools fir all déi, déi vun der Selbstbestëmmung vun der Fra schwätzen, déi mussen och akzeptéieren, datt aner Fraen aner Meenungen hunn. An da wëll ech och nach eppes zu deem Mënscherotskommissioun soen. Do ass et jo evident, dat déi net neutral sinn an ideologesch sënn. Ech mengen, ech hunn hir Saache geliesen an do ass et ganz kloer, datt déi net neutral schwätzen. An et ass och kloer an der Ethik, et gëtt keng absolut Wourecht an der Ethik zu der Ofdreiwung. Et gëtt verschidde Pro a verschidde Konargumenter an déi eng fannen halt déi eng Prinzipie si méi wichteg an déi aner fannen déi aner Prinzipie méi wichteg. An ech mengen, dat sollte mer, dat sollte mer respektéieren a mir wäerten de Subsid duerfir matstëmmen. Merci. Merci. Also, ech menge mir sinn hei an enger Situatioun, wou munches, wéi gesot, op e Plang bruecht gëtt, wou mer hei net sinn. Et geet net hei drëm, fir iergendenger Fra, fir iergendenger Fra déi Rechter, déi Rechter, déi se zënter 78 huet a fir déi ech an déi mer virun 2000, déi mer 2013 nach verstäerkt hunn a fir déi ech mech perséinlech d'Amendementen bruecht hunn, fir déi iergendwéi och nëmmen, awer nëmmen iergendwéi a Fro ze stellen. Awer, awer wierklech net, awer wierklech net! Dorëm geet et jo hei net. Nee, ech wëll dat, ech wëll dat esou, well méi kloer wéi déi meescht Parteien, déi heibanne sinn, fir dat Gesetz fir den Avortement sinn, ech mengen, kann een knapp soen. Déi Parteien, déi hei an der, an der Majoritéit sinn, déi sinn dofir, an dee gréissten Deel vun de Parteien aus der Oppositioun och, ausser eng Partei. Wa mer géingen et nëmmen esou raisonnéieren, wéi dat elo gemaacht ginn ass, e bëssen awer, an dat deet mer an deem Sënn net, dann dierft och d'ADR, dann dierft och d'ADR keng ëffentlech Gelder méi kréien, well si effektiv och esou, esou Attitüde politesch, nee, ech mengen, et muss een dat eent, ma neen, Dir verstitt, wat ech, ma Här, erlaabt mer de Raisonnement ze féieren, et ass net, well een effektiv politesch, A politesch si mer hei meilenwäit ewech effektiv vun där Aschätzung, déi eben eng Rei Membere vun der Vie naissante hunn. Dat ass politesch natierlech ganz kloer. Mir hunn awer als Stad, sinn awer ganz sécher eben och eng Rei Leit, eng Rei Leit, déi effektiv vill gemaacht hu fir Fraen, déi a schwierege Situatioune waren. Dat ass och wouer. Dat ass awer och wouer. An dat, wat hei, wat hei ass, well mir si jo awer och déi, déi soen, et kann een net, well ee mat engem op enger Vue politique net d'accord ass, deen aus dem öffentlechen, wéi soll ech soen, aus dem öffentlecher Diskussioun ausschalten an dee Mir sinn am Gaang dat enger Rei Länner, mir sinn am Gaang genau dat enger Rei Länner virzewerfen, wou Leit, déi eng aner Meenung hunn, ausgeschalt sollte ginn. Ech ginn elo keng Beispiller, well, mee Dir misst se aus deene leschten zwee Méint vun engem Land, wat iwwert dem Mier ass, kennen, wou, wa Leit net déi nämmlecht Meenung hunn, da kréie se keng, da kréie se, da kréien d'Universitéite keng Subside méi, nëmmen well aner Meenungen an deenen Universi. Jo, iwwerleet Iech et effektiv esou, iwwerleet Iech et effektiv esou. Mir hunn och hei an Europa ee Land, wat et esou mécht. wou wann Associatioune sënn, déi net déi nämmlecht Meenunge vertrieden, da kréie se, da gi se ausgeschalt. Ech hoffen, datt mir ni wäit, ni esou wäit kommen. Hei ënnerstëtze mer net déi politesch Aktioun, déi verschidde Memberen dovun hunn. Et sinn awer bestëmmt och Membere vun der Vie naissante, déi an deene leschte 50 Joer versicht hunn, wierklech och mat hirer Iwwerzeegung, dat ass, dat ass, dat ass dat ass jiddwerengem fräigestallt, ville Leit ze hëllefen. Dat stellt a kengem Moment, awer a kengem Moment déi Rechter, déi Gott sei Dank eis Gesetzer, déi eis Gesetzer de Fraen zoustinn, a Fro. Dat eent steet net géint dat anert. Déi Rechter hu mer. Déi Rechter hu mer. An et sinn der jo och, an ech mengen, d'Diskussioun an dësem Land ass och nach op, ob dat an d'Constitutioun soll kommen. Do wäerte mer allegueren d'Geleeënheet kréien, ons extrem kloer. doriwwer auszedrécken. Wat ass den Ënnerscheed? Den Ënnerscheed ass effektiv, datt een, wann, wann déi Meenung, déi elo eng absolut minoritär Meenung ass, mee wee weess, an engem Land, bemol kënnt se och, esou wéi een dat effektiv an anere Länner an Europa bemol gesäit, an eben iwwert Europa eraus, bemol kënnt déi aus där Majorit, aus där Majoritéit bemol, aus där Minoritéit eng Majoritéit ginn. Wann et an der Constitutioun steet, dann ass et domat vill besser protegéiert. Da brauch ee schonn Zweedrëttel, misst aus där Minoritéit eng Zweedrëttelmajoritéit ginn. Ech wëll heimat nëmme soen, datt déi politesch, déi politesch, dat hei ass keng politesch Aktioun, hei ass fir en Anniversaire, en Anniversaire vu 50 Joer, dat ze maachen, wat mer fir bal all, bal all d'Associatioune maachen, déi hei, déi hei froen, an Associatiounen, déi heiansdo, wéi soll ech soen, vläicht Objektiver hunn, déi net, déi net jiddwerengem heibanne géinge gefalen. Dat ass ganz sécher och wouer, mee wou mer eeben an der Diversitéit, an der Diversitéit vun de, vun den Aschätzungen a vun den Astellungen dat awer wëllen eben honoréiert. Mir hunn hei enorm grouss, enorm grouss Subsiden, déi mer verginn. Dat hei ass, fir déi Leit, déi eis nach nolauschteren, dat ass e Subsid vun 2.200 Euro fir eben den, den, also de Subsid fir de fofzegsten Anniversaire vun dëser Associatioun. An Wéi gesot, d'Stad Lëtzebuerg huet dat zënter Joren a Joerzéngte mat gedroen, well eben och niewent deer Aschätzung, déi ons honnertprozenteg trennt vun eben dem Recht vun de Fraen op Avortement, mir awer och eng ganz Rei Aktioune gemaacht hunn, wou se Leit, wou se Leit gehollef hunn. An Et ass net méi spéit esouguer nach wéi virun engem Jor oder zwee Jor, wou opgehuewe ginn ass op dem Chrëschtmaart fir déi nämmlecht Associatioun. Ech géing dofir mengen, kommt, dat hei ass eng Geleeënheet fir dat Recht, wat vu kengem, also vun, ech mengen op alle Fall, vun der bal Unanimitéit, kann ee soen, vun dem politesche Spektrum vu kengem Mënsch a Fro gestallt gëtt a wou mer souguer wahrscheinlech an der Chamber wäerten souguer nach eng Verstärkung vun deene Rechter an deenen nächsten, an deenen nächste Méint oder Jore wäerte stëmmen. Mee déi alles nëmmen op dat Aarbechte während 50 Jor, Nëmmen op déi Positioun, nëmmen op déi Positioun, well et geet jo awer och do net nëmmen ëm déi Positioun, et geet och ëm ganz vill, mengen ech, awer Aktiounen, déi gemaach gi sinn an déi am gudde Sënn geduecht ware fir, fir Familljen, fir Familljen ze hëllefen a besonnesch eben och Kanner. An dofir mengen ech, sollte mer eis däers bewosst sinn, wa mer heiriwwer ofstëmmen. D'Madame Reyland nach. Mat dësem Subsid giffe mir da mat öffentleche Gelder eng Associatioun ënnerstëtzen, déi sech säit 50 Joer géint e Gesetz manifestéiert. Mä nee, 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 jo, nee. Dat ass politesch. Nee, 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 also esou kann een net, nee, si hunn eng aner Meenung. Si hunn effektiv déi, an dat Gesetz, dat besteet, an dat Gesetz gëtt nach ausgebaut. An et geet net, et geet awer iwwer méi wéi dat, datt hir Positioun dorop déi ass, déi mer kennen a mat deem déi meescht Leit heibannen, bal d'Unanimitéit, net d'accord ass, ausser een. Bon, neen, dat ass gutt, dat ass gutt, Här Weidig, Dir kritt direkt d'Wuert, Dir kritt direkt d'Wuert. Mee ech mengen, et dierf een déi Aktiounen, neen, dat wier awer och, nee, denkt iwwer, Denkt awer och un alles dat, wat soss gemaacht ginn ass. Hei hu vill Leit, hei hunn awer och vill Leit an deene 50 Joer no beschtem Wëssen a Gewësse mengen ech, Leit gehollef, Leit gehollef a Kanner gehollef. Jo dach, dat muss, dat ass awer ganz doudsécher, dat ass awer ganz doudsécher. An niewent där Position politique, déi hei dénoncéiert gëtt an déi mer och net deelen, keen heibannen oder bal keen, dat ass ganz kloer. Mee et dierf een awer och net dat vergiessen oder maachen, wéi wann et dat ni gi wier, wou ebe ville Leit. awer och ville Leit gehollef ginn ass an ënnert d'Äerm gegraff ginn ass. Dat muss een awer och soen. An hei mat deene, mat deem Subsid fir 50, dann ass et net déi politesch Aktioun iergendwéi ënnerstëtzt, mee den Asaz vun awer ville Leit an deene leschte 50 Joer, déi nëmme wollten, déi ebe ville Leit wollten hëllefen. Sou, ech menge mer schléissen, elo hëlt jiddweree seng, elo hëlt jiddweree seng, seng, seng Responsabilitéiten an dann. A komescherweis ass et elo kengem ze spéit, fir nach hei ze sëtzen. Jo, ech wëll kuerz halt fir d'Personal. Ech wär awer frou, mir wäre fäerdeg. Dir hutt halt d'Positioun vun der adr mëssrepresentéiert. Am Wahlprogramm steet absolut net, datt mir wëllen d'Recht op Ofdreiwung ofschafen. Dat steet iwwerhaapt net dran, dat steet iwwerhaapt net dran, dat een. Entschëllegt, esou gutt, ech muss Iech éierlech soen, ech hunn esou genau de Programm vun der adr net gelies. An et sinn natierlech Member vun eiser Partei, déi hu vläicht eng bëssen aner Meenung, aner hunn eng méi liberal, mee op jidde Fall, dat steet net am Wahlprogramm dran an dat wäert net kommen. Dat wollt ech just ganz kuerz derbei gesot hunn. Merci, dat ass och ganz richtig, datt Der dat dann esou kloergestallt hutt. Madame Cahen. Jo, villmools Merci, Madame Buergermeeschter. Also ech wollt soen, dass ech dee Subsid, wann en dann zur Ofstëmmung elo kënnt, matstëmme fir dass se hire Gebuertsdag kënne feiern. Ech wollt awer ganz kloer soen, dass ech effektiv mam Fong, an dat wëssen si och, an ech hu se och als Familljeministesch emol empfaangen, dass ech iwwerhaapt net averstane sinn, dass d'Rechter vun der Fra op hiren eegene Kierper, fir däerfen iwwert hiren eegene Kierper ze decidéieren, ze entscheeden, dass dat fir mech absolut do driwwer steet. An ech sinn iwwerhaapt net d'accord, och net mat där Aart a Weis. Se feiere elo e Gebuertsdag, je veux bien, ech sinn zanter annerhallwem Joer hei an der Gemeng, mir gi ganz vill Subsiden un déi, déi ons froen, dacks. Ech mengen, et ass een net ëmmer mat allem d'accord, mee mir sinn en demokratescht Land, eng demokratesch Stad. Dofir verstinn ech dat, dass mer dee Subsid do ginn. Ech wollt awer ganz kloer mech absolut distanzéiere vun där Politik, well dat ass effektiv awer, mengen ech, extrem politesch. A mir wäerten do an der Chamber ganz sécher d'Geleegenheet hu fir doriwwer ze schwätzen. Merci. Voilà, ech mengen, dat war eng wonnerbar Konklusioun. An ech géing dann also dee Subsid zum Vott stellen. Ween ass derfir? Ween ass dergéint? Ween enthält sech, brauch ech am Fong net méi ze froen, well jiddwereen huet sech ausgedréckt. Voilà. An dann all déi aner, si mer do dermat d'accord? Si mer all déi aner d'accord? Jo. Unanimitéit. Sou, wa mer elo, wa mer elo ganz disziplinéiert wieren, well ech mengen, et kënnt een et maachen, da kënnte mer souguer nach den Urbanissem huelen. Wann net, dann huele mer deen déi nächste Kéier. Wann Der mer elo alleguer unanime sot, Dir hätt et léiwer déi nächste Kéier, Huele mer elo? Jo, okay. Da komm, mer huelen direkt déi éischt Modification ponctuelle. Also et sinn déi zwee, dat eent ass de PAG an dat anert ass de PAP Quartier existant, mä et ass déi nämmlecht, et ass déi nämmlecht Situatioun, Extensioun Reckendall. Mer haten dat hei schonn, dat koum aushänken, koume keng Reklamatiounen. Si mer d'accord, fir dee Vott nach eng Kéier ze confirméieren? Kann ech dovun ausgoen? Jo, merci villmools. Dann rue du Fort du Moulin, och do ass et zweemol, dat eent ass PAG, dat anert ass Quartier existant. Et ass fir just, datt en Haus besser kann adaptéiert ginn. Sinn dozou Wuertmeldungen? Neen. Kann ech dovun ausgoen, datt jiddwereen dermat d'accord ass? Merci. Dann Classement comme patrimoine culturel national vum Immeuble 1, rue Laurent Menager. Dohanne läit, ass d'Foto. En ass och scho bei eis protegéiert. Wann déi hei Protektioun nach drop kënnt, kréie se nach e bësse méi Hëllef. Dat ass jo och gutt, fir d'Haus ze renovéieren. Kann ech dovun ausgoen, datt och do de Gemengerot d'accord ass? Jo. Merci. An dann d'Lotissementer och. Jo. Merci. Wonnerbar. Ech soen Iech Merci an e ganz schéinen Owend. An vue datt d'nächst Woch, déi nächst zwou Woche Vakanz ass, eng ganz schéi Vakanz a schéin Ouschteren.